feleni te Oku siu toka'i hana malie O whakamani mani I he tahi saute O tā mafua I he kolope O ka hou hou ai tu a koloa Te aungo I wawa o mai o tu matutonga Te utala noa ki he ngalo taane O ka ke whasi mea whakamanawahe Te utala noa ki he ngalo taane O ka ke whasi mea whakamanawahe Ilonga hasola o kune eke Tu'u o mamata mo ke whakalongo pe He kua kapapuna he ni I kare Oi manure oe o tu whereni te Hala tau whātu'u o mamata He te ua inga he kuolongo tangata Longa longa te wala pēr manama Tu'utu'u roa pēr mohono Ti oe o tu wheleni te O ku siu toka'i hana malie O whakamani mani I he tahi saute O tā mafua I he kolope O ka hoho ai tu a koloa Pe aungo I wawa o mai a tu matutanga Te utala noa ki he ngalo taane O ka ke whasi mea whakamanawahe Ilonga hasola o kune eke Tu'u o mamata mo ke whakalongo pe He kua kapapuna he ni I kare Koi manure oe o tu whereni te Hala tau whātu'u o mamata He te ua inga he kuolongo tangata Longa longa te wala pēr manama Tu'utu'u roa pēr mohonoa
ka o melina mo e tua ikai pau. A pika pia soni mo e esi o tau whaahau. Halamanga tolu kolo se kei tuku mo e lau. Mai lata e peu takema e i. E te nango whae peno ho ano lata i. Iki tama utu pe ilunga o vehi pahi i. Upangalu pe tui mai mu asi o toka oa. E tuku pe mu ake ui, ui o hingoa. Ongo ki e ia ke ulau hano whaka ofo ofa. Upangalu pe tui mai mu asi o toka oa. E tuku pe mu ake ui, ui o hingoa. Ongo ki e ia ke ulau hano whaka ofo ofa. Puna ae manu whai ka paka. E langi oi o whakau manatu. Rome ki na isi I whakakauka. E olunga e whakowhaka ana. Oi au e me amama. Ai hamu e ku o whamoe a manaki. Kako hai tene lava o tu'uaki. Ai o whani kosi o tō lamaki. Lau ai tuni pe e ngata awhi. E te makawa he makako pauine. Lau awha I toka kosi o tō pale. O te auhi a momo ui hopo ake. E te hina lolo ala pasika. Fio mo e kumalaka ika. Ke kahoa e hasola ki he apokalifa. O whako e whahu isi e te kalehina. Kau mai a ko a vuri tua. Ke o puna he mawa siofia ho fotunga. Ko te piri o te he mai ko puna. Ke hopo a te moe o whaki whai toka. Kau mai a ko havuri tua. Ke upuna he wawa siofia ho fotunga. Ko te piri o te he mai ko puna. Ke hopo a te moe o whaki whai toka. Ke hopo a te moe o whaki whai toka.
Imatani, eneani, tonga. Ave ai, seku opani I he mahanoa. Talano ai, mosi oku o pa'anga. Si I malia, ko e tamata I kolua. Faka'eke'eke, he kelesi o ui. He ahonia, pea mohono lani lani. Lawe monuai, o taki I family. He ngau e mate aki si I uma penitani. Bunga posini, ke si Italia. Lolo paono, ko si oku lataanga. Si I apie, ko siosio noa. Ko e ahonia, ko tafaka koloa. Bunga posini, ke si Italia. Lolo paono, ko si oku lataanga. Si I apie, ko siosio noa. Ko e ahonia, ko tafaka koloa. Isa oku, kongo pea malave. Elika, hofofonga, fakavare. Pea mo onie lau, ia ai punake. He koe tama, ne tu'u, he pahe. He ikai ngalo, asi o kuroto. Sione niu I he, aho pera mo e po. He kie, o aki mai, ae poto. Pea ke hoko, ko e whaka fe'au. Pea ke hoko, ko e whaka fe'au.
e te pole taki e whatongia. Misi teri kua puria, ai hoto amui. Onuna mai uapo, ka foha isi o kuloto. Kai tala e he wholofola, i he ata oe aho. Oni e takiloa, siri ute wholofola. Oa te ke o i au, ke uli a ki koe. Toa
ai leo o e Kele'a pe me loto kolomotua i e pongi tō site. Kono whao me o i wanoa wataha. Whatapu ke o tua mawhia ia kone a whio mo au niu he tau mo ui pe kone iho tau loto ngai pongini. Whatapu ke tamatu i ko tupo uono kau mai taine kuini ko nana spau upe mona whale. Whatapu ke eiki pale mia mai hou eiki no pele hou eika pineti ho tau whonua. Tapu make heni ki kau whawhonga o e kakai ke whale alea o tonga. Pe au take atu fō ke whakatapuni ki haa taki lotu pe mo i tonga kotoa pe. O mau mea mai ki heui koe ia ai leo o e Kele'a i e hiwa tāpo ni ma e whaema. Tala ngata ia te awa whai atu ki tua mamau kou kore ki atāmua e whanga ke whakahoko ai ho mau whatongia i he pongini. O hange koe ia kua tau wanga maheni ki ai e kamata ake pe ho tau aho a ke a tau lotu whamili. Pe a kou kore heni ka vili soni tui niwa ke ne whakamole mole ka ne tatake ki tau tolu i han lotu heri koe ia pe a te tau toki hoko hatu. E o tua ke mau tamai ta ngata o ke whihe langi. Ke tāpua hou wawha ki hoko mai ho pule ke te mau tolu. Ke whai ho whinangalo i he langi o hange ko ia o whahoko e. O mahua tu i he pongpongini i he loto hounga ia muoni me loto whawhetai ki a whiona. I ngai tāpua ki kotoa pe o he mo ui. O ke tāpua kina ake ki mau tolu i he pongpongi whakakolo a koeni. He ta mai ku hounga ke te mau tolu a mea kotoa pe i he mo ui. Ho mau whamalo ke te koe ko mau hau he tamaka tupo wano ta hene kuini moe whale o ha moe o fo. O mau whamalo i loto honga ia muoni ke te koe ko he whanua ko tonga. O ke tāpiki nai ki mau tolu, ki omi ki mau tolu, ki mau mao e tawa taina, he fia fia. Pame ngai tāpaki ko toa pe o he whanuani. O mau whamalo i loto honga ia muoni, ko hea ta mai ko mau ko. Kau taki ko toa pe ko ke tāpiki na ke mau mo ui, ki nau ta taki me mohinoi ki mau tolu, i he tapa ko toa pe mo ui. Whalau malie, wha sosiale, wha politikale, ka i he tapa ko toa. Ko honga moni a te mau tolu, a mau ngai whamili. He tāpua ki ta whaalaua, ko ke tāpiki na aki. Mau te au sia i e pongpongi whakakolo a koeni, ma pongpongi whaopehen. O mau whamalo ko whanua ko tonga. Ki omi ai ke te mau tolu, mau nonga, ma Fiema'u. E neongo ngahi po'utu'u o mau tofanga ai e ta faka'eke'eke. O mau ke lava pe o iloi. O mau ke lava pe o mahinoi. Ai founga. Ki mau fouai. Mau whamalo ke hongongo lele tangata. Ia mau konga. Ki tāpui ki na aki e kakai o whanua. O mau inasi ai. Mau whamalo e ta mai. Ko ia ko mau whanongoa e mamani. I ngai whainga taa ko huki tonu. Pea ku fekau. Pea moe ni ihi. Au kei malu o mau whanua. I ngai mea katoa. E neo ngwai e ngai mea ko ia ko mau whepaki mo whetauraki mo ia.
Ka ko honga pe ye ke te mau tolu. He ko ke tāpe ki nā mau tolu. O ia mau whamalo ai, i mea katoa pe o e mo ui, o ke tāpe ki nā mau tolu. Ma whamalo foki ko e ngā koe kau ngā ue, pe mo e mea ngā ue e whalen. He ke hoka tai pe ano tau mua, ma mo e whakakau kau, ke tō nia e ni ke. Ma kore ki ho awhio ho mau hau, he tamaka tu pau ano. Ma mo e whale koe ha mo e o fōke mo no moniton ma wai pea e nau pule, ma ta taki, o whai. O mau kore ki te koe, kau taki o mau whanua, ke nau pule e mao ni oni. Ke nau ta taki e tamai he vani, o whakamu o mua, ai lao, e mea katoa pe, ke mau mauluta pe melino, ai kakai e whanua. O mau kore ki o awhio, ke mau mao haloto o taliangi, haloto o mui mui, ke ngahi, fekau, pe mga tu'utu'u ni katoa pe, o whatatau, pe mga lao, pe mga holimau ni oni, o ke te mau tolo. Mau kore ki o awhio, o mau ngai family, mo kakai katoa pe i tongan, ang lau tolo kuna whainga tā ia, o mau kore ki te koe ke tāpikina ki lau tolo, a ke hao fia pa mo e melino. E ta mai mau ilo i whapapau, koe konga ina e pōputu'u, i he tapa katoa pe, whakalau malie, whakasosiale, whakapolitikale, o mau kore ko awhio hao melino, pa mo o mama, ke whakapulupulu ak mua e nonga, pa mo e Fiema'u, ai kakai o whanua, i nau tauhi ki o ngai fekau. Mau kore ka te koe kau ngā ue whalen, mea ngā ue, mau kore ka te koe ki tāpekina mua. O mga te mato ha loto o ku tau. Te ke ki mamao e loto whakamau, pa mo e whakawawaa, me te mau tole tamai e pungpungin, ka lawa ke mau sio aki, ai mo o ni, pa mo e o ngoi au mau loto, ku ngā ko mau hala whanonga, pa mo mau kao. Tapukina mua ki mau tole tamai, ha tamai o a, ha le o kua whea, ha loto o ku maa, ha tamai e vani, ino whakamama kakai e whanua, pia kau e pe whoki mo ki mau tole. Tonia ki mau tole e ngai Polokalama, e ngai lea, e mea kotoa pia ko alatu pe me whaleni, o mua na ni tamate, pe no tuku hifu halau malie, pe whakalawe ai, au mau kori e te koe, ki hoko i koe langa hake, mo e poupou pe mo e mama, ki mau whanonga o ku whai, ki tāniti. O mau kori e te koe ta mai e mea kotoa pe, o ke whina ngalo e lelei, ki tāpekina ake e whanuani, pe mo e ngau e koe e pongpongini, o mau kori ka awhio, o mua na whai o maroto e taimi, ka whakahoko whina ngalo. Lotu e pa mo e hu, mau whai, e wafaho alo ko si sukalaisi. Amen.
Malau malia hau eiki pia mo lele ia tonga kotoa peo ku mau mea mai ki ho mau Polokalama. Good morning tonga i he leo ko ia o e Kele'a i he pongi pongi whakaafofa ko eni. Ka koe pongi pongi i tō site ko hono whā o me o i wanoa wat ua taha. Ko au Setita ko whahoha atu me he studio ko i au kalani no sila pe whakawhakau whatongi a mawiri son tui niwa. Pe a mo salamo fuli vai pe a me studio ko i nuku alo whai he pongi pongini. O ko atu whakai Polokalamani makatunga he ngalele e patoa no sila pe a mo e patoa international. Whamalo whakeni kia te koe wiri son i he loto whakafo ofa ko i na tau whanongoa i he pongi pongini. Whamalo atu i hono te kaki o ngā oe pe a pehe whoki ki he ahoni pe a mo e tau kau whanongo le ti o mo tau hau ba pehe ki o tau whanua o tuku ki olunga i he pongpong koeni i he whainga maari e koeni o ko tau whahoko ai ai Polokalamani. Ko au kalani i he pongpongini e viri sanu kai ki te aha me e kehe ko e momoko ai pea au kalani no sila pea ko tui pe ko losaline na moa tui o ko mo whamaoni mai i he ko ki mama o mai whakeau pea mea tekina o tolu ka ko tui pe ko mea tatau ai pe ai momoko ko ia anu usilani mau alo maari au pita ni afi vilison la au pito ka koe momoko ko toki au siane fu momoko au pito anu usilani ani afi ko takatai i toa ko hui ko la lele ka ko te hupe ki fale ka ki fo malo malo ku ongo au pito ai momoko kai ke ko fari unga peia o e aho pe pehe foki ki ho mau faitu'u'u de ongo ia o ku frahoko mai e tapai ta mo unga pe me Hawaii o ku nau sai pe me ia moko lele pe kai ke ko tu pe vilison o tu lele yang pe foki mau pe atonga eikia. Malo mo he lau maria ho e ki pe mo lelei e tonga kotoa ta ta fia ki mo tolu e pongpongi whakoroa koe e pongpongi tu site kono wha ko ia me e Setita ko nuku alofa e pongpongi ni whakalata o pito e ea. Wai whake mea maari e Setita. Ane awhina whanong maka ki ngā we whakalata o pito ea pe e lelei pe ku whatonga i koe ki langi u taftonga. I he kunofo koe pa whakaukau i he tuunga koe e sio pe na ku talato e pe to tato ane whakatonga ni e lelei au pito ya fa ofa ya pupongin fe te ki leia ka pu ka siat ki tua o ko si mata o mai ko si fa po u de langi ko ha o ke mata o pe ko Setita pa to ki mo mokong ki mo mok ai ka ko o o pe ke te ho ta ke Setita malo ki la ni ba pu ngo full e le le pe asume me la a le le pu ta nef a fu le le ai Setita o ku tau no fa la tolu e foi mamani o feliu waki. Ai Setita ko ngai mea ko toa pe ia ko pau ke liliu. I hanga i tau whakaukau o feliu waki. I ai taimini ihi o tau whiawhia, o ai taimini ihi o tau kata, o ai taimini ihi o tau whiawhia mea koe, ko hao e aha koe ia, koe mea ta tau pe, kau koe ki tau whiawhia ki tau tolai. Ai ako mahino, koe mea ka toa pe i o tau takai, koe mea ia o feliu waki. E ai aho ia ke whiawhia, o ai aho ke tau mamahe, koe aho ke tau kata, koe aho ke tau loto mamahi ai. Mga mea katoa pe la pe mo uha. Mahalo ka mea ko mau ngā Setita ki tau wako, ki tau lava tali, ai takai pe mo natula, mo yanga koia e whiliruaki, ai mo ui. Mahalo ka foi mea pe e taha Setita, o ki kai pe ke whiliruaki a taimi, ko ngai mea koia whakaotua. Koia koe pe ngai mea whakaotua, o hange koe viso ne. Ka ngai mea ko ia he kai peto li liuia mi Januari ti sema me moni te ke sapate me e pongpongi ki he fia fipe ko pouri e ke tu ma upea ka ko ia Setita malo ko me ia mahuinga ma i anga ko ia whakaukau he pongpongi ni pe motonga eiki he pongpongi ni ko ngai mea ko toa pe wala pe o lava liliu o ku liliu ka guai pe ngai mea he kai ki tau te lava liliu Kaya ko e tuku ngai nuku ala whae pongpongin pe malo mo e tau te maafu pongpong whakoloa koe. Moni au pito ai whakatala noa koe ko ke whakahoko mai e Vilisoni pia koutou pe o ko pehe pe angahi faitu'u'u lahi i tongana pia pehe whoke ki o tumoli. Ka keu ki tō mui mai e ta whaiongongo koe mi hala waha akolo i e pongpongini e Vilisoni ka koutou pe mahala o toi ki i tō e momoko. Ka koe kau he tau ko osi e Vilisoni ai tau alo tāmaki o tonga pe au pehe koe au mai koe ki he tau ni e toi ki i liliuange alo malie. Ka ko ki lahi pe ai tāpua ki ko ia o e uha i o tau ki i whanua e Vilisoni pe koe keu ilo i pe koe tāpua ki pe koe
Ia, tau ai pe koe tāpua ki Filisoni. Setita koe ngai mea katoa pe ia, setita o ku hao. Ko ia. Mina tula, o ku e makato unga ni tāpua ki, me tai tāpua ki he anga koe i tau tali. Ko Ko ia ia. tāpua, setita o ku tāpua ki ke kakai toko lahi. O wai ni ihi ange ko ni tanu hala, koe tāpua ki ke nau tō. Hoko i koe whamamai, ko ngā koe tūkunga koe ni ukiai koe ia, o ngai hala pole anga. I te tau tanu setita, seke koe whai tau e ne ua, a whahoko koe tanu hala setita. Kai pike lawa e solova. Ka koe tau tanu hala lahi taha e ni talu mahalo tu e historia koe tonga ni. Ka koe kai pike lawa e solova. E alua ke wha i koe hanga e koe ha tau whenga ke tau hanga o lo mi hafo i pula koe hala tau vai. E alua ke te lo mi wha i koe, alua ke wha i koe. Lo mi he tuli koe, alua ke wha i koe. Aia se te tahi kai ki tau lawa e tau tō lo lomi. Pe au pehe tau tanu hala koe tau ni e se tita. Hau e tau paki fia ka ungowe, fia ka kai ko mai mi vai, fia ka ungowe te maui uiange ngowe. Pe au te e toi na maui uiange funga ko ia fonua. Ka koe tukunga ko ia iwe ngai loto, me ngai whakau kau ita lahi apito, e lahi koe na e uha e se tita. Koe tukunga ia. Ko te hau e Filisoni, hange uha ki ni ihi i tonga na hange tau manatu mai koe. Hange ha fo i ha taimi ko ku te whai ha fo i kovi. Pea, kai pe ke te toi siosio ke ki fo i kovi ko ka hange ko te pehe ato pe ku toi o sio ki fo i mea tatau hanga ku ne manatu mai e te ki fo i kovi ko e na e whai. Aia ku hange e tanu hala ia, pea moe uha ko ni atonga ki he tau lere ha ke ko a lavu ko o sio ki ngai luo ko ku whakahoko he uha ko i tonga. Hange hano tau whakamanatu mau pe ki ai e ni ki fo i pango ko i nai whai. Kai ke he Filisoni mahau ko ki tō ki tū atu me ta whaki ko ia. Ka ko tui pe moni ho lau au ia. Tā puaki ke ni i, ka ki whakamanatu ke ni i, ki fo i pango ko ia na nau whai o ku kei hoko atu pe. Keri ko ia e he uha. Hau whanga he whakatapu ho tau ngahi hala i tonga eiki. Ka o whakahua tai pe e tau ki palovea pe tōku fua ko ia o e aho. Malo apito tā paita ai talamonu mai ki he Filisoni nā ku alu whake aho o whenga ke toi ki toto'u hi hoku lau ulu ki moe. E Filisoni e ku ita lahi mo oni hono tutu o fu no nou hoku ulu i he aho. Pakon kako e Filisoni na iku fōki kai ke uhanga ato tongi ai hairdresser kono uhinga he nei kai ke ne hanga o kosi hoku ulu o whatatau ke Fiema'u e Filisoni. But anyway, koe tau palo vea petu kufua koe ni o e aho o ku pehe ia na e li ki whe ho o nge esikahi au. Na e li ki whe ho o nge esikahi au. Pea koe palovea pe koe ni Filisoni, koe kutok whanongo ni ai, ka na e mau ia pea mei he talanoa koe ni. Na e ngawe ake e nge esikahi ki hono mutu o e wheta aki. Koe waloki eni ki hataha na ikai ke fekau. You're okay there? Yo. Koe waloki eni ki hataha na ikai fekau he mutu o e wheta aki, aia koe ngauhi koe ni o e ngatu, kai toki kore pe kai toki kore ngatu holo. Aia o uhinga rewa pe koe uhinga rewa na e li ki whe honge esikahi au. Koe waloki ki hataha na ikai ke fie ngā ue, kai toki fie inasi pe he ola o e ngā ue. O ia ue whakapo e Filisoni koe fo i palo vea pe koe ni o ko sio lahi pe au ai i he te whaaki koe ni. Ia ni ihi o ko ikai fie kau i he ngā ue, toki fie kau pe he ola. O koe fo i urunganga whakai tangata mau pe o tau toko lahi pe, ai ni ihi o ku ikai ke fie fua ai kolosi, kai Fiema'u e kalau ni. O kai ke fie fau he whaingata a, kai Fiema'u e ola lelei. Kai ke he, koe whakamanatu ni ka te tau tolu, ka ku tau, koe mea lelei ko toa pe, ku pau ke tau ngā ue, ku pau ke tau fau at he mamahi, pau ke tau fau atu he tawhi pupuha, kai toki ma'u haola lelei. Kai ke he Filisoni, o kou tui pe e toi ki i loloto ange a ho o whakauhinga i mai, na e li ki whe honge eskahi au. Setita mahala koe, o kulahi ngai palo vea pe ia, o nau mimi unga tatau. Pe hange koe ni, nai hanga ki wheho si pe iti. Pe i taim tatau setita hange koe palo vea pe koe ia, poto hono fisi i, kai vale hono fokfoki hi. O unga foki e palo vea pe koe ia setita, koe taimi koe o kufai, mantu koe tau anga koe ngahi, ma anga mea tokoni koe ia ane a fi, nai mimi lahi ke umu pe mo e tunu.
ke mo e hake mai whakalaka koe e kulo. Pena me lahi mau pe faitunu, pena me hoko ia koe mauanga, pe koe koe whaunga ia, ke whahoko ia, ai kuki koe ia, no hono teuteu koe mea takoni. Pe koe taimu kata pia kwhai e tunu, o ko te alu o foki he tunu, ke au e paku. A foki me whai koe, ke whai koe, paku aula ke te siat pe kong moho e pa furi haki, pa foki ha ke whai koe. Ko te alu ko hiko ko ia, o nau tolu ko nau te ki taukei angi e mea takon whakatonga, o nau opena tolo fisi. Pe koe pe whainga ongo ia ko te ilo ai, ai moho ko ia o mea takoni. Hange pe ko te alu fisi e fwoi niu, pe ku mata, pe ku ngono, pe ku mata hi loko. Pe kono alu koe, pe alu koe, nau tolu ko ke hiko koe tunu, o nau ope o fisi. Pe koe lea enia ki nau tolu koe e kau whi tunu. Ke poto pe fisi I, ka ke vale hono foki hi. E kono uinga koe ke Fiema'u ia o kau e feitunu, pe tokoni ki hono foki, pe mono tolo koe e awhi, ka toki hau pe ia ki hiko. Mahalo kwa nge Setita u tatau to pe, pa moe palovea pe kona na hanga ki fe, o nge skahi. Kono uinga Setita koe ke fekau ia, I ngā ue, ka toki tali pe ki hono la. Lahi au pito e Setita e ngai mea pehene ku hoko, pia mahalo ku o kwei e ngai mea, o kwei e ngai kulupu, o kwei e society, o kwei e whaamiri, o ku hoko he siasi, o ku hoko pea I ngai mea kotoa Setita, ai mea koni, koe poto I hono fisi I, kai vare e foki I, pena hanga ki fe, hongi e skahi e Setita. Mahalo koe tāna ke tuki ai. Ko ia e virisoni, ka kote pio kia e taha e tau laini, he pongpongi. No tahan nela ni malo lele mai tamba pongpongin. Malo lele. Sani. Iyo, mai tamba pongpongin. Iyo. Kata ki mo ko ki ko nang mo ka Setita kai mo ta pufu ka pongpongin. Ko nga na fenga ke mo ta tu ya ho ni ko tu ku mo ke ai ka pongpongin. Ko pa pe ko pehe. Ko hoko fau mo fau. Hoko polata mo fau. Hoko fau mo polata. Ko foi tu kon to ya de nimi. Ko totonu ni ko hoko ko fau mo polata. Hoko he mea malohi. Hoko he mea vai he mea malohi. Hoko he tamako he tainimi. Atau he kapurangon tainimi. Ai puranga malohi ko na ko si ku korepe. Ai mo hoko fau mo polata. Ko polata mo fau. Kita tu fua mo mo pong kita ki lava ke malohi. Malo. Koe kore ni ki tu fua koe pongpongi. Aku malo pito e foto mai whakau koe ia. Pea malo pito no mai e ngahi ai palo vepe mo tu fua koe ia. Mai sai pe tau te lava ki a pongpongi o ngai pe ko kole. Ka koni Setita ngai koe palo vepe koe koe whakatu mai Setita na hanga ki fe hongi eskahi. O ku mahu inga mahu pe Setita ke te whakahoko e ngā ue. Ke te kau ha ngā ue kau ke Fiema'u hono la, Fiema'u ke te kau. Pe hange pe koe lau koe ia e Setita. Fiema'u pe ki tawhia ki pupuha. Pe hange koe lau koe a hiwa tawhia pupuha. Toki ifo e te kai telia e tākanga o kumui mai. Ka kone Setita koe tuku ngana koe e tau tuku fua. To atu au pito ya pako tu pia vili sana kwa tape foki kia tape kene o mai ha tau toku fua ia aho aya ko toku fua ko ne tamayo eki ko ni malo au pito no mai toku fua ko ya ki tau lave ai a pongi pe tau toki hoko atu ka hange o mai ko toku fua ko ne tamayo eki ko ni ko hataha e vili soni oku malanga he pe ta ko na itaia he kaunga api pa ka no fa e ni ki foi malanga ke uhi ke ta I a ke to taha ko ya pe me to unga. Ko tu pe wata au pito pe ia pe me he me kau ko ni o foi tu ko fua ko ni ko mai ki he tau mo I fa politika re kai ke he ko pe pe ko fa ofa au pito vlisoni. Ka ko le vlisoni ko hiko ki momoko ang tala mai lo saline pe mo kau tama ko ya me no silani e vlisoni. O to momoko ang mo na ngai feito. Mahalo pe totonu ke tau kolosi he ke foi hiva fa mahalo hisino ko ya vlisoni ki he pong ni ma ki tau tolu. Good morning. Polokalama ia e pongpongini pe moe le dio koe le o e Kele'a pe me nukalofa. Ka koe hange koe ngahi whakatala noa koe Setita ko tau whakahoko. Ai Fiema'u pe ki te kau ki ngā ue. Fiema'u pe ki
ki ahuina pe Fiema'u pe ki te vela ia he afi he pe vela foke afi he faitu'utu'u pe mo ngahi ngau ko ia ka te toki fisi ha foi talo po ha foi mei pe ko ha pe fa nga mea ko tunu ka ko no fa manatu mai ka te tau tole po ngini ai mahu inga ko ia ke tau o te tau pe krosi ha ke pe mua he whakatae o lia ke ni pe wha holonga au ke ni a wilo i Setita taimi na mau ala toi ki Nusilana i he mate matonga ne whenga malie na mau ki krosi maka pila tomu ki he marketing ko na koe tuka senta ko na koe na i Mengori pena whakahoko i Setita ki Polokalama whamai sino pena mau kau whakatahai pe mo pila tomu hanga i Setita siosio, teu kelele. Talakawe, pepe, homapuke, oange. Lulu, faka'u mongo, tokanga na au hakutoke. Talakawe, pepe, tangi aikosi. Totangi pehe. Wete da pate, leve pausa, saya leve kapaskala, leve tukila, saya leve mavahe, poate taukei, tautala ke o tua ilangi, o iaue, o tua api o mai, ke mautoe, toki a toa, wene a toa, kaina o pamasina. Manatu ki mavahe, lahi lahi o pule. Yeah, come on, away. Okay. Faka'eke'eke mano okian, pepe ai huri tukua unua ho paumisi, uoto hiki e maskoti, mea faka'apa'apa tengan huri, e punauo benga mai e lahi, pepe ai tautaki, moe pa'angata ripaki, angai e he pusi, siolere i kotutu aisi, aue ni pakai toki o mai, o ke kau pake paleri, e faka'apa'apa takai, nampo te moe tangi. Oi, aue, e o tuai, api o mai, ke mautoe, komiti a toloa, wene a totoa, kai faka'apa'apa masimau, Sikau mai, tauke totonu, kamari mai, manatu ki pehe,
ia we. Alfa tape tau whamalo sino, alfa mangahi mea kehe tau alwai pe, tau talanoa he politikare, talanoa ngahi mea totonu koe koko ia mo ui, koe anga koe tau, koe Pohiva koe na pila tau mua e Setita, koe Pohiva koe tā katoa ia, mau kotoa ai, kune hanga ia o whakahasino me ka te tau tolu, ngai mea koe koko, te tau pēta whakawhakalotu, te tau pēta whakawhamalo sino, te whakawhapolitikare, koe kune hanga ia o whakakatou, ku kātou iai, pe ku konwhele nisi ai e ngahi, a kawenga ke he pongpongin. Moni au pito e virisoni e whakatala noa ko ia pe ako mari pe i e ku whanongo ko ia ki hiwa e tangata vaini ko e ni ko pila tomu. Pe ako kei ma ui pe virisoni a ngā ue ko ia whamalo sino e tamai o eiki ko e ni kau au pito e ne ngahi Polokalama whamalo sino i loto mangere pe pehe foki e virisoni ke ngai whaitu ke he pe ko lava atu ki ai pe ako haia takai foki a pila tomu ia ino sila ni e virisoni ki he whakamalohi sino a kau vai pa pehe ke kau tō leka pehe ke ki he to'utu'u kou pehe au koe taha nia ai toko taha ta mohu tali niti mo oni kai kehe koe tau tōku fua whoki ki he ahoni na e li ki whe honge esikahi a au ai aku ne whakamanatu mai ki a te tau tōlu koe mo ui kua pau ke tau fau i he whaingataa ka tau toki mao ai haola o kurerei. O te tau loto pe ke tau nofo i he Fiema'u ka tau toki vahe pe taimi koe e mao ai haola rerei o ha whainga mea. Kai ke he vili sanu ki lahi fo ke tau kau birthday koe ia ki he ahoni. Pea koe kau birthday koe kau lau watu ko Taniela Hafoka Daisy tohi aitu tau e langi ngalo. Koe tau tāko ni mahalo vili sanu ko hoka inga whaka osi ngalo. Mere kienga mesa haupe akui veniana afe mui sena nisa afe i mounga meliana alovili mavahe tau. Ko ki nau tole vilisoni o koko nau birthday he tau kau whanonga le ti o ko ia i he pongpongi ni pea te utukanga tu peia ki a te koe whe taimi ko ke pehe ai ku whainga maari ai le o ko ia o elevisi ke ne o mai ai hiva ko ia pe tāpaki i e tau kau birthday ko ia ki he pongpongi ni. Koe e Setita, koe mea lahi fok Setita i he wikeni e tau hana ke koe ki sāpate ngai whae. Koe ki ngata pe i he kinau tolu koe o kokosia nau ngai a whae le ika mea whukong mau inga. Ka koe tau hana ke koe Setita he wikeni ki sāpate mau inga. Koe ko tongan pe, halo ko mamani ko toa pe, tau te whitu ke whitu koe pe e tonga, ano whakamanatua ma kehe o e sāpate ko ia o e ngai whae Setita. O whakamanata te awia ki nau tolu koe na koe i tō preanga, lava le leiki o hake hao ki pōpua ki Setita ki te whakahoko mai e pōpua koe sāpate whae. Pe lava le leipia tongan, ko atu ngai pōpua ki sāpate whae, e koe na tau whilongo aki pe, koe tau Polokalama koe e good morning tonga koe e whalaite, pe mahalo pe ia e whainga malie, e tau whahoko ai e pōpua ki koia ki ngai whae kato pe i tonga ni pe mo mama ni pe mo o pe Setita. Pe ko pe ki hiwa e toi pe tau birthday e pongpongi ni ko ngā kong nau tolu koe wakosia. Koe pōpua ki tala munua te te mo tolu o te museo mo tolu museo mau pe ki he pōpua ki. Malo ke me mau ngā e Setita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear everyone. Happy birthday to you. Setita. Mari au pito au Ki oleva. Ko stange ki oleva e Setita. Teke ki osi Setita. koia. Teka ki osi Setita ko hange mai a mosi Setita ai telefoni e Setita. Halo, Setita ko na uhinga mai ki uto hiva. Kai pe ki uto hiva. E misani o ko ila aku nau mate he loto kovi. Setita to ta pe fo hiva ai i au. Ai ko tau pe ka pau na ke tuai mai os
More o whainga malie. Tō tāpe Pohiva e Ko Setita. tahape. Ka koe kuongo ia tu koe ki lo toko viko a salamo. Ai whinga koe ke hu mai Pohiva. Lolo tonga ia. Ele uolo e Hiva e Setita. Ko ia, whakamalo atu wili soni hono hiva i mai. Ai si birthday ko ia e tau kau whanongo le tio. Pea kou kore atu peke o maha tau ki fo hiva. Awe aki e ofa pea mo e tala monu atu ka tek mau tolu. Hoko si ha mau aha whaele i ahoni. Happy birthday! Ai ia. Polokalama ia e pongpongini teine lātou ia pe mi he fuwha kua wahungalo pe moe wānukunuka pe mi hunga wawao pe moe festifohe ki whaka a pera tau tolu pe mo toko nia tuka mo tolu kona koe hosia mo a whaile i he ahoni whataonga pe ki mo mauha a lelei pe to e mau mga i tāpua ki e mo te a lahi e to e lahi ange ngai aho e fwoi hiwa koe nai whai ka koe tō tahe ne lai ne malo lelei Ai, son malo tau mau pongin. malo moe tau moe pongpongini Itu kita minta tonga. Ni tonga tapua. Son ko kita kau ya pe ko si au ki ba ko i la pa ma kona ko so ki ba. Koia, o vere mega tambaki auti ka ko talangi ke tatari pe wepe fangi me ko ai ke toki whakakatu. Ko Fiema'u ko mo au ki mai ko kano. O pare la ya ko kano o le o. Purpurio. Wanga la wa se tama ki lo ko salamu me kano o le o. Oia. No mana ki na u ke ki. Wa ba o de taure ki o wa fofa. Mo ki
I o veve function ko mga ngol fai pung ko tope mo ko ta tolu. O veve fi ko veve ta topi ko ko. Kon ko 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 to ta u. Wa. Pa mahe toka'i ko. Pa ma la pi ta ko mo ai ko ni mai. Ta la ke ta u veve. Ai ko pa ma la ko ka ma fa to se ti ta i ko ma lo mo mo. No le o la tomu. Ba o soni, pai da o to malie me tu ma ki hiwa e jau i. Iyo, malo. Iyo, malo. Malo apito, Polokalama ia pongpongini Setita o ke whanongo ki nau tolu na ko ki tala ako kule o Setita o mo whanongo ki o kwange ko lau o mo whanongo. O ko iai pe e toko lahi a virisonu nau whanongo pe ki nau tolu ia kau kai pe ki nau whiongo nau tolu. O loto kovi au pita e kalasia ko e ni. Kai ke he e virisonu ko tu iau ia ka pai hiki ha alapama te ta milionea tau ai a virisonu. Ko milionea vave tahai ni ko koe moao ka pai hiki ha alapama. Ai Setita o kwange ko lau ka ofa. Saya. Saya ka dai viena to ai minita ko fluma fitu pe a hoko ai fitu he pongpong ini hoko ko ya ai fitu e o ata ai ho mo ngahi ngong faloto fonua mo ngong pe a mei he ngai fonua kau nga api ai fo ke tau Polokalama mavahe i he pongpong ini i he hoko ko ya ai valo ai a kono faka'eke'eke ia sea o e pati temokalati o tumotoanga ofa o ata i he valo pe a ele ya me ai o au ki he hiva hoko ko ya hiva ko tau Polokalama whilafa ki fokia. Ko ia i stay tuned. Ona ke toi mavahe pia mihe le o ko ia o e Kele'a pia moi good morning tonga i he pongpongi ni te ria na ke miss out i ngai Polokalama malie ko ia o e pongpongi tausite ko no wha o me o i wanoa uataha. Setita, koe tohi me ni Setita o talamai. Moone apito e lau koe ni Setita. Ko eua o wai hono whainga lea o nai Setita pehe koe anga noa, ko ngā koe anga noa nau pehe ko. Hei taimi ni wanga hiu nau pehe ko hawhi lea ko hakakai o kai ki nau fakau. Pea ko wawao nau pehe nau to leo ko wawao. Koe whanua ia koe lolo, koe whanua ia whatawhata mawhana. Ko pehe koe whanua o vela o nau fia, koe whanua o moi fia. Pea ko niua koe pehe no tala wha pehe. Ka pau kai ki hau ki pusu pa ke whakalalatai ki niua. O kai pe whainga tala o ngai kolo, o ngai whanua ke. Ko tonga eiki, ko mahino pe tukunga, ko tonga eiki, ko whanua eiki ia. Ko haapai, Setita, ko whanua ako haapai. Ko whanua e ilonga haapai, ko whanua ako. Mahalo pe mahako e lahi, kai ka, na wata mai lelei pe hei Setita. Ka ko manatu Setita nai koe nae motua palangi nae alangi ki eua pe nae oange pepe motua Setita kono koe whenga ki ono whakatongai o malanga koe nga ke si iloi he kāinga eua ai mea koku uhinga ke palangi pe koe makatounga me poto koe hapai na whalau holoi pepe moe tamaako koe mi hapai Setita pe koe fo i malanga nae pehen tu pe koe ai palangi pe mai good morning everyone pe mai ai tama whakatonga. Malo e tau mau e pongpongin. Pehe mai e palang. Our topic for today is about people. Pe mai koe tau kawenga koe aho ni. Oku fekau ake pa mai kakai. Pe whai e malanga e palangi, whai e malanga palangi. Alu whakatonga lelei au pito. E tangata hapai ko ni Setita. Wau ke konga whakausipa pehe mai e palangi. Thank you for your hospitality. Tu'u e tamaha pai ne ki sio takai holo mani me. Malo au pito. Ho mo ngau e whakawhare mahaki. Ki ai ai
ngata ape apatongia le pakapengau le kumeni ahina amaroa ke ngatoa moa venga ke kalime si anongeleka akohua tangata ewa pe atotai kumimohea koe ngata si talamoa tatupuha hukilua kamonya no mualo faka'olo ngai kuonga etoile koino kolomoma okumatama Fiawini sopotau whaia ko hinga no langatau pe mo ito nga koe kau langata pe mo no to e whamanatu mai ai vai ko lomo mai pongpongini e Polokalama ko ia good morning tonga e Setita tau Polokalama ko pongpongini o wa ko ha pai Aua, Vilisoni, koe kamata koe hofo i talanoa. Hu mai e kauha apai, ita aupito hi hofo i talanoa koe nei whakahoko. Ka kou manatu fo ki au kau whanongo reiti o ke kulau hifa he Facebook i he wiki e nien. Koe talanoa ai, e whirimotu ko vai moana, koe whewhine ha apai fo ki eni. Pena alatu magi tāhine e ua. Mo whewhine e ua, nā whai na kumi kulasi ki ave ki tonga, ki ave ki e ua ki kulasi aki koe whala. Pea koe nā o to koe ki he whare i manukau, talange lewa he whewhine e ua ko kai mua whoki koe. O pehe he whewhine hapai e kai mua koe uhi koe hao mi hapai. Ara ke whewhine e ua. Tanke pālangi. Do you have any grass? kai Talamai e pālangi. Kai ke e Vilisoni ke mahala pe koe whewhine hapai pe moia. Kai ke he koe tau taimina tai pe mi te hongo fulu. Pe a hoko ai whitu ka koe ki talanoa tua pe ia koe uhi koe lau mai koe a Vilisoni ki he kau hapai. Au ngoni whoke e Vilisoni e ngai whaarea koe nau pehe i ho mau moto. Mau lere mai whoki me i foha. Pe a koe mea i pe ia he tonga kotoa ko palau whesa futa helu pe a me i foha. I he tawhaki ko ia o ia ko tawhaki ko no e lotu senitori koloi. Rest in peace. Koe pea ko mau koe lea ni koe e Vilisoni o whaha hau koe pea me ho mau motu o ka pai fie poto ha taha pea me i foa. He ikai ke poto pe a futa helu pea poto ai helu kotoa. Pe koe poto ai e foa kotoa. O ku mahino pe koe poto o ku akoi. O ku akoi o hange koe tau palo vea pe tōku fua ko ia oe aho. Ko pau pe ke te a, ko pau ke toi pupu, ha ko pau ke te a pongi pongi. Kai toki mao hao la rerei. Nai pe he whoki a futa helu ia o mao ai ola lelei i he tawhaki ko ia o ia ko. Kai ke he, koe ki tala no atu a peia ke ho mau motu e Vilisoni. malo ko e tota ni la malo lele Alo? Sân. ko Ê, cái người đó nó là từ gì đó ấy. ko ia Thì cái tay nó là cái tôi một tuần máu ạ, ui à, cái họ quan điểm là phải. Nó thật ra cái người đó nó là gì ta của một tuần máu ạ, Modi koe. cái một tuần máu này, ông chỉ là vì tôi nó qua chuyện gì đó. Ông cái sao để em biết à? Còn nếu tôi có yêu tao anh cái phá là, sao cái cô mà bảo vệ mẹ nó tốt, đang ở nhà phô học phụ nó tốt cái thằng này vậy cái phá là. I want I need two plates and one cow in between. Phá là như vậy, nếu như tao anh nhá, tôi phụ mà các tôi có bị bị bố lời của bà, con muốn tôi vào vào tôi uống mẹ khát tôi vậy, tôi cầu vào vào cái nào uống tôi cũng cầu vào vậy, có phát chân vô thì đấy. ko ia malo pito Polokalama ko ia e pongpongini Pau au pito e Vilisoni ka uwhanongo le tio koe le o ke le ai pongpongini. ko ia Setita ka ko e ko be foki Setita ke mau e tau ori pe tau i fia pongpongini ko mea lele tau fia ko ilo Setita ko tau toha ke pe ko Setita ke tau lau ke ngai ka venga ko e politiki ko tau mavahe pongpongini ai ke tau ki kata pe tau ki fia ka tau politiki anai ko anga foki ka ko anga pe ia Setita e tau Polokalama pongpongo tau pe pa pe ke pe wai pe ngai mea ka ko tati ki fa puli ko ni ke le taimi ko ia o ke moi fia ai o ku tolonga ngai ho moi
Mon. Nau tolu koe ko ku mo fia tolong angai nau mo ui pe ku te mau angai tai lahi ki mo ui he mama ni koe ku Fiema'u e tau mo ui fia koe anga pe foki Setita ngai tala noa whakahua koe pe ki mau tau ori ka kou sefu ki he tau kau toi ke tau pe si Setita kau ka ki ta tele atu haturi ki kuna wanga loma ki au E tau pite kau hapai a te koe vilisoni koe uhi ko lea ki hapai. Ka koutu pe kau hapai. E toi ki wakai pena mo oni foi tala noa koe na vilisoni na e whako. Ko foi tala noa koe a kuia, foi tala noa mo oni ia. Tala noa koe vilisoni, ko foi tala noa loi ia. tota ne lai ne malo lele Son go over. O de again. ofa se ko tuai mai tamai Setita mau ko ka fa malu sino ko ke sio at ko pongpongina ka loi ka loi ai Toka nga ofa. Lo be gi ngawe. oia fefe e a ko halava hakolo Ko ge complicated pe confused. E bola tama hapa yen Io. pe guria fa palang de lei au pito ko ia yo fai Io. Oh, mau pea ofa ia koe vilisoni. ofa tala monua ka ko ngai ngau ko a honi ngai malo au pito Mandu ko to ko fito ule le to ple lulu mo fala ite. ha o mai au ki totonu ai ki fa nongo Io. Wo di be na ko tre kasi ula ki ku pa ka mano. totu Io. malo fai Okay. Polokalama ia pongpongini ka ko na Tainga toka tuke tau tue. Pehe haha ko ki te uafkola. Pehe haha ko ki te uafkola. O whaloto, ela se moe he lala. Tātakau i whunga atalanga. Alaha o e kaloni mapa. Utaanga si sola o putaka. O whaloto, ela se moe he lala. Tātakau i whunga atalanga. Alaha o e kaloni mapa. Utaanga si sola o putaka. Fifi ki he pe e. Ai kakala na pe o ku i te. Kapohai ki tani ke eke. Wisika o ku i kolosi ale. Tofa si huni po e fa. Langi toto mo e o tu tawana. Tofa soi fua pai o kua. E he ha ha ko ki te huafkona. E he ha ha ko ki te huafkona. Tofa si huni mo e fa. Langi toto mo e o tu tawana. Tofa soi fua vai po kua. E he ha ha ko ki te huafkona. E he ha ha ko ki te huafkona. Si o to ofa me tala e he matangi. Kinu ku alofa pe amo e paki. Kama te oma o ke i tani tani. Si utaka pe to e o ki mai. Si o to ofa me tala e he matangi. Kinu ku alofa pe amo e paki. Kama te oma o ke i tani tani. Si utaka pe to e o ki mai. Tofa si huni mo e fa. Langi toto mo e o tu taulanga. Tofa soi fua vai po kua. E he ha ha ko ki te huafkona. E he ha ha ko ki te huafkona. Tofa si huni mo e fa. Langi toto mo e o
ki te hua whona. Tofa, si huni mo e wha. Lani toto, mo e rotu taulanga. Tofa, soi fua mai totua. He ha ha ko ki te hua whona. He ha ha ko ki te hua whona. Pamei he hūwhango pe pamei vaini koe ngō tautihina tātofi ia ka koe grupu hiva koe koe kapena i he pongpongi ni e pamono whamanato mai ai wafkovuna ia i wholau wakatahi koe taimi koe hawai ai wholau pamei tokelau mama o hau koe ia ki tonga iki koe ne kite pe wafkovuna pe hange ko whalata pe koe whakaulu pe hange koe lau koe hiva tō wha soifua ko kite wafkovuna. Ai mahino e koe whawhiwhia o amana ke whai tuuta mo iki uta, tuuta mātou. Pea koe o whai e teu ke tuuta ki he tau wongongo i e hoko koe whitu, Setita, halo koe ala pen ki tau wongongo, koe ne mau malie mai pe tau timi ngongo, ai e o ato ai ngahi ngongo koe i pongpongi ni, a wai tau ngahi ngongo whalot whanua, pe whoki tau wakai ki he ngai whanua kau ngā koe Pasifiki, pe mo tau preanga, ai tataki mai me Nusila, pe pe whoki tau wakai ki he tau whamatala ea, pe mo e malai koe o he sipoti, i ngai ngongo koe i he pongpongi ni, ai te tau kauwhatahai pe mo e timi ngongo koe ai le o e Kele'a pe me i nukalawha. Koe ki minitsi pe mi hin, ai wato ai tau wongongo. Ka koe Polokalama i pongpongi ni, ngai koe lau koe Setita, hoko e walu, whai e whatalanoa hangatonu, Setita ki he sea koe o e pāti te mokalate o motonga wha, Semisi Sika, pea hoko te pepa mo e tōnga koe ngai Polokalama ko si mateu mai i he pongpongi ni. Kaya malelay niya may A&A Retailer Limited o poate whakawhini A&A Retailer Limited ki tonga kotoa o iai hamo Fiema'u nanau ki ako kindi hangi ko ngahi mga paina ki tua pe ki pāka hangi ko trampoline e mga puna o heke o slide e whaki ki swimming pool o iai ko mga ngahi nanau ki hilo ki ako hangi ko sea e pile ko mawhanga ki mga paina lelei ki ako mga tau whanau pe ko educational toys o ki iai e nanau whakasi poti hangi ko ba ina badminton, tenisi, ko basketball, netball, volleyball, mo ping-pong foki o maua tuai e leti pe mo football. Ko ngai nau kau tahi hangi ko te nga ko so tau ku the goggles. O ma ko to ai ngai nau ko lu e whalekoloa a A&A Retailer Limited i ngai quality lelei o pito motolonga foki. Wakai i lewa mau whare i o mau waa o kutu i whanga i hewe Universal Pharmacy i te whitu taki hanga tonu mai peki telefoni o fitu nima fitu noa te ua tonu tonu taha ki te whaikiki. Malo mi he A&A Retailer Limited. Malia hoi ki moelelei ai tonga kotoa, ko whiwhia ke utatalelei ki mautolu, ki o mauangongo pia mai leiti ole o oe Kele'a ki he hauani. Akai ke ngahi ulu i ngongo i ngahi talanoa whaloto whanua. Whakailo pe mo tukua ki i hamata pule ta ua fitu pia mi funga misi vava'u kai nofo halalewa ki he whakapo ai koe ki tō tahani tukua ki ia ke mālolo koia ai mata pule ta o whangu mātaha ko polikale po kefu pea me la paha. Wiki whakaosieni o na whakahoko koia hu malu i koia ko viti tahiwa AstraZeneca koia i tongani. E emu tau wakai ke to unga o ke koia e hopo ai ongo mātu a lavu ai ana e hoko atu ia ane awhi.
Iai pe ngahi tala noa kehe ana yange pehe foki e tawakai ke whaumi taha kuia mei he mala o e sipoti pehe ki he whamatala ea pea moe Pasifiki. Ka kua osala mo furiwai me wakai ki he faka'eke'eke. Ko whailo pea tukua ki e mata pule ta ua fitu pea mei funga misi wawao kai nofo halalewa ki he hia whakapō ai ai koe toko tahaini tukua ki he mālolo koia ai mata pule ta whātaha ko polikale po kefu ai na e whapapau i na ane mālolo i a uluaki koia o me. I he whamatala koia pea me he potungai polisi na e tok mauat pea e sino koia e pekia i he mata tahieni i la paha i he pongpongi toko nā ki. Ai i he whamatala ko ia tokoni komisiona polisi ko te vita vailea na ne pehe, ko e sino ko ia o e toko tahani o ku mahino na e whakahoko ai tā ki ai, pe ko ha ohofi na e whakahoko ke toko tahani ai aku nau mahaloi, ko e hile ngeni ha whawhiawhia pe ko ha e vaini na e whakahoko e he pekia, pe moha ni ihi kepe i he pō whalaite, ai au tua ki ina nau hoko atu, e nau mau kawa malo hi i ha faitu'u'u ni i he matatahi koe e faitu'u'u la paha o hoko ai ai whakatamaki koe ni o tau mau atu e sino koe ia o polikale po koe ne mālolo. I he lolotonga ni kua tuku mai e tā pō pe me potunga polisi ke kakai koe e whanua ai maho inga koe ia ke ta ofi ana tu whakiolo ngai whamatala oku ikai ke mo oni i he ngahi media whasosiale kai tata te whito ini ki he Facebook koe maho inga koia ke faka'apa'apa i ai pekia pe mohono family pea ke faka'apa'apa i whoki pa me ngahi whamatala oku tu whakiolo ko uhi ka hawesia e hoko ia ki ha family kehe ko uhi ka ngai whamatala oku ikai ke mo oni oku tu whakiholo. Ka kei na iai whuke ngai tukua ki ina e hake ia i he media whasosiale, ka tau te whito ini ki he Facebook, ai ana e pehe, na e tukua ki ia, pe whakahingoa mai ai toko taha, na ne whakahoko ai hia koe ni, ai au pehe koe whamatala koe ni, na e tuku mai a me kautaha leiti koe a tonga, pe koe tonga Ladies Association, ai ana e whamala ala foki a Joey Mataere, pe a me he kautahani o whakawhawhunga ai tahine pataloni, a sa lote lupu pau utu i tata ione, pe ke toenga koe ai kau me mi pa i ana whamahino o kui kai ko ha whamatala ini mea ki nau tolu, pe kui kai ke iai ha nau mawhai ke nau tuku mai hanga he whamatala peheni ki he kakai o e whanua. Mo mausio hake koe ki he hawe ngai post koe fekau atu matota na e na pehe o mahalo ki na ne whai koe pehe re vai komiti ke uho o ai ha whamatala ke whamahino ke kakai koe totaka na ngau hanga tuku hake o ikai koe totahai kai ke maulawa mauto tuku ata hingoa totaka ko marka puse teke mau ilo papapau pe ko hai totonu ai hingoa koe totaka ia ya koe ki ngofua ke mau whai matua mea koe tuku ke toki o mai mi kau polisi ai ngofua koia. Pea koe taha o ke lava ke mau lavea ngofua ai ki mau tolu ka pau o ku na ai haki he toko ko hai pina ne ai haki koe fua pehe koe ko ai maka la tu o kui kai koe toko tahai. Ka koe uhinga e koe e ku poster tu koe ane afi wa fofonga e koe e mau pataloni pa pehe foki ke President Leo. O ko ikai ke ko kai ke totonu ai whamatala ko ni koe ai ko hake i media, i social media. Pea mo taha pe o ko kai ke aha mau loto tangi a mau toki totana ni whai mea. Ke koe mo ni e salamo o ko kai ke mau ke loto mau toki mau hoko ko ha victim. O koe ke mau loto mau toki to i hai ha. Ke hoko mea koe ni ke tā ke tai ki mau tolu. Ke koe mea mau Fiema'u ke lotua he kainga tonga ai lau malie o poli. Ke koe toko tāne na ke fuea lango o i ai e mau ngawe. Koe mo oi toko tā koni koe toko tā mo i fia pau peke ke ia mohata. Ka koe mea pe o kongla o mau kore mau tolu. Ke lotua nge mo e si lau malie o poli. Lotua mo toko tāna ne sai ai pango koe ni. Ke ilo na iai hawhahinga halita tariri wano ata mai. But when it comes to justice, ko mea pe ia aku e anga ke nau whai e mea ko ia. Pea moi whamiri o kui kai ke mau kawa e mau to. Ko mea pe mau toka mau toki ai ke si.
ke mau si hala fononga poli pe mau teu ki ai ki hono pai ya au e tuangi mai ai ni ka sula ke pai e mau Polokalama pe kai me ko mau parani ki ai. Joey mataele pia mi he kautaha leiti ko ia tonga he le whamala ala te onga ko ia ko iai ai ngahi whamatala ko tuko mai pia mi he kautaha. I he tangi tau pe whoki ko mata pule tau whataha ko ini ko polikale po kefu na ne hoko ko e ofisa faitu'utu'u e kautaha ko skula ko ia a tonga ai ko malolo ko ini a polikale po na ne hoko whoki na i ai whamingahi whatongia ke na ne whahoko ai na kawa tu ki ai e ne hoko ko e Palestini ai kautaha leiti ko ia a tonga pe mahino na talo ni hoko ko e ofisa faitu'utu'u ai kautaha ko skula a tonga pe ko society ko skula a tonga o talo mi ta ua fetaha fa lo tonga ko ni hoko ko ofisa faitu'utu'u mei he ta ua whetaha whana i aipe mi ngahi ngau i ke nei whahoko e poli. Kau keni ai ngahi Polokalama whawhanua, hange ko i ngahi Polokalama toka ngai kina e toutupu, ko i ngahi Polokalama pule angai ni whikau anke ni pa me totonu ko ia ai tangata, totonu ko ia ni ihi whawhine, kau keni pa me ni ihi ko ia oku ta e maunga hui ko ia he toutupu, na ia ngahi Polokalama ngau i pule anga, whataha mi ngahi Polokalama ako ai na e tataki e ni e polikalepo. Mai no foki na anta to lahi ne whawhunga ia to ai whanua ki to pule anga i ngahi whataha la lahi kau keni ai whataha ko ia ai society ko lo skula tonga, whataha pe mei he kautaha le ti ko ia tonga, pe ike ngahi Polokalama e ni ai toutupu ai na e tataki to ai e polikalepo pe mei ni i kehepe ai ngahi timi ko ia pe mei tonga ni. Mai no foki whamatala ko ia ai Palestini leo pe ke kau me mi pa mo tahine pataloni ai kautaha leiti ko ia tonga koe mole lahi eni ki he kautaha, kai tautau te whito ni ki he whanua ko hi ko te unga na iai ai ngā ue nei whahoko ko ia e polikalepo. Ko e whaumitawe pe wana iai hoko ai ngō mātu a lavlavu ai mahino nai hoko atu ane afi pe ano milika ulupano. Mei he whamau anga lahi pe me nuku alofa, hoko atu whoki a honi e hapohia ko e wahaa o i kalauni, pe me ngō mātu a lavlavu, e tua te sungalo lavlavu pe mo ako Setita lavlavu. Na heko atu whoki e pambongi ni anoi e kalauni ai ne kau whamooni ko ia pe me ofisi ako, ai ne whawhua whamooni hina kloti tupou, ka ko CEO malolo ai potu ngā we. Na pe whoki kloti ko ki nau tau na nau approve ai whai document ko ia o fekau aki mo i panga tokoni ai TVT, ki hongo mātu a lavlavu. Ai nei mahino heni nei hili hono approve pe hono tali mea ki nau tolu, pe te approve mai me he TNQAP, ai a koe whanau wako e wangi au fitu taha nei aweangi aki e toke men ko ia pe me he hongo mātu a lavlavu, ke whai aki haa nau tokoni. Nei mahino whoki hili ko ia hono approve toke men ko e nipe nei awio o atitai, o mahino ia i e lipoti e atitai ke potkawe ako, ko e toko wangi au fitu taha ko inyo e whanau wako nei ia e ni ihi na ikai ke nau kau i he ako. Ke kei nei whakahoko heni ha fitu take pot ngawe, ke e tuate lavulavu, ai nani ke i wawau i he taimi ko e ni, ke whakahoko hanau whakataha o whikau aki mo tuunga ko inyo ripoti pe mihi atitai. Te pehe e Clotina e Fiema'u ke totonu whakafoki angi e ngō mātu a lavlavu, ai panga tokoni ko ni nai tali e lavlavu ki ai, he ikai tene totonu kakato hapa anga, ka tene ngāwe aki ai in-kind payment, pe koe totongi koloa eni, i hano whakahimahino ko ia e kolotupou i eni whakamooni. Ka kei e hoko no mimui e ngongoni ai hoponi i he hoa e fiafi, pe mo e toenga o e kau whakamooni ke nau toki haa a muiangi. Me taha i o tōnga kena iai ai hopo ai o ngā mātu a lavlavu, ai a mahina te tau hoko atu i he ahoni ki he ngahi whamoni kehe, nei whahoko ko ia lolotonga ai hopo ko ia ai o ngā mātu a. Ko tuku mai ta po pa me patungai mo ui ke kakau e whanua ai maho inga ko ia ke nā lava atu ke ngahi senta ko ia whahoko ki ai huhu ko ia COVID i tahi wā whahoko ai huhu ko ia AstraZeneca i mahino ko wike wha osieni na whahoko ko ia ai huhu malu i COVID i tahi wā ai ang mahino e kakato ni ki hawalu ko ia me. I he lotonga ni ko ia ai timi i hongo furu nā whahoko ai ngahi ngāwe ko ni i ngahi feitoke ke pe i tōngata puni e o kamata i he walu pongpongi pe ke taimi whā. Ai koe kotoa ki mō tolu o ku mō tau tolu nima ki o lunga,
e malawa ke mō kawa atu ke whakahoko ai huhumalu i koe ni. I he taimi te tau koe ni ihi koe tau tahawalo ki olunga ai o kunau ma'u ai ngai whautua koe o kui kai ke pipihi whakatahai ni pamoi ni ihi koe o nau whaingata ia whakai sino o kau pamoi ni ihi koe ni hana whakahoko ke aki nau tolu ai huhumalu i. I hea ke lolotonga ni whafofua ke tō tahamano hiwangi au mā tolu ko mahino ko whakahoko ai huhumalu i ke aki nau tolu ai i he lotonga ni koe toko tahamano taha awhi hiwangi au ni mawalu ko le Setita ai toi sipe ni i koe ko le Setita ke whakahoko ke aki nau tolu ai huhumalu i. Ka ko tuku mai whoke e tapu pea me i he potungai mo ui ke kakai o e whanua ai mahu inga koea ke nau lava atu ki ngahi senta o ma'u ai ngahi huhumalu i koe ni ko hi ko wike whaosi e ni ai e kakato ki aho walu. I he aho ni e i fo amoto ai ai timi ko ia ko huhumalu i ai ai timi fo amoto aho no no ma whapuna whahoko mo huhumalu i ki he apsiasi ko ia ai siasa si sukalai se kau mauni o ngai aho ki muini i fo amoto. Ko na kolo lewa e whahoko ki he api siasi pe ko ia ai siasi o si sukalai se kai siasa si sukalai se kai aho ki muini e whahoko ini i he ina kolo ia. Pea ko haasini pea mo hamula e whakahoko ia i he holo e siaso siliana ko ia o haasini. Pehe ki havelu liku pea mo whaatumu e hoko ini. Whakahoko ini ki he holo ko ia ai siasi we siliana o whaatumu. Ai koe aho ni malewa ko ia o me ko a pongpongi hoko atu ai ki homa pea mo makapaeo. Pehe ki Kele'a whahewa pehe ki hautu. Hoko atu ki wātu'u ki he holo whakakolo ko ia kolo. Haakame pea mo haalalo pehe ki utulau. E kakato ai huhumalu i he ahavalu ko ia me, ai koe e whakaosia ki he moto ko ia ko atata. Koe tuungai o ke ai huhumalu i ko ia pa mo i tapou, pea me he kau mawhai ko ia pat ngai mo ui ki kakai e whanua ai mahu inga ko ia ke mo ma'u a pepe o lava ko ia ke ngahi faitu'utu'u o whahoko ai huhumalu i ke whahoko a mo huhumalu i ko ia pea me he komiti taha hiwa. Ko e ngai tana whaloto whanua pe ia, ko e whamita me tau whanua kaunga api e Pasifiki, pe mo Setita tu unitoa. Ko kamata ke hoha ai kau tonga o kunau ke inofo kolontini i fisi, i he teu ko ia ke nau foki atu ki tonga, makatu ungaini i he toi toloi ko ia ho nau wakana amanaki ke nau foki atai ki tonga i he aho tolu noa e peleli. Ko e hoha ai ni makatu unga i he ngahi whakamole whakaseniti. Ko kau pāsese koe ni o kunau tuku waka i fisi i he kolontini o kau atu ki ai e kau pāsese pea me Amerika, Hawaii i pea mo e toko taha pea me New Zealand. Koe ni i he kakaitonga koe ni, koe lava eni ai mahina e taha ki he ua, pea nai amanaki foki, ke whakafoki ki nau tolu ki tonga i aho tolu noa koe o e peleli, kai makatuunga i he kaka ki olunga ai mafola koe COVID-19, nai toi tolo iai ai waka koe ni. Ka neongo iau ngā utai pea fisi ke tātāpuni ahono kau a whanua, makatuunga i he kaka koe ki olunga ai COVID-19, pea ke screen, pea mo tesi, ai kakai ko toa pe oku nofo i ngai feitu o mafola lahi ai vai lasi kolona, ai anai lockdown, ai kolomua, ko suva, pia mo ngahi kolo takatakai, kau atu kia nau sori, pia mo nasino, pia na e toki to'o foki ai tātāpuni kakato ko ia, i he pongipongi ko ia oi ane a fi. Nai kau atu foki ki he tātāpuni kakato ai ikai ke ngofua ke toi huha taha ki tua pia miho nau ngahi api kai oua kua whakahoko e he potu ngā aue mo ui ha ngā aue whakawawewame ki he ngahi tūku ngā. O ka manaki foki ke sivi pia mo tesi ai toko lahi taha o i kakai o whakataha pia mo i kakai ko ia o suva ki nau sori aia o ku iai ai tui ko ngahi faitu'u'u eni o ku mafola vave tahai ai vai lasi. Ko whakangata-ngata pia mo ngahi ngā uno takai holo i he ngahi moto lalahi hange ko ia COVID-19 pia whakotu'u pia mo ne curfew i he taimi po uri o kamata i he taimi taha-taha i fiafi ki he taimi wha pongi-pongi. Ko curfew ko e nina e kamata ia i he aho waono ko o epeleli pia ko e toko lahi o COVID-19 ko e toko ono kilo. Ne toi hu mai fokia e eki minister mo ui i he fiafi toko naki o i wike ko ia ko o
si o whakaha, ko to iai mo e nau keisi fo o e ua, pea sai pea mo e nau keisi e tokotolo. Toi pehe foki e sekeritari ko ia mai potungai mo ui ko toketa James Fong. Nai lava lelei a hono screening ai toko ua mano ni mawhe ma ono wha, pea mo tesi ai toko taha whe ma ua ono i aho whalaite. Toi pehe e Fong ko e ongo toko ua ko ia ne toki mao e he COVID-19 ko e whanau ia a whae pea mei Cunningham pea ko e tau nima, pea mo e tau taha nima. Ko e ongo toko ua ko e ni, ko os whakamavahe i foki ki naua ki ngai faitu'utu'u ko ia a isolation. Ko whahahe patungai mo ui ko e Northern Marianas. Ko ia o kune Fiema'u ke kaumai ke hohumalo i kone COVID-19. Pea ke ne lesi sita i he taimini pea e lava pe ke whakahoko ana hohumalo i he ahota tau pe. O kulolotonga ofa foki e he Commonwealth Healthcare Corporation. Ai hohumalo i Pfizer pea mo e Moderna ki he tau tahaono o whaiai ki Olunga. Kai tu umao pe hohumalo i ko ia ko e Johnson, Moe Johnson ki he kautolu lekeleka ata-atape. Ko os whakahoko whoke hohu malo i uluaki ki he toko ua mano ua afe. Pea ko e toko taha mano valu afe ni mangeau eni ko os hohu malo i kakato ai ko e lava ia ai peseti e valu noa o i kakai ko ia o Northern Marianas ko os lava honau hohu malo i. I whisi ai pe, kua ui ka toa ai pe ai toko valunge au fitu. Toko valunge au fitu na iai e nau pikinga pe mo e toko taha ko ia na ngawe i he api ngau e ka meni. Ai na osi tesi positive i he wike ko ia ko osi. Pe he e Dr. Fong ko e kakai eni na nau heka pasi whakataha pe mo e toko taha ko ia na tesi positive i he wike ko osi. Ka ko osi whakahoko a hono tesi pe mo hono screening ai toko valunge au fitu. Ok, ai whaki ai ho haaheni ai ngahi whanua a takai pe ofi atu ki whisi makatuunga i he fuuofi mai ko ia ai mafola ai kolona vai lasi pe ko kamata ke tata puni e ngai whanua kau ngā api ai nau kau a whanua pe me i whisi kai oua lewa ko se tolo ai tawhaki ko e ni. Ko ngā taanga pe iau mo whangaki i ongongo ko tata nak mai pongpongini fekau aki pe mo e kolona vai lasi e ne mafola ko ia e ngai whanua kau ngā api ka tau whoki he ki tonga eiki. Tēnā whamamita hei au gai tau ngahi ngongo koia me tau whanua kau ngā api i he Pasifiki, pehe ki he ngahi tau noa whaloto whanua. Koe sipoti, pia mo Semisi tuipulotu. Mala sipoti tau komata pe me tau ngai spot whanot whanua. Wa mla ke tok whahoko whiahu super aidin koe lolo i weekend hili angi hana toloi mai me wiko o se. Ngai te whoke tau hoko atu ke wike taha tolu he wiko o se ka ngai toloi mai ke weekend. Ko anga koe tua te bilau poini ke lo tongani o ke taki pe awheretoa, ua re mātua tola tānea wha holonga, ni matalau ona mataika, whitoa tali hau, walo atua nikware, hiwa whalareu, ngā fua pangai motu, taha o koa, taha walonga mapu, taha tola halau furi, taha wha te fisi, taha ni mautungake, taha ana taoa, taha whitoa toa nuku, pe taha walu rewa a ka mere. O whawari whake unuaka wheretoa ke se auluaki, hena mimi ki whawa pere mātua talu kamata mai e whiau hini. Nea mo mahanga pe wheretoa pe mori mātua, ko tawa poini ni mga fu mātaha, ka faka'eke'eke hak pe ngai poin pōna se. Ko tanga hefo gilalo he te bilau poini o kau kia tāne haolonga talau matai ka pe motari hau o nau kei fitu tuan malie pe o wāwa ofi pe huna ngai poini ak nau tolu. Kai ke tau te reo te pe ke weekend he au ki to marie ngai whepere i ko ia a ngai timi. Pe me tua pure anga, ko whapapau i mai eni ngari e tōna whapea tā vautonga koe ko Cotton Stacks i he timi ko ia Broncos i he tau whau. O mahino whakna tawala he pita ngai kalap ke na na whainga ke saini mo talavauni, kau ke toka'i pe Stacks ai Broncos kani ke nofo pe ai. Kau ngā kalapu ko ia e ua nana ke iri tau here mai ke talavauni ko Parramatta Eels kau mā koukou Titans pa ko na whatoholo mui ki naua. Ko fupanga lahi a pito na whalahi mai o kalapuni ka tau de fito ke kalapu Titans he na au ia nau tuku mai hapanga valu kilu ke whitau e taha. Au ia whaki mo mātu unga ia taha au Fiema'u Stacks ke ne wainga i tunga whesi ka ikai ko tunga senta. Neonga ki maulalo e rea pau konture ke talavauni mo Broncos kau ke ofa pe talavauni e kalapu ko hui ka kalapu e nani fofa oange no whenga malie ke ne whari ari ai he e na wao. Kai ke he kai fo ke sola tari ni te Stacks i malai o liki ka ko taha ni kau star he tim ko ia tonga matonga e te ko ia whiau hipo
mamani o taau ni. Pako whaosi, o wamla ki tā pepa i he timi ko ia Setita pegi ka hoi ki me waikato a hau a whia Super Rugby Aotearoa o taau ni. Newa na hanga to he plosi o Vevlai Chiefs i takai whaose whiahini ko tauhiva ke tahiva kau ke mao pehe ka hoi kia me waikato whenga malie ke whainolo. Nai pai whaki timi a Crusaders i wiko osi ai au nau tai whainolo pegi nau tolu pa koi ni ko whahekeka to Chiefs ke na flow atu ki Christchurch. Ko whiahui ko ia Super Rugby EU o te watoi ke whipake kau toa koe me Kolomoa Brumbies pa mai tini ko ia Reds. Na whitalak whaka Brumbies pa mai force i wiko osi pa na hanga to he Brumbies o ta whare force ke kai ko wataha ke hiva ke puka i hona usea ke whainolo. O mahino whakna malolo Reds i ai he wiko osi ai au nau tai ping nau tau ke whalawangi Brumbies ki Kunsilani ke area i hau o whiauhini. O whaingat whake Reds ke nau sauni e nau ngia koe he Brumbies he whainolo e tau ko osi pa nau te watoi ke nau sauni pa tau whare e tini me Brumbies he whainolo ko ia o whiauhini. Ko whamumitaha pe me malai sipoti. Ko mita hape mala e sipoti, pe mo ka kata pe ta ngahi ngongo ko ya ki he hoa ni. Pamana tot ko ngahi ngongo ta tau fa ta hape me ngahi ngongo ki he pe e o atu ya i he tau ngongo ko ya hawa totonu ko ya tahawa. I he tau tau ga fa fe ke mo tau ko ha mo ngongo. Pe ko fa ki ngahi ngongo ta tau malawa ki fitu ta ki mai ke fika e telefoni wa tolu fitu tolu pe ko wa fa noa tolu. Kai malo tau ke fi au mai ka mo mea. Retailer Limited o poate whakawhini A&A Retailer Limited ke tonga kotoa o iai hamo Fiema'u nau ke ako kinti hangi ko ngahi maka ina ki tua e ki pāka hangi ko trampoline e mapuna o heke o slide o iai whaki ki swimming pool o iai whaki ngahi nau ke loki ako hangi ko sea e pile ko mawhanga ki mea ka ina lelei ke ako mea i tau whanau e ko educational toys o ki ai e nau whakasipoti hangi ko ba ina badminton tennis ko basketball, netball, volleyball, mo ping-pong foki o mao atu ai i leti pa mo football. O ngai nau kau tahi hangi koe te ngā o mata so apau ku the goggles. O mao kotoa ai ngai nau koe nu i whalekoloa a A&A Retailer Limited i ngai quality lelei o pito motoronga foki. Toka'i 11 mau whare i mau waa o tutu'u i whanga i the Universal Pharmacy i te fitu utaki hana tonu mai piki telefoni o fitu lima fitu mua te ua tonu taha kia te faka'eke'eke. Malo mi he A&A Retailer Limited. Koe ngongo ia i hono o mai i he timi ngongo koe ia ai leo e Kele'a pongpongini i he tau Polokalama pe mo e whamui mitaha koe ia malai o he sipoti. Ka koe tūkunga le tau whanonga koe he pongpongini Setita? Malo api tau e vrisan pe fa malo atu foki ki he timi ngongo ko ia pe me tonga e ki salamo fuli vai he tataki mai ko ia e tau ngahi ngongo ki he pongpongini e vrisan ko tau hongo folo ko ia ki he valu i he pongpongini e he ni foki ai office no ko ia pe me he South Pacific Loans ai ko sita le tupo ke kau fata pong tau tolu he talanoa ke tafaaki ko ia o e no pe ko ngahi tafaaki foki nia e vrisan i ngahi taimi pehe ni o ko faa maupe ai ngahi kautaha no i no usilani ko uhi ko ngahi Fiema'u ko ia kakaitonga en i ke whakahoko ai ngahi sapate whae ko ave ki tonga wei e toko lahi o ko nau no pe me heo ave atu ki tonga ke si inasi ai ho taukei inga tonga kai ke e he nea sitareke ke whakahoko whipotala no aki pe moha ngai whainga malie ke lava atu ai ha taukei inga tonga o mao ha nau ki se niti me ai o pau nau Fiema'u ke whakahoko ha no i he nau kautaha kai ke he ko e hoko ko ia ai valu e he nea i foki e o atu ai Polokalama ko ia ma ke he pe mo sea o poate
pule pati patoa aia ko Honorable Semisi Sika te taukau whataha moia i ha Polokalama faka'eke'eke makehe pea moia ke o mai ai whakamaala ala ki he hoko atu ko ia ai poate pule pea moe patoa ki Novema. Kai kehe e Vilisoni e toki hoko pe foki mo e tau whilafa ki a ki tau tolu me hiva ki hongo fulu ke tu la hoko ai pe ia ka kou pehe pe ko e kaweni i he pongi whakawhiwhia mo oni ko hui ke tau whanonga ai pe ke sea ko ia o e poate patoa i he pongpongini. Polokalama ia e pongpongini pe mo e le reo ke le o e Kele'a pe mi no kola whakatau taimi ena o se minute wa walu mo konga pe mi fitu e pongpongini mo tong bea mai ke tau ngongo ko pehe ke atu tau ki hiva ko ngā ke tau kau whakatai pongpongini ki lolo e tau talanoa ko e pongpongini ha ngongo pea i he taim tau pe foki ko e taim ko nau ke si ke i eua na ko ilo ia tangata na ui pene hingo ko pusiaki ko e tangata na ngau e whatoke tā i he whonga i ewa ka kono hingoa totonu ko toke tā malakai ake pea ko e tangata na manako au pito hinu kawa na whaale i hono ki o whiwhine lahi ke i si au pito e taimi ko ia pena te whamatala ki mui ko e taimi ko tau peko ai ki hola i ki hinu kawa i he whiawhi e tangi maupe no ki o whiwhine e taimi ko aloa i pena ne whaui maupe o ha o whakaulunga i hono ni māke na whaimu whakamoe mohe ke mohe kai hola peko ne pehe peko e whiawhi ko tau peko e whiawhi pe eni hawa ke ta mohe ko hingoa no ki o whiwhine ko en Marie pea na le whao lewa hiwa ko ni whata pepa mo e punake ko e me whunga pe mi ewa mo e takai na ilo ko masila pea ko e hiwa ko ni na pe e whiawhi ka ta mohe a eni pena e whakatala noa lewa ke toe ngā hei mātanga ilo i he whunga ka ko ne whakawhatongia e warung futupu ne whakawhatongia ko ia i he whunga pe a mi ewa mana kamantak pe konga ki mui ko ia fitu mo futupu o aloa ke pe ke warung futupu kana toki malolo ki mui me mi ko se na tau ni ma ta ono ka ko tangata ia ko ilo ano leo ene fa'u mo e fiafi kata mohe a ene Olufilo fiti, mafakare
Hangi pe koe lau koe hiwa laka ke tau ki he heke o ewa ke ta se lue ai pe mo ai lea. Hangi lewa koe lau koe ngahi matanga ai e whunga whunua ki ewa muto koe mo whaalawa atu ki ewa koe whitu e nia ko pau ke whae ewa ki ai ewa ki he matanga koe heke ko te tangutu pe ko te heke pe o tō ke loto vai. Ka koe whamatala ia to ke tāmalakai aki ki ngahi matanga koe ia ewa pe a wasifo ki ai he koe whewhine e vai ko le rea mahino pe ia ko no hoa ka neo ne toki hiki mai ki houma ku ase e whaikonga ko pehe koe kulu tangi he mapu awaya. I he Polokalama ia e pongpongini pa mo e le te o koe a leo o e Kele'a pa mi nugalofa tau tai mina o te mi te wano wha manatu atu ke toi mi te honfulu koe ia ki he toi mi te honfulu ki hoko koe ia e walu ki mo e tau Polokalama koe ia pa mo e sea o e pāti te tau hoko tai piki tau tolu ia pa mo e South Pacific Finance ai e tatake tu e Setita pe mo stalik tu pou ka koe tu ko na koe tau Polokalama he pongpongini. Malie au pito e virisoni a hiva pa koe kei lele koia ai hiva i he pongpongini o ko wakahihi fo ki he tohi i he tau pe si live koe he pongpongini o ko tohi mai ai rest in peace ake. Ai au kou i lohi peko e toko taha koe ni virisoni ko o si i pekia e toko tahani. Ka ku maari e foki e virisoni ko uhi kono whakatolonga mai le o ko ia pia moe si i kainga ko neonga ko nau pekia atu. Ka ku taukei ongo na e nau ngahi ngau e lelei ko ia na nau whakahoko i he mala e ko ia o e hiva. Ai ko toko taha koe ni e virisoni ko toko taha mei eua ko ia? Ikai koe toko taha pene mi tongani e Setita. Me nukalofa ai na e toke tā pe koe na e toke tā pule koe e whare mahaki koe niu e ki e ua pena e whaikawa koe tangata whaikawa ai pena na whaofi o pito pe moe punake i loa koe ko moe aki tā kai pe na i loa koe ko māsila lahi au pito e ngahi whauia moe aki tā kai i loa pito pe hiwa i he kau hiwa ke kehi tongan kau bema ngahi hiwa hiwa e sari iong ka koe whau koe moe aki tā kai pena na whaofi au pito pe moe toke tā malakai aki pia koutu pe toko lahi koe whau koe ni koe whau pe moe aki whakataha pepe mo toke tā malakai ake ne whau i taimina ne whakahok whatongia i koe e wā pia ne whau e pe o kau e pe hono hoa kau e pe hono whaanga ai nu wai lawe koe ki lolo halai walo pia moe mapu awai apa mi houma kaku lahi whoki Setita o au peke kau hipa koe ni a iongi o nau kei hiwa i pe e fo i hiwa koe e fiafi kata mohe a heni ka ku hala ia Setita ko lea totonu nau ki faka'eke'eke nau mawhenga malie o faka'eke'eke ato ke tāmalakai ake i taim nau ki whaiwhatongi ai e taha ngai leti o pera nane whakamatala ma lewa Setita ko neo kono ofefine lahi pa ko ilo pe au ia ma mai mi to upe mo no ofefine lahi en Marie na u pe ko eni pera na ko eni ako malunga ko ia tonga pe ko ne tala mai sen ko fa u ia kia eni ai nane pehe ko ne fa ai ka ke hola ko ke whaikawa e pōri utangi mau pe eni ane ke si i ke mui pa ko ne anga ko mau pe ko spekai ne finga ke whakamoe mohi ke mohe kai hola pa ko ne fiafi pe pa ai o lau ko hiva e fiafi ka ta mohe a eni ai ko en Marie ai ko ne mai pe o whaka olunga hano ni ma whaka finga ke mohe kai hola ai pe e fiafi ka ta mohe a eni kau hanga e kau hiva ko e fiafi ka ta mohe a heni kai ke Setita mal ko ki pui tu apea o e a Pohiva ko ne to ki po fa ko ia ta malakai ake ne ngo ko ne si pekia ka ko no ka ilo no hingoa e foi fa malie ko ni lahi apito no tau olunga i Setita o Pohiva ko ni Tō ata au pito ia e virisoni pa ko wakaihi fo ko e taha ki i whanua le o maari e ka ko e ua. Pea ko tui pe virisoni ko ho mau me iai angai. Angai le o maari e ko e ni. He ko kei whakatalo ake hiwa ko ia e tupe taike whunga vai taki pea mo e kau tau te hina i ongi. Ko ia i he tuu koe ni o tau fia ko e uhi ko e tau kau whataha pia mo e kau mounga i tangata i he malae ko ia o e hiwa pia me he funga whonua. Kai ke he e virisoni o kou pehe peke o atu mua ha tau ki fo i fasi pia me ino usilani. Ko e fasi whake nia e virisoni ko uhinga e ko o ate ki fo i fasi ko e ni ko e uhi ko e
tangata ko ni koe pia mihi South Pacific Loans ai ko si tale ki tupo koe tahaia pia mihi toka'i kolo pia koe toko tahani foki nai nau kau hiva pa nai uipe koe se vani ti e vilisoni pia ko pehe ke ate fo hiva ko ni ki mua pia hoko e ma Polokalama koe se vani ti pia mo e whakawhiewhia Pe ilangi mai, pe ilangi mai. Esa ufe ilo akimalo mu aho ome amai toka'i melino ie fakatahani kaulo fuekele shifungani angai kololi amo elangi ke makehepe ata e hamai fia esa ufe ilo akimalo mu aho ome amai toka'i melino ie fakatahani kaulo fuekele shifungani angai kololi amo elangi ke makehepe ata e hamai me itepe mu akau fakahoi fua fakamole mole petala kitua eko elotoni fonu ie fia hoko siane ata amanekina oe pasi ni matau fola haka ihe kaveina me ilangi mai Andoli hono mafua Akapea me ikai kualongolongo katuana Kaku ufakataha he alofio tawaka he uongae kofa ingataa Le ope malotu he kuomave mai e taimia oe punakaki La tuli mu ae whainga malie Ke taimie kwa toe si ipe Fia e tau fe ilo ati malo mu aho ome amai toka'i melino ie fakatahani kaulo fuekele shifungani angai kololi amo elangi ke makehepe ata e hamai pe ilangi mai Andoli hono mafua Akapea me ikai kualongolongo katuana pe ilangi mai Andoli hono mafua Akapea me ikai kualongolongo katuana pe ilangi mai Andoli hono mafua Akapea me ikai kualongolongo katuana pe ilangi mai Ko he whakawhiewhia ia i ono mai i he sevaniti i he pongpongini. Kai tautai mena toi mi te hongo whuluma whitu pea hoko ai walo i he pongpongini. Te ukolosi ai pea ki a sitare ki tupou. Ko hui kone mau mai i he houani. Ke whakahoko ai whepotala no aki moia whela vei pea moi ngahi ngā ue koia ai kautaha o kune whakahoko whatongi ai ai koe South Pacific Loans. Stareki malo mo e tau mao ai pongpongini. Stareki malo e tau mao ai pongpongini. Kai ke ko i he laini pe astare ke ka koutu pe o te kai ke mau malie mai e vilisoni stare ke malo e tau mai pongpong ini
Uongo atu. Malo tau mai pong ini. Iyo, malo lei. Uongo atu ureha. Ko ia, sai pe kakaki uno pe ke ofi ki ho mai ka Minnesota staleki. Iyo, iyo. Malo. Pepe taimi. Malo e tau maua e pong ini staleki ko e taimi PC foki eni o ngahi kau taha no ko i ko e taimi ko eni o e sapate fae o ku Fiema'u seniti ai kakaitonga tokolahi ko uhi ko ngahi fatongia i api mo e ngahi fatongia ki he ki tonga eiki. Ka ke o mai mua pe ke ha mo special ki he sapate fae ko ia o e taoni. Iyo, malo o pito Setita pa ko fa more pehe ki palo parema ko ia me angawe. Ko uhi asili ku kai ke fu lava lele ta fa ko ia ka neongo ia. Fai pele le taha pa ko tui pe o ku ongo atu Setita ere a taimini. Ia stalek malo. Okay. Koe hange ko ia ko tau situa foki ko mahina fakene family pa ko lava atu e whakamehe. Ka tauhanga dueni ki he sapate fae i he sapate ko ni pea koe special makehe o kumaunga we aki i he sapate fae ko ni pe ngari e hoko atu tata de fito ai fakau ko ni ke teknau tolu o kunau mau api ko taimini foki i nusilani e Setita lahi ai ngahi ko uhi ko alu ai api ki o lunga pa lahi de makakai fakatau atu honau ngahi api ko palpare mau kulava ke fakatau ngahi he taimini o koe ai ni fia whakatau ato nao ngai api ka ki whakatuai i koe uhi o Fiema'u ki fakalele'aki ka ikai ke lava koe uhi o koe ai Fiema'u whaseniti. O ku lava rewa ai South Pacific Loans ke hu atu i he tawhako ia o tokoni i he tawhako ia koe uhi kai lava ke whakahoko ai tawhako ia. I he taim tatau ko ki nau tolu koe ku mau api o ku ilonga peha whainga tūkunga o ku Fiema'u ke whakatau atu pe koe fakalele'aki kai lava ke nofo totongi mo utawak pehe ko tahai e mea ku mau hu mai ai i he tauni pa ko fo special ma ke ia pe ko tui te mau hoko atu ai taim tatau o ku ikai ke tuku ai ata ai no mo whakawhainga fuange ke teknau tolu ko ia i he Fiema'u aki seniti ko uhi ko sapate fae taim tatau Setita o ku mahuinga foki ki ho taukei ngā ke nā huanga peo tongai o ku toki whakangaloku atu ai mea lahi ko uhi ko komiti pea mohono ngahi haa whakaekonomika pa kai ke uhinga ka ku paupe ke mau mui he lao taim tatau o ku pau ke whai ki whakangaloku ange ko uhi kai lava ke whai e tokoni ki he ngahi whenga no mo o kai ngata pe i sapat fae ka ia whahinga tukunga pe. Whahoko whatongia koe South Pacific Loans staleki ki he sapate fae o kumau whahoko whatongia pe i he taimi tatau pe? Koia. Monite ki he whalaite valutol noa pongpongi ke nima e fiafi tokonaki e lere pe a me he hiwa ki he taha ua. Taim tatau pe ko whamanatu atu pe ke o taukei ngā ane afi mo e ahoni o kuikai ke unga ue ai. O koe pe whoke ni unau tā mai ane afi. Pea kou koe whamore atu pe ka nā tolu pa asiri. Ki lahi pe whe mo e kina Setita whenga i sapat whae. Pea koe uhi ke lava atu e ta whakoe ko ose atu e whakamopunahe e wiko osi. Pau tauhanga atu eni ke pa koi ai te tok whoki pe ke ngā ue a pong. Pea ko iai peni ko laine apu mai e nau ngai Fiema'u ka ko pau ke ki teke atu peke toke ai e pule lulu pea moi whalaite ko tui e lava le rei pe ai pea moi tokonaki ko ni o ko ata ai ka pau pe alu atu o kulahi pe ai Fiema'u pa ko pau ke whai ki kalu se whai ka e lava atu ke whakakakato ai ngahi ta whako ia. Ko ia koe mea whake tolu o kuke Fiema'u ki hataha ke lava atu pe ke whakahoko ane no pe me South Pacific Loans ko e ngai mea ko ia e tolu e staleki ke tukuange mai ai pe ki mua e patato ki hoko atu. Okay. Ko te toi mea mahuina neongo e malava ke lahi ange e tipeni me he taimi e process ai e apalai ka koe tolu ko ia koe IT bank statement mo e koloa malui. Taim tatau ko ki mo tolu koe o ku ikai ke iai ha koloa malui ka o ku kisi si pehe o Fiema'u
Ka ku ke ilo sai ho kure titi pia ke ngā ue, oua te ke holo mui ai, ka ke whetutaki mai ke tatala noa. He koe mea ko toa pe o ku ala whai pe ngā ue ki ai, ko hui ku mea i pe ia e ni i koe kia nau koloa malu, i ka sai e nau rekoti, sai me nau income, o ku pia ki hange ko ta whatala noa, koe ta hawhi ni mange au, pia nā moi wafe, o ku ala whai pe neongo o ku kai kia. E kai kia ka renti atu, ka ulahe ni i, o ku nau holo mui pehe fo i whakau kau ko ia, ka ke whetutaki mai. Hange koe ta whatanoa ki ai Setita, tuku mai ke mauhanga o sio ki ai, pa toki au whangatuku ka ua he holo mui pehe, i he whakaukau kai mamao ka kai ke au mai, ta koe e lava ka ke holo mui koe. Ko ia. Pea oa whaki nā ngalo ka pau te ke lava atu ki a stare tupou, pea ke whakahange pe ki ai, nā ke whanongo i he kautaha koe ni, pea me i he good morning tonga pe koe leo ko ia o e Kele'a. Ka ta whaki mai e stare ki he ka veinga koe i ngai e ta Polokalama i he pongpongi ni, ko e ta whaake koe ni o ngahi no ko Polokalama. E stare ki o ki ai pe whoki ai ngahi taimi pehe ni i he ngahi kautaha no. O ku malawa ke te veke ke whakahoko ai no, ka koe taimi koe o e tā whakafoki o ku ikai ke wha tauhi mau pe wha hoko ai tā whakafoki o i koe o Polokalama. Stareki, o mai mua hawhale i ki he si kāinga o ku nau whakahoko hangahi no pia alu o i ko Polokalama, ki he uhinga e i koe o Polokalama, ka pia kei lava pe ke mou whaitokonia ki nau tolu o ka pau e Polokalama pe li liu ai tūkunga ko ia o mau anga seniti. Pea me ho mo kau no. Malo apito, e Setita koe e ria lahi eni, ka neongo ia koe ta taimi, te to o mea la lahi pe ka pai tok whainga malie a mui pa ta toki alu whakafo i e ria. Ka koe e ria koe e no Polokalama. Koe whakaukau e no Polokalama te tau ulak whehu i koe ha a no Polokalama. Pea koe ku tari ke whehu i koe ia, koe hiu mauina ke tari e whehu i koe ia, pea tau toksio atu ai ke ngahi faka'eke'eke. Koe ha ai no Polokalama. Koe kutari ki ai, koe no o ku ikai ke hanga e he tokotaha no o tauhi. Ki he area pau, pe koe kontureki na e sain ki ai, pea tau te whito ki he tawhaki ko ia o i totongi whakafoki. Pea i he ikai koe ke tauhi ki he area pau, pea kua kamata rewa ke whakaawa ai matapā ke alu ki he Polokalama. Koe wheu i rewa, koe ha ai mea o kua uai ki he tuunga ko ia. Aia koe e ria mau inga ia ke tai. I he kontureki ko toa pe. Pa koe tahanoa te whai whakaluku fua. Ko lawe i pe Setita ko ho Polokalama o kulere i Nusilani tonga mo ngahi tapa ke ho mamani. Pea koe tokoni o kou whai e ala aonga ia ki ha taha pe i ha whainga feitu pe. He koutui o ku no ai whonua ko toa pe. Koe whehu i, koe ha o ku aluai ai no o Polokalama. Koe tari o kou whai ki ai, makatuunga he maheni ngā aue o kou mau mo e ku ilo ai ngahi mea totonu o ku hoko i e ta whako ia. Koe peseti si i pe o Polokalama, pe nā kua o pesete taha pe ikai e ala tuku aki o ku waha whiha laki ai ngahi kautaha no. Mahalo ka pau waha Polokalama i ai ha u e ria kehe. Ka koe alu ai no o Polokalama o ku te whito ia i he tokotaha no. Pea kui kai au pito ke tuku aki i heni ke pehe o whakahao ai e. Ka koe uhi koe ne alu koe o Polokalama. Makatuunga he ha konga o e mea uta whaatala noa ki ai. Whakawhonu o e fōmu. Taimi koe o ku saini ai kontureki. O ku osi ilo pau ai taimi ke totongi ai mo e lahi o totongi. Ke whai, whakawike ua pe whakamahina pe koe hape ono tuunga. Koe whatongia ia o e tokotaha no. Ka paurewa o ku ikai ke lava o totongi o whakatatau ki he area. Hange koe kutari ki he whehu i ko ia koe haa e no Polokalama. Ka paurewa o koe ke lava tauhi ki ai. Setita, koe whaunga fuu whaingo fua. Toho telefoni o ka pau koho no i South Pacific Loans. Tā mai kia te au, staleki. Koe no o ku Polokalama. Koe vahe. O kui kai ke Fiema'u ai re volo ko ia na e whakawhonu he fōmu. Ai au mahu inga au pito e communication. Koe ki he ni Setita koe whetutaki. Pea whetutaki mo oni. He koe mea koe loi, one day te ke run out, he mea koe loi, ai mai foi loi heu ke koe. Ko
Kai ke fia lawe lahi ki ai. Ko area ko tokange e tata no ko ni. Ko communication pe ko fetu taki. Ka ku ya palo parema taki ho o kau taha no talange ki ai o whainga tā maki. Pea o kure kōti rewa e alu pewa o ke taimi o ku whai e whe mahino aki. Ko mea ki ho o alu whakalongolongo. O ku kai ke ilo hatahi pe ko hai mea ku hoko. E ala rewa ai kau taha no ki he kontureki. Aia ko tala no ke kontureki ko e lao ia. Pea e osiange ai mea setita e ke i wini penga i kau taha no he oku ikai ke tauhi e toko taha no e ne are pau. O wasi aspea e kontureki ko toa pe i he panke i he ngai finance. O aspea e ka palo parema fetu taki. Paglo ile va ni ia na eta mai kai ke tari e alu ya ke sistem mo teknologia e tai mini o kusai au pito e ma upe ai e ngai tari mo onia ke ai pena e hoko e fetu taki pe kai ai go en kolo ko tokanga ke ai mau inga au pito hange ko ni tai mo na apply ai e no ko fenga au pito ke tu e ta la no kai tai tata ko fam ke ma upe e mahino tai mo apply ai e no. Koe whatongia ia moe lao anu silani oku iloa koe responsible lender. Pea koe whatongia ia oe ofisa no hange koe ia whaihe motuani. Oku mea ia taukei ngā konange peo no ose whakafono mea kotoa. Pea oku iai lewa ki i patseti oku whau. Koe patseti koe ia koe document whakalao ia. Ke ne tala mai he mea fua koe ia pe oku totonu ke whaiha no pe ikai. Aia whakasipinga mahino. Ka pau koe income o panga ni mangeau. Kai whakafono ate whakamore ku square pe o ni mangeau mo whakamore pe over. Koe talamai he lao no loan. Pea ka pau rewa hanga he officer no o fosi ai no ko ia ke go ahead. Pea foki rewa palo pare ma ki e kautaha no. Koe mea ia mahu ingai ai ta whaaki ko ia. Sai. Pea ka pau rewa ko aluatu totonu pe ke whai e no. Ke iai pese ni te unga na ta Polokalama ngai tau mai ko e pe talatu e lao fo ko na tu e wa fe ta no lava no ta fakalele'aki to se niti ki he ngai mea fakavava e family e ala hoko aia ko ta fakia ko ia pe ka paureva e aluatu ai patseti pe flow lele e mea kotoa ka paureva e ririu tau pehe na aia tu mea ko income ia na pangai ono ngiau aluatu ya ko ni ko tu mai hoa ia o panga pe ia e fange au taimi totonu ia ho fetu taki ki ho kautaha no ko toa pe ka pau kuru bua pe tolu e kautaha no fetu taka mau tolu talange ki ai o kuliliu ai situation ho finance kua pau ke to restructure ai no ke affordable pe a kua pau ia ke finance ke nautari they must restructure the loan. Koe uhi he ukuririu ai tuunga, na maka tuunga i honotari i he first time. Pea ka paurewa he ikai ke tari he finance ke restructure. Pea oku iai ho totonu ke toki sio ke tawhako ia koe uhi koe kai koe ke nautari. Ka oku totonu ke nautari o ka pau te ke provide ai whakamooni. Hange koe ia koe whakamooni me ho bank statement, whakamooni me ho ngāwe i he payslip, oku ne showai, oku reduce a working hours for whatever reason. Pe koe habe ai uhinga. Pe koe COVID, pe koe toi uhinga ke hepe. Ka kuiai rewa ai totonu he tawhako ia ke holoki ai totongi tau pehe nei pāngai te au. Tonu ke holohi fo walu noa, pe hiwa noa, pe fitu noa, pe fia pe. Koe uhi ke lava ke totongi ai no. Sai. Koe ne solova ia e paloparema ke tari e whehui ke oua e au ki he no paloparema. Ka iho o whakalongolongo, totaha no. Iho o whakalongolongo, ko si owa peu ne a whio i wheituko ni mo wheituko e mo wheituko toa pe. Ko au me i ofisi ko ngata pe ai, kwa ki uto ilo tai mea hoko, iho o mea whakapanga. Ka kua pau ke tā mai starek, ko mea an. Pakisio, solova o ikai ke au ki he tuunga koe no paloparema. Aia koe whenga ia ke tari ai whehui ko ia, koe ha mea kua ua i ke mea ko ia. Se te taukei lahi peta taimi,
Toi pe ai mini te ua stareki o kukake u toi whehu i atu ko uhi ka ke lele pe ke uhi ke... Okay, koe mini te ua ko ia, e setita. O koe kanonga tā maki o ikai koe ke whakatontonu pea whai e se tūtaki ke solova. O ku alu rewa e ngahi mea ni he o au ke whakamawanga. Ka koe ke uloto ke tāu ki ai ke isko ni, ko tui te Polokalama hoko te tāu ki ai. Koe mea ko whehu i hoko, e solova whe palo parema ko ia. Hau he whai ngofua, kai ke iai hau whakamore, koe toko pehe o telefoni, tā ki ho panke, tā ki ho kautahano, pe koe hange ko mautolu, tā mai ka te au. Pea e solova, e kai ke tai lava ia solova, o ikai ke au. Tala mai e ni ia setita whaetu e tamai, mea nau mau, setita. Sayang e fetu'utaki mai, tuku e maa, he aluia me he maa ke whakamaa. Koi ai kau ofisa no, e kau no. Tuku e maa, he hikia me he maa ke he whakamaa. Ko winga he alu e iai mea te tatok tānoa ka amui o alu ia au ki ai. Koe hao no winga tupu me ki palo pare masi isi. Koe patoki whai e whetu kuaki, koe tala mai ia, koe kautata e ofa. Koe motua koe na ko sitareki, koe whakamatala mai ka koe ai atu. Ke toki o mai o tātua kautaa ko ai eto. Neongo ia ko kei whainga peka te toki lawe ke amui. Ke ngai keiske ke whai pe tokoni ai. Ka koe hiko no e tataimi e ka inga. O ku mahu inga au pito he tau no ko toa pe. Ka ku tau perei pe o whatatau ki he lao o e no. O kai whoke mea e mei tonga te toki lawe ka muiango e uka no i te taimi. I he malae o e no. Ka kou whatawange pe ke momau ha ngai whae mea pina, ke momau ha sapat whae fia. Pe a kapau o kuiai haki no, o ku atape South Pacific Loans. O kui kai koe whakahake ke hake au pito. Ko haki no, he koe te upou e no ia. Ko kuiai haki i no, o ku mautu me ta whaki ke tokoni. Ai South Pacific Loans. Hongo waa o kua setita, fika telefoni o taha pe, noa valunge au, valu, hiva valu, fika whakamoui ta whaatano kai ko ngoi pe ku te tolalo whakalau marie, tā mai ke fika konake ki topu apu hake, noa valunge au, valu, hiva valu, koe hao Fiema'u e ala whai e tokoni atu kia te koe. Koe ai, koe fika ke lomi e fika uluaki, ke gere ai ki manukau, te gere ai ki a ana tupou reisi, ki a paea pe ko hine moa. Ko foi tolu tonga ai, pe ko he rewa me he tawha koe, pulelulu mo e whalaite, starek tupou me he fika ua, o e noa valu, hiva valu. Te tau lere whakamatala spoti koe uhi se dita koe tataimi, whakatawange pe ku mahino, ki he takau whanongo, te ria namu pehe, ku tau rea whakaniwe, ka koe whenga pe ke le to'o atu ai Polokalama, ke lava i loto e ta houa. Ko tiko ta Polokalama hoko te tala noa ai, ki he ngahi mea whakawheo anaki, ai ngahi faitu'utu'u o kou ilo, e tokoni ki ho takai inga whanongo. Malo opito e se dita. Malo apito e sitaleke pe ko sitaleke tupou ia pia mihi South Pacific Loans o ka paole wahange ko lave ko a sitaleke tupou kai foke fika ia ai South Pacific Loans ko fika e whakamo'u i ko e tola lope ho mea whakalau malie mea whakapanga mea whakasino telefoni lewa kai fika e whakamo'u i no valungi au valu hiva valu ko ia ko a sitaleke i po ia ki mua pia oana ke loto mamahi ko uhi ko kai ke lava e whatongia ko ia ke ngahi whae telefoni lewa ka sitaleki ka pau ki tono no. Malo apito sitaleki. Malo. O se mini te ua pia mehe malo i he pong ini. Ka tae whe unga e pō koe. O ati a maki mong tolu koto pia kau whanonga le tio. Toi pia kuonga le ia te ui ko ia ai leo o e Kele'a. Ia te koe pia meha pina. Ka tae whe unga e pō koe, manatu i mai ko si i he. Ko si e te nofo funga makape, kahi me
si anga-angani Ne uno fo'i he motuli Aki koe utape ikai motangi Isa oku ongo ki oku roto Ho oto o ngā aho moe po Pea he ikai lawa ke ngalo Te umate ai I hoku roto Ne mapu ai si I malau Pea ke ngoa si e ku manatu Isi o tahua ne faka'apa'au Fotu e ulua ngalo le wau Te ikai teu hanu pera ungau Ko ove te kina mai si o tahua Me kua mahino mai ho o tae o fa Me kua mahino mai ho o tae o fa Manatu I mai ko si he Ko si e te no fofunga makape Kahi mei he, wai mei he Kata e whiunga ho o amana ki manatu I mai si anga-angani Ne uno fo'i he motuli Aki koe utape ikai motangi He ikai teu hanu pera uma Ko ove te kina mai si o kahua Mahino mai ho o tae o fa He kua mahino mai ho o tae o fa Loto ne ta nei pe mi he kolofai na pe mo e funga pouchi ni mi he lolo halai walu pe mi vavao ko e mata poli foko ni ko e tahai ne ku ngai kau ngā ko na mawak whata pe mo e mata poli pena I loa upi to pe ia pena e mahino pe ne futokanga ma ke hea ana ki he ngahi ki he klasiko e musiki pe ko e hiwa na e fu ilonga pe ne tokanga ki ta ki poti po e ta ko e okani pe aku mahino ene tai nimi ko e ta ko ni ko mata poli ko ni ku a one man band ai ko e ha foke mo tolo pa mo ya ke nga ko e tai nimi ki poti ko sei pe na fai we pe si ai we pe pe mo e koto e ngai me alea pe lava pe o fa ma op pa fa fon mai ai ka ko fa o malie ai ko fa o ni pe he mo tu mama o pe ku ilo pe ko to la mama fa o ni pe me o ni wa pe hange ko e
Kala noa ko ia pe mo e hiwa hangi ki o faka'apa'apa mo pongin ka ko ia ko una loto ne tane ia i he Polokalama o e pongpongin ni mo e le te o ko ia le o e Kele'a pe me nukalofa me tau Polokalama hono hoko ai e whahoko atu ai e Setita atu ne toa ano faka'eke'eke makehe o e sea ko ia pāti te mokalati o te motonga o wha o na po Semisi Sika o fekau ake ni pe mga ikawenga pe ko tu pe mahau to lahi ni ta mo ma mo tau tau ko ta pe tau fia fanongo i he tukunga ko ia kuia i kawenga ko ni he ko kawenga ni ko ni hanga o to ai tokanga lahi taha e fonua i ta ni ko te hua ta ki fai anga faikawa ko i tala noa ia fekau ake pe mo patoa ko te wakaia ki he lotu e sapate tala noa pe fekau mo patoa ko vei mau i he lalo kasia ko konga lahi pe ko tala noa pe fekau ake pe mo patoa mo te unga ko ni kuia pe a ko tu maga fainga malie pongpongin Setita ko ne mau malie pe ta uongo Polokalama ko pongpongin Setita pakai talo mai Malo Vilson, tali atu pe. oh malo bito kai kita tu falolo te tau hoka to pe e Polokalama ko pongpongin malo Setita Kataki pe. Vilson, kataki o ki tae mai ki fai fasi. oh malo bito ma ko tu ko ai mai ata tau ki fasi tahe mo tau tata le pe tolu he ki he mau malie mai e tau Polokalama ka ko se fo hensen nena E nei whainga malie ke whakahauko hawhi pōtala noa ake ka mai sea ko ia o e pāti te mokalati o tumotuanga o wha Honorable Semisi Sika. O kunei heni whoki ke o mai ai ngai whakamā ala ala ke ngai nganga e huko ia whakapolitikare i he pāti patoa. Kai ke he Semisi Sika malomo e tamao a e whiawhini. Malo e tau lawa Setita malo au. E Semisi o malo at ka te koe uhi koe tali lelei e faitu'una ke mea mai o kau whataha pia mo ki mautole Polokalama koia good morning tonga pia pehe whoki ki ono whakamā ala mai e ngahi mea koia ku hoha ki ai kau pou pia pehe whoki ki he kakai o e whonua i tonga kai uruaki pe o kou whaamo ke o atu ngahi tawhaaki koe ni koe huko o mai whoki i he hu koia ai taha o kau whafofonga koe whafofonga tonga tapu uruaki ki tua e ko se Samiuela Akilisi Pohiva keke o mai moa ai haki i whakamatala he koe uhi o ku mau pehepe e Semisi o ku te kia ke mauhu mai o mai e tawhaaki ko ia aki mau tolu ka koe ni ko ke mea mai i he pongpongini e Semisi koe palopalema koe ni nai hoko ki he whafofonga tonga tapu laki pa mone hu koe ni ki toa pia mei he core team ke tala noa mai moa ki ai koe ha ene impact i he taimi lolotonga koe ni, pe koe kamata mai ane whē, pa koe haine impact ane hu koe ni ki tua i he core team. Alo, Setita ko korpe ki
ke u whamamaru he ngahi tala whatapu koe ku whaangai. I he le te okoe ni, kai ata ki u whahaka te tātā noa maho inga koe ni o ku ke whakawhik me motu ani ki he programa koe ni koe ngahi mea koe o ku hoko he kainimi I he whiri koe a siosio Pohiva ke huki tua pe me he poate. O si whamainai me whoki siosio. O ikai ko hai me hu ana ki tua me he pāti. Koe me hu pēna ki tua me he poate. Ai o ku mahino apito. Ai tu o mea koe ia. Pe mahino bea me he whiaf koe na whahako mai siosio. Ene whakakau ke huki toa o mātuonga I ene loto mamahi I he taha o ka o whawhawhonga koe o he kakai I he poate, I he loto I poate. Ko tēnei maharo e ki mahinoanga Setita ka pau te kamata te ku e whamatawa pe me he whiawhi koe pa mo e whakataha. Mai whakatu'u mai siosio ke mahatu'u ngai e nehu koe ki tua. Koe ngahi mea koe na e hoko pe mo ngahi uhinga o kune tātānaki mai o mahatu'u ngai ai whatu'u koe ni a siosio koe hala whanunga loa pe ko tui e whuloloa ia ke whamatalai. Kai unu mai pe mo e tatala noa ki he momeniti ko ia na e whakahoka mai ai siosio ki he motuan ko sea I he lolotonga ia o ma whata na e hui o mau iai kotoa ni koe ni I he poate ke whakahoka mai e whakaukau. Ai koe whatua siosio na pehe. E sea o ko kore atu ke tupua māten ki toa. Ka ikai te hua ki toa. E me he koti. O kai whoka toki tuku mai eni. E whakaukau koe na siosio. Kau mai noi ko toa pe. O koe e vā ngā ue a siosio pe mo māten. I he vā ngā ue ko ia o ia e ngai mea o hoko. O koe e ngā ehu. I loto motua. O ku hoko. Magatu unga me he fui wanga o koe. Aia, koe ne nere mai ni, o la vaini ni ka atama konga. E mao ngā ue mai hiri ange ia ai peki e koe a Akilisi Pohiva. Hoko ngai mea, pe hoko ngai mea koe whamatahau he mitia. O matunga e whatu koe na sios ke tuko māten ki tua. Ka ikai e hu ki tua. Sai, koe kutari koe I he whiaf koe ia koe whiwhatu koe a siosio kukonga e ua. O kukonga e ua ke koe urua ki ke whoko ke tukuanga ke tukua māten ki tua. Koe konga urua ki ia. Koe konga honoa e hu ia ki tua mi he koti. Pe lewa e ku whakaukau pa ma kutari koe he whiaf koe ia. Koe konga urua ki ke tukua māten ki tua. O ku tatau pe e ku tali Setita. I he taim pehe ni pe tau kosi. I he taim koe na kamata mai ai whalalai koe ai wā ngā ui ai on whawhawhonga koe ni. O ku ke tatau pe e ku tali mea o mai ke honi. O ku whenga mai whoke lihi. O ku whenga mai pe whoke ma siosio. Ke whai hatu tūn ke māten koe angai e nau whakaukau pa kutonu pe ke faka'apa'apa. Ai tatah mo ona en whakaukau. Ka koe angai ni whakaukau. O ikai pe ke uongoi, o iai ia te au hama whai ke tukua māten ki tua.
Mga tuunga pe e ku mahino kilo ilo pau. Ko hau ko amaten ki he pati. Ko ene hau ki he wharearea o tonga. Pe ko ene hau ki he koa team. Ko omi he kakai o tonga tapu wha. Ko ki nau tolu au koe e mawhai ke omi amaten ki loto. Pe a mohono whau ki tu amaten. O whenga whene ihia ke whamawahe wahe ai pehe. O kukehe ene hau ana koe whawafonga wharearea. Pe a kehe ene hau ana ia koe whawafonga ki he koa team. O ku mahino pe mo poini a koe ia. Ka pau pe foki ke whai ak e tau whakakaukau mo tau whakapoto le leita. E whainga taa apita Setita. Ke omia māteni koe whakafonga wharearea. Pe au toi omia au hata ke heia. Ke hau ke koa team. E malawa pe. O kai whuki aha tau party system. Pe iai hawhainga lao whakapate. Kene malu ia. I hano whai hawhainga whanofnofo mo hawhainga tu'utu'u ni. E toi mo vete vete angai kakai. Te uwhenga hau le taha e whai ai ngai tu'utu'u ni mo ngai whanofnofo ki he le taha. O whatatau mo ki mawhai mo iwi o kō mau. Ka pau na iai ha lao hoa pāti. E mahino a pita ngai tu'utu'u ni ai lao. Ke tau unga mo tau maru ki ai. Ko ai koe ke talamai e mea koe, pa talamai e pi ia mea koe, pa talamai e si mea koe. Whainga taa bitu Setita ki tau hanga whakatori e ngai loto. Koe kule lei taha ena a ku koe pehe. Ko hai o mai he kakai atunga tau whaa koe whakafonga wharearea. Koe toa taha ta tau pe ia e hau koe whakafonga o tunga tau whaa ki he koa ti. E ki mo veu ka pau e hau hafo isino ke he ua sai. Koe ku tari koe ke he whatu'u mai koe ke tuka maten ki tua. Koe tari ta tau pe na whai he tau koa si o ke api ke ahon. O ku ikai ke hatu ma whai e ta. Ke tuka maten ki tua. Koe kakai pe o tunga tau whaa. O ku hala au pito Setita. Ke hau koe i toa i tonga tapu whaa. Ke tu'utu'u ni ki loto i tonga tapu whaa. Koe mawhai o tonga tapu whaa. O ku i loto i he a takakai ngata anga o tonga tapu whaa. I loto i tonga tapu whaa. Ko hai e hau o whafofonga. Ko hai e hau ki he koa team. Koe ngahi nau mo ngahi o wau i tonga tapu whaa. Koe mea ia ai kakai o tonga tapu whaa. Ko nau toru ia. Ko koe mawhai koe ia. Kau ki hua toai e whawhonga e se a tau ki hua toai i e whoi tawhaaki ko ia. Ko uhi o ko ke lawe i mai e whoi tawhaaki, ko e whoi tawhaaki o kulahi ai ta e mahino. Pea ko e whoi tawhaaki ko ia ko ke hanga o clarify mai e whoi tawhaaki ko e ni. Ai whai kehe ko ia o ikai ke uhinga makatuunga o ke ikai ke tali ke tuku ki tua whawhonga o tonga tapu wha makatuunga he ko koe whiri mai ia, koe whakafofonga ia, o wāhenga tonga tapu whāna, nau whiri mai ki wharearea, ke whakafofonga, ke hoka whakafofonga i he loto koa team. Mahino au pete whoi tawhaaki ko ia e sia. Koe whoi tawhaaki ko ne taha au toi hoka atu ai e kai ke mahino ke whaka mahino mai mua ai tawhaaki ko e ni e sea koe hono ui ngahe ko tuku aki ki mo tolu koe hu ko ia, a whakafofonga tonga tapu uluaki koe ki tua ko ene pehe, o ku mou mavahe pea mei he visone. Ko ilo pe ku ke tala noa mai he tawhaaki koe ni koe tonga tapu whāmo, tonga tapu ulaki, ka te utoi whoki mai ki ai ana iange, ka kou loto ke ki ngā uno mai mua e tala noa ki he tawhaaki koe ni ahono o tuko aki i o e koa team o ku mou mavahe pia me he visone. Mana toi pe whoki sea koe kau pou o ku nau piki mate ia te ki mou tolu, ko hono uhi ngahe ko ki mou tolu ai whoi sino ko ia o ku mou hanga o malui pe defend pe guard ai visone. Pea koe whoi pehe mai ko ia ku mou mavahe me he visone, hange ha taha ko ku hau moha ki here o tu usi aki ai whoi ka lava mo ui ko ia o ku pipiki atu ai kau pou ke te ki mou tolu. O ku mou mavahe me he visone, pe ikai. Setita, mahau sai ke tuk ke whamatala ke kakato. Malo. Whatu ka a siasi. E lava pe ia ke ne tali pe e te ia. Hofo i whihu koni ke visione. Ka pa koe mavahe ia he visione. Koe ku aluatu mo mawhai i toa i tonga tapu whaa.
ke utu'utu'u ni ke he kakai o ia nau tolu ai mawhai I tonga tapwha, ai koe kakai a tonga tapwha. Koe whepaki au pito e mai vision ne. Ko o whanofo ki tau tolu tonga tapu I tonga ni rai nimi. Koe ngai wahenga e taha fitu, te tau takita nofo no wahenga e taha fitu. E whainga taa au pito ke tau te whoki tau tolu ki he whonga whalukfua koe koe ki mua atu. Koe anga e tau whakau mo e tau loto ke tau te whoki e whalukfua. Kai pure lao lo tonga. Koe lao lo tonga tai ni mi. O tau lo tonga nofo I he ngai wahenga e taha fitu. O tau tariui ki loto ki o tau kau whonga taha fitu. Aia ko pehe o kamata pe a nenefa vision e ia he fuifotu mai. Ke exercise hoku mawhai ke tuku a maten ki tuku koe mawhai me whia. Hala abito e mo vision ne. Ka pau o kuke fotu mai ke tuku a maten ki tua. Te tau whoki ke he kakai o talaka ki nau tolo o tau loto. E kei pule pe kakai. Te tau whoki o pehe. Kakai o tonga tapwha. O ikai ke mau te ngā ui whakaha mo maten. O ikai ke mau te whia ngā ui whakaha mo maten. Ko iai. O mi hano whitongi. O ikai ke ngata e prosesi ai Setita. E koe ki tāpua tala ho tau o topa tau hau rewa whia ka. Ikai. Te tau te tāri ai ke tala mai he tonga tapu whā. Koe kakai o iai mawhai tonga tapu whā. Ke nau tala mai hano whitongi. Sai. Koe fo I whaunga whate mo kārati ia. Koe visione ia. Ke tau pou ai reo e kakai. That's people's choice. Aia koe foi taria koe fotu koe a se asfoi ke tuka maten ki toa kus mahino ia. Koe whaunga ora ki ia. Koe whaunga honoa. Koe whaunga honoa ke tuka ka maten ki toa. Ko mo whakatu'u mai ke whetongi e sea. Tau rea lahi he mea koe ni he taimi koto ape. Koe mō meniti pe ho mō ongo. O ikai ke mō toi mau e whalala e sea. Whetongi he taimi pe koe. Koe te pire eni mai komiti enu ue sino mawhai ke whetongi. O ikai ke whetongi sea hawhituke. Ke sea whetongi loto I he komiti na whotu ke sea e sea. Ko faitu'utu'u na nau whiria māteni ke hoko koe whawhawhonga. Koe faitu'u pe e o ue nau mawhai ke tuka māteni. Sai, taimi koe nau whotu atuai. Mo whotu mai ke whetongi e sea. Ke hau ha sea ke o whai ha ana whakau. Mo whai ho loto. Koe tu'u koe he taini mi he ikai ke giriu e kutu'utu'uni. O ikai ko hatu'utu'uni pe maa aku, pe ko hatu'utu'uni maa toi tākehe. Koe ere me niti mahu inga tahaini te mokalanti. A people's choice. Koe loto e kakai. Loto e kakai ka tonga tapwha. Pehe ikai ke uturi e tonga tapwha, koe ko au na whiri ma tonga tapwha. Whotu mai ke whetongi e sea. E tita, osi pe e ku fo I koreat ke whotu mai ke whetongi e sea. Ko si a osi pe na e fuafua rea mai. Sea, ko e ku pou kakato ki a te koe ki ke sea. O iai. Pe ko whakatu watu. Owa na ke ngau, ko koe totonu ki ke sea. Ko tui mara e mahino pe ia te ia whe paki holo a ngahi visione, e tau whenga ke a awhi holo a ngahi visione, ke ta tau mo e tau Fiema'u. Ka ikai ke tuku noai e visione, ke tu ari aki pe ia te ia, he koe mo ni mea wha o tua ia. Owa te tau ohifo I visione ke a awhi holo kuhipo e tau mai Fiema'u. Koe mea te tau mo vete ai. Sai, o siko e whamahino e konga oraki o ene whatu'u. Ke whatu'u a maten ke tukitua. Mahino rewa whitu koe tutu ni he kai ki tuku a maten ki tuku. Koe me ea e kakai, pe ka pau mo roto ki ai. Me ea mo tolo ke whitu me sea, ka whai ha mo tutu ni toi ke hangi. Koe konga honoa koe ne whakatu'u. Ka ikai ke tuku a maten ki tuku. Te hua ki tuku. Nā ku oange e ku faka'apa'apa kakato ke a siosio. Mo e tau a tāina ke whai e ne whiri. Nā ku whakahau anga siosio e whewhkoia. Siosio, ko o whiri ke hu ki tuka e matapākoe. It's your decision.
ko o fili pe a koe. O ku kai ko hawhiri ai pāti, pe ko atu atu ni hani. Ko o fili. Ko o fili tau ataina pa atu e faka'apa'apa, ke tau ataina whai ho fili, whata tau mea ngok whakaukau, wanga konsenis, mo ngai mea aku ke mahino. Ko o huu koe he matapā koe ki tua. It's your choice. You either do it now, do it later, do it in 2 weeks from now, anytime. That's your choice. Sai, koe taimi koe te ke huu ai ki tua. Koe ngahi nunu a koe te ke whetau laki mo iai tua. Oua na ke hanga mai ki he pāti. Ke tuku aki na mau tuku koe ki tua. Ko o whehu aki he matapā koe huat ho mai, mea bea koe. O ikai ke mau totonu ni atu ke huu ki tua. Te ke huu ki tua i ho o whiri pea koe. Te unofo heni, te mau i heni pia tatari atu. Ki hao whoki mai. Na osi e mau whataha he pōga ia Setita na to lea pe. Tau rea pe e onga tātai ki. Ko e whae. Lahi whoki angai tuko ki mai whoki Setita o pehe. Ko hae ngā ue ai sea ua whai ki he parapare mamoini. Ko hae ngā ue ai poate. Tau mai a ke ilo ia mai he kakai Setita. Koe ke ilo i mata aki. E heo tangata e ki. Ko e whae ai lea mo e rea from time to time. O a oi pēni ki he whiawhi ko ia, whakaosi ko ia. Whakahoko mai e siosio, anga i whakaukau, ki hoki toa. Na e rea pē ai kau me mi pā mo whakaroto lahi. Ke nofo mai, whai kau ngā aue. Koe hala whono ngani, e pau pe ke kau whou angai. Koe tūngai po koe, aia, koe ko whehu i mai whoki ki he, koe hae way forward. Ikai, ko whehu i whoki ane nai, ko na tuku aki i koe ne koa tīma mo mavahe pia me he visoni. Pia koe taha whoki e sea, ai mea e taha na e huinga ki ai a tonga tapu uluaki, o kune whakatono lea i aki, o ku mau mavahe pia me he visoni, uluaki, koe ne pehe, koe taha o i pauturi ki o visoni, koe ke whakatemo kalati kakato ai whare alea. Pea ke whakatemo kalati e whare area, ko pau ke whakatemo kalati e process pa mo ngāwe ko ia ai koa team. Aia o kune pehe, koe makatuunga koe o temo kalati, it's koe whakalele e he kakai ma ai kakai huinga koe whalea koe temo kalati. Ka o kune pehe ku tātā puni e koa team o ikai ke mo ngāwe whatamo e kakai. Aki i he ngahi tohitangi, aki i he ngahi pe koe laka, pe koe haha whahinga ngāwe ke talamai ai o ku ngāwe whakatahe koa team pia moe kakai. Ai aku ne whakatonu lea lewa ai fo i tawhaaki ko ia o ku mau mavahe mo tolu. Ko mau mavahe koe me ngāwe pia moe kakai o ku mau mavahe ai pia me he visone. Is that koe tō ko ngā ia e sea pe ku ke ihala pe ai whakatonu lea ko ia tangata Polaki? O ku toi confuse kakai hono whakauhinga e siosio vision. Koe ngai uhinga ko koe o omi koe e siosio. Tawa taina pe siosio ke o mai ngai uhinga koe ia ka he ikai ke ne hau o whamalohi i kakai. Ke tui ka tau mo mea o tui ai. Koe kehe koe o e tau ngai tui. Koe mono faka'apa'apa i koe e ngai kehe koe ia. Koe vision ne ia. He kai ke tau whamalohi ani. Hange kai whai whotu me kon ke tuka maten ki toa. Hala o pito. Ke tau whamalohi ani i. Ke totonu whakatik tatu. Ki ani i. O ikai ke aha mawhai. Ke tau mawhai ke. Ko e ngahi tuka ki i koe ni o pehe. O ku mau mavahe me visione. Koe hame mavahe. Koe
Ai ko hinga whanga tonga tapula ki ke hanga ngari ko o ikai ke mo ngau e whakataha pe aku ne pehe pe foki o ikai ke mo ngau mo tolu pa mo kakai ianga ko mau wakai atu ko mau tolu ko me tu ko ki fama ino de ko ki tu ko ki fama ate me koni kamala la mai ko ulu aki ko o te whai pe e se au se me te tau na po whai po i watu endo ke wa whtahiwa ko tae faka'apa'apa e loto ai toa lahi ko tau whiri paremia mani he hiri koe pe kia koe paremia. Na e loto e toko hongo fulu ki he hingoa koe Semisi Sika. Ke hoko koe kandideitia ai patoa ki he whiri paremia. Loto lewa e toko wha ki a Pohiva to e toa. Ikai rewa ke tuku lolo e toko wha ki he lau ai toa lahi. Matei, koe ho whaunga ngā mahen pehe ki tau roto ta tau katoa e ai pe ai faka'eke'eke. Ka koe hanga maheni e whai ake lau ai toko lahi. Loto e toko hongo fulu ke Semisi Sika, loto e toko wha ke a Pohiva te ane toa. I kai lewa ke whie tuku lolo a Pohiva te ane toa ia, ki he lau ai toko hongo fulu. Mavahe rewa e toko wha, o ke kau no pere, ma kau independent, o faitu'utu'u anga. Ta. Tāna ki mata i fika, o na win lewa government. Sai. Ko foi mea ka tau benu whai siasi. Whakato'u ma ea ke tuku a māteni ki toa. Loto pe toko ua ki ai. Ikai ke loto e toko fitu ia ki ai. Ikai ke fie tuku lolo e toko ua, ke tu'utu'uni e toko fitu. Uhu ia ki tu. Good point. A pito ke tau whawhekiki. Ki wai taimi lahi kua pau ke tau tari e whai ke makakai. Ko wai taimi lahi kua pau ke tau tari ke faitu'utu'u mai hani i ke kita. Nea ngai e te virikiki ka fo mo ni me e ai e taimi e kua pau ke te tuku lolo ki he lau ani i ke. Koe foi bea nau Fiema'u ke whatontoni na ke toki i whahoko mai ne nai. Koe pehe e siosio e alu ke kakai. Ke whewheke ta uraki whakamahinoi ti whai mai whakerea koe kakai. Ko whe ko os whai e whakanofo whakakonistu tonu. Ke tau tof ta fitu a tonga tapu, a tonga. Pero e tau nofo ko ia, o tau ngahi wahenga e ta fitu, koe kakai ia o kunau nofo i rai. Ko e koe ke tū koe o runga ke hea o unu mai me ngahi wahenga e ta fitu, ke te whau, hao foi to structure for ta e whakakonistu tonu. Halala, te tau mo veu ai. Toko e kakai ke nau whoki ko nau ngahi wahenga e ta fitu, nofo mau ke ai. Whakamau ki ai e nau nofo, po taimi koe te tau tala noa, tau whoki ke kakai, o uhinga pe ia, te ke whoki ke ngai wahenga tāwhitu, koe kakai ia. O ku hala au bito, ke hau, o te whau ha whaunga whao. Whe paki lahi mai koni sutone. Koe whaunga ina tau rere mehe taimi koe, whakarufua tō tāpuni. Koni stutone, aha i he te kai ke aha mau koni stutone. O ke aha mau koni stutone? Koe tau whoi liliu wha politikare koni, reform koni he wafi ma furu Setita. O stof taha fitu a tongani. Koe whakanofo ia o e kakai o kutalolotonga lere atu ai ko he taimini. Ai koe taimpete ke tala noa whoki ki kakai teke ia ke aha mea koe whoki ki kakai whalukfua. He koe mea koe e hoko e hange koe whataha koe sa ante luhe po. Koe ngahi kau ngā mea pe, mo ngahi kau ngā whanonga kau ngā maheni. Ai teke tala mai ke te au, koe ni i koe na hau ki whataha sa ante. Ai whakalukfua e whutoka takiru i tonga. Koe whakafofonga, koe e toa tahawhitu i tonga ni, o ku whaia i he ngahi wahenga tahawhitu. Koe whairea koe kakai, e Fiema'u ia ke ti whain mai, e se haus ke mahino. O si hala pe ia te ia, e ne situa me he whai wahe tahawhitu, kai whau e ia ha whai whalukfua, hala o pito ia. Koe whai rak whatontonu e Fiema'u ke whakahoko ki ho o Setita. Te whoki ki he kakai.
Ko tai ngoi te upehe, te whoki he kakai. Te whoki au ke kakai toka tapua, o tala ki ai, e whakaukau mauro, to peka paurewa, ko fie tokoni ka te kakai hani i kehe. Te whoki ki he whafofonga o kakai o e wāhenga mo ia. O whakai ki ai ha tau party system, o ikai ki ai ha tau lao whakapati, ke tauhanga o whakarukufua i kakai he tainimi, o te kei taimi. Koia. E sea ko ma ala au pita ngai mea koia i ho whakakaukau ko ke hanga toko ange mai i he pong ni. Ko e ta whaake taha ko uhipe ko e ta taimi e sea. Ko e way forward. Ko e me he taimi ni mahino ia ko o si hou ki tua tonga tapo uluake. Mahino pea mo ene ngai mea koia ku ne tala noa mai. Toi mahino foki pea mo e mea koia ku ke whakatala noa mai ki ai. Pa ko pehe pe o ku lelei au pita hono o mai pe o ngata whaaki o atu ki he kakai, faitu'utu'u ne kakai mo nau whakamau i pia e tōkunga. Ka kua hou whokeni ki tua tonga tapo uluaki. Pea nā ku whehui i he kamata anga ko e high impact o e whoi hou koe ni ki tua. O ku mo vete ai a koa team, pea ku mau kei ma'u luta pe, whewheanga a lere atu koe ni ki he wakai koe ni ki Novema, o ki ai hata tōsi ai, pea ku ki whakamatala mai ki ta whake koe asea. Malo Setita, koe koho koe aku tuk mako pe ai kau mebi pa koe ne poate. Koe koho i wharu fua ke kakai o kuna o maa pe. Ai koe na i whitu taki koe na i whakauka mai he os koe ai whakataka koe ai siosio. Keke wato ke te tālanga i whoro atu ngai telefon. Mai ko tari pe ko pet motu ba. Motu ba. Ngai whitu motu ai. Koe ko i Setita. O ku rego glada de lahi. O ku mau i ngāngi ke whaapapa. Ai whiri a sia as ki huki tua. O kai ke fu o haa. Koe hoi koe aku e whoki mai mea sia as. Koe nai mea koe no ku ne whiri ke ai. Kai ke utui o ku ne lawe i kakatu. Ai whiri o ku ne whai. E alu o au e nai mea mea. O sio, e kakatu, e koe wale taha e whoki mai. O ku ikai ke uongoi, o ku iai haa ku tau whihia ke tō tahani. Nea mo ku tātua lahi. E ne tōtou rea mai aki e ne te o ku ikai ke tō e whaara ke motu ani. Ko tawa taina whakanistu tōne ea. Asia os ke whakahaho no watu tawa taina. Kua oen pa mo ngai tuku ki koe ni. O pehe ko mavahe me he visio ne. Ne ongo koe fwoi hala lahi au pito ia. O ikai pe ke ongoi, o kai ha whahinga ongo. Ke whakatonton, pe ko haku whahinga ongo ke whawhekiki. Ka mai tō tāko ni, o ko roto pe ke mahino i pe he kau pōpou. Pe a mahino pe ke se ausi koe ne whiri koe ni ke au. O ku hage koe ko whamatala le nai. Te no whatpe o tari ki hane whoki mai. O ku ikai koe sino si ausi. O ku tatala noa ki ai. Pe koea o ku sio ki ai. Koe ku sio koe ki tonga tāporo aki o ku ikai ko si ausi. Koe whiri koe a si ausi ki huki tu a koe mea kehi. Koe poupou koe e kakai. O ku omi ki a si ausi. Koe ia o ku sio ki ai. Aia ko pehe o ku ke i loto pehe si ausi. Koe whiri ia e kakai. Ka awarewa kua toki whakahoko mai, whakaofisiari, ku fetu'utu'u e whanala e kakai ki hatake. Koe taimia te usio atu ai ki he tō tāwha o koe ia. Ko fetu'u kuai e whiri e kakai. Ko ia o kuai e kusio. O kuai koe sino e tō tāko ia. Nea ngai o whepapake ngai mea o mai he sino koe ia. Whai mo fwoi whalala koe e kakai
o tonga tapuraki o mai ke si asi ko sino ia o ko sio ke ko ia o ko fekau kau atu mo ia mo talanoa ki ai ko tu he tai nimi ko si as pohiva ko firia e kakai o tonga tapuraki pa ko ia o ai wharawa he ko firia e kakai e taimi koe e mahino mai ai ko hike whalala kakai mea se Afrika kake ko taimia e mavahe ai i kusio mea se asi ke tō tāko ia ai a koe angai e whakauka he taimi po hange pe ko klau ane tai he will come back What if o ka pau e sea he ikai ke toi foki mai. O ka pau lewa koe tatala noa whakani ki way forward, koe tauhanga atu koe ki mua. Ka pau lewa he ikai toi foki mai a tonga tapu uluaki kai whau pāti, pe koe neonga o kune pehe mai o koe ikai koe ne huki tua whau pāti. Ka kune uki foki ha tau toko ua pe a me ngai wāhenga whili. Pe ka pau lewa e loto e kau foi toko tolu whā koe ni ke nauhanga o toi whili mai nau kau whakafofonga. Aia ko e nau kau whakafofonga versus ho kau whakafofonga. Ko e iri whia e ni te ria na whaiwhaiange kua toko lahi, pia tau vahe ai kakai pou pia whaiwhai kua hoha mole hake pe ai pe kia o ta uto. Ko iai o ki ai hao palani ki ai ke counteract ke foi ta whaaki ko ia. O ikai ki ai haku palani ki ai Setita. He koe kutui koe aku me ongo. O tu mau pe kakai, he ke nau ngau. Ko sias to taha pe mo ni ki kau popo o nau ngau. Aia ka pau e iai ha whahinga o hinga ia ke ikai ke toi foki mai a sias. Ko hangi koe ia koe whaamu ke foki mai. O uhinga rewa ia ko o swetukutuku e popo a tō tapuraki ki a rake. Ko whaamu ke foki mai he ko ia o iai e popo me whalala e kakai. Peka paurewa he iai ke foki mai. O si mahino rewa ai ko hike whalala e kakai mi tō tapuraki ki a rake. Ko tuu ko ia ai toenga ko ia ngai wahenga ko ia e tāwhitu. O koe e whalala o nau tō maube. O kei whakamaupe e nau popo, o e nau toiaki, ki he vision maonga ko ia, o taukei. Koia. O ko pehe foki e whawhawhonga tonga tapo uloaki, o ko ikai ke hu ki tua pia mi he pāti patoa. Kai hu pe ki tua me core team. Ka pau e whaiwhai ange ko tau pehe kai ke toi foki mai. E hoko pe foki ko e whakawhawhonga. Kai ke toi foki atu pange ko lawe mahino le vai a ko hiki. Pia te ke toi whili mai hatota ke ne whakawhawhonga ho timi versus ai tonga tapo uloaki ai a ko siaosi. E whili ko ni November. Na ia whake selection process. Na o si talaki mai. Ko selection process ko ni, ko whonga whili ko ni, o ku whakate fito pe me kakai. Ko tai nimi ko si ase o mai ai whalala e kakai. Kai ai hari riu whawhok whae whalala kakai. I e whanongat ko ni November. Ko ia whakatuku ui. Ko tau whaamu e ki mau e se au se whalala e kakai. Ko ngā ke tau hokat e tau ngai whataha. Ka ririu whawhok wha ai whalala kakai mea se au se ki hata kehe. Ko pau ke tau faka'apa'apa e fo i ririu ko ia. Ko e whiri ai kakai. Ko e loto ai kakai. O ikai ko ha tau sio atu, ko ha tau sio tu'unga ke hata. E ang e tau whakaukau ko e tau tare le ia ma tau tapuri ikai. Ko paupe ke talamai he kakai, ko hai o knaulot, ko e whafofo, ki tōna tapuraki, ko e tau whakatuku ia. Ko ia. Tau pehe ni i he tuunga ko e taimini o ku e toi foki mai. Pea ka paulewa toi foki mai, o ku ke iawa pea e matapāsea? O ku ikai ke ei ha kuongo e taha ke whetonga se ausi. He o ko tui whapapau e foki mai a se ausi. E toki awa se ausi o sio ki ngai mea. Na e puri mea te iai e taimini.
e toki mahino ki ai ngai mea lahi. I he ne mavahe at koe ni. O ko tupe ki alge sio ki. Right. E foke. Malo ia. Koe tōnga e taha koe nei o koutou pe o ku iai e toko lahi o nauloto ke lave mai ke tawhaake koe ni. Koe huina koe taha ngahi mea nei toko aki ki ai faitu'una. O ku ikai ko koe o ku ke whakalele koa team ko mā tēni pe ko tonga tapu wha ku ne whakalele. Is that the case? Koe whaiwhihu koe ia e toi mahuinga maari ange i o eke ke toenga o e ka umemi pa. O e poate, he ku whenga whaka si aosia ke whakauhinga i le lei e ne whiri koe ni uwhai. Kia ne omi maanga hi uhinga ia toi ne nefu ia pe toi kai mahino ngai kakai pe tai mo oni. Aia koe pehe koe ni koko koe o ku wharere e māteni a pāti o ku hala ia Setita. Koe taimi koe na whiri ai e he poate ai motu ani ki hoko koe sea, koe taimi ia na kuongo i o ku mawhatukutuki o ku whatokia. Pea koe rei taha pēni o ku whakahoko, o ku mahinbera te au koe e wā sea aspe o māteni. Koe ku mahino i koe e au ia koe wāre ia, koe ku hawaia e poate. Koe hinga mea ku tolonga wholoa ai. Pea koe ku tu'utu'u ni ke na whokpe koe nau api, o whama o popo memi ai e na wharerei, pea na toku whoki mai. O ikai ai hatu tu'uni ke pehe o ku whawhaitaha ki he tamakoe, pea situa ke tamakoe. Toku na osi mahino i le lei pe. Koe uhinga pe whoki kuhi koe whakatu'u mai e se ausi ke tuku a māteni ki tua, pea ikai ke tuku a māteni ki tua, o ku whauhinga i le wai au pehe o ko ki whawhaitaha i he kawhaka o māteni e Setita. Koe wā koe ni, koe wā e ni o ku ni hanga o langaki, pia ni hanga o whakatupunga ngai nganga e lahi e tau whanonga koe ni tau pāti me tau popou. Ko mo vete atu ai o whawhaha i ua, i he matangata koe ni. Koe kongalahi o tau tōru e ku nau tū mau pe, pa koe ki nau fu o ha. Koe kongalahi o e kau poupou mateaki. Koe kau poupou lai ni mua koe ni a tau tōru. O hake o nau mavahe ua i tua. Matu unga he whoi wā koe ni. Ai koe konga o kamu se asu. Koe konga rewa pia māteni. Koe kau poupou ka se asu. O nau te lau mai ke motu ani. O ome ngahi lau tai tāu, ngahi lau o ikai ke mo oni. Sai, koe kau poupou ka a māteni. O ikai ke nau lau mai ke motu ani. Aia o wha uhinga e rewa ia he ni. Koe uhinga koe kai ke lau mai e poupou ka te au. O ku hange rewa o ku pehe he kau poupou ia koe, ko whaha e au mu māteni. Ka o ko tu'u i roto malie. Ko whē, ai lele i taha koe te ulawa ke whai, ke whama opo e tau ngā ui, me tau hala whono ngā. O oua te ufuku whamamafa ki hataha, e whasis. Sisi ki hataha koe, ufu mahina, pitu me whoke me eu Fiema'u e siosio, ke tuka māteni ki tua, pa koe no whoi, ka ofu tu usi atu, o ku whakauhinga le waia he kau popo e siosio, o ku whahai pa mo māteni. O ku lahi pe ngai mea e o loto tatau ai pa mo māteni, o ku ngai mea o ku gai ki popo loto tatau mo māteni. Pe o ku toi pehe pe mo sias. Ko ngai mea o ku popo, mo ngai mea o ku gai ki popo. Pe ku rere taha e whenga koe ki tu i loto i hona wā koe ni a ngā tangata koe ni, ka whenga taa o pito whoksi e tita he ku gai. Ka pau koe parama koe ni a loto i poate. E mata mo fua pe hono vete ki ngai foi hai. Ka koe foi ke lava he koe hai e tua e fitu ke he. Ka o mia ke tau wha holo i tau toria hono whinga ke wha vete ngai foi pona koe ka ke koe mahalo koe ngai pore pia o i tau hala whanonga. Koe taha pe ngai pore mo ngai ka venga o tuku mai ko tau ngahi uma i he tau hala whanonga koe ki Novema. Koe konga pia hono ai mo hono teski tau tolu ki he tau malawa mea me tau whaunga ngā ue koia ke mau ai whalala e kakai. Aia koe tāria ko howhi hui Setita, koe ngai tūtuni koe ko whai o whai a whata tau mo ngahi taukei, tau mo ngahi mea na o sia tonu ai, mo ngahi ilo o mau.
manatu I whaku taukei tangata me. E malawa pe ki whihangaki. E lahi apito pe o mai tono no. Ka kahoku le rei taha eni o whatatau mo e iwi o ko umau. Ke tatake aki e tau hala whanonga me henki Novemba. Koia. Whiahoi whakaosi pe e se mesi o ka paolewa e te taukei mo vete vete ai pe e tau to'u. Mo vete vete a kau poupou, mo vete vete a tau core team. O ko ke pehe i ai nai ha whainga malie pe ko hato e tau lama ki e whiri ko ia au wanoa wata pea ko e whiahoi whakaosi pe ia ke o mai mua. O ko ke kei whalala ki a māteni si a osi pia moho o kau memi pa sea. Koe hange koe ku lawe ane nei, koe whala la, koe mea mahu inga I. Koe mea eo nianga whawhi hoko taki e ngā hui whakakuru. Koe to'o pe e te whala la mea taha. Koe momenit whala o mai e ngā hui whakataha. Ki ngā hui ma taha o kai ki ne maka kata te whala la. Koe ku whaka amu o nau ki mau e nau whala la ke te au. He koe ku whala la o ke ia ki nau ko. Koe huko ena se auski tua o ke iai be ku whala la. Hange ko kulawe ni mai. Te tali be ke whoki mai. He o ke iai be ai ku whala la. Ko ngai mea koe ke mahino I koe e se ausi. O ku mahino I ke te au. Tene toku mahino I. Pea whoki mai. Koe tu koe pea mo mate ni. O ku iai be ko na waha whoka na o eo. Hange ne takai holo e hona wā ngā weki mauto. O ne whawhi atungia e ngai mea lai. Koe ku tari whalok fua koe ki ho whihui. O ko ki mao e onga mālohi. Ki tau whanua e Novemba. Koe ku kore atu ki kakai whanua mō tūma. Mō taktato mao I ngai whitu o mō iai. O ko kore atu ki whakamao mō ngai pōpou. I o mō ngai wahenga. E tem te tau o ko kore ki kau whawhawhonga. Whakafoki ho mō tataki. I o mō ngai wahenga. Koe ngai hea wani nā mao ki mua. Taim koe nai whae koe ngai whataha koe ki moini mai. Fu lahi e tau mō veu I ngai mea no ia pe. Ma ngai mea ke kehe. Ko si o lahi e mō vete vete. Pea koe hea wani nai hau ke te au. Whakafoki e kakai ko nau ngai wahenga. Tau whakamao ki ai. Tau whakamao opo ki ai. Tau tua I e mao ki tau mao. Os pa tau toki. O mi lewa ke whai e tau whaluk fua. Koe toi ke he ni me ngahi siasi. Whaunga ha siasi. Whaunga ha ngā ue. Koe taimko mo veu ai hapot siasi. E whekau ke tak tāwhoki kono whamiri. Tak tāwhoki kono whamiri. Whamaa popo no whamiri. Koe mālohinga ha siasi. Ai mālohinga ngai whamiri. E ikai ke rawa ke tau hana whaarere ha siasi ka kumovete ngai api. Tau whoki ko tau ngai whamiri. Tau whoki ko tau ngai wahinga. Whamau kia e tau pōpō mu e tau tui. Koe taim koe te tau māu ai. Koe tau hau koe ki he poti asi. Tau māu mai ngai whamiri. Whai ngā fua au pito ki he whai fekau. Ki ne te take poti asi. He māu mai ngai api. Koe me te tau pe I he skeila koe ki o runga ake. Koe pai steni lahi koe ni e ngai si asi. E whai ngā taa e ne te take hasi asi. Ka mo vete vete holo ngai korodiano ngai poti asi. Tau whakafoke kakai ko nau ngai poti asi. Whakafoke kakai ki ngai wahenga tā whitu. Whingi tau whamāpo. Tau māu ki ai. Ka tau lawa ke whai mo tau kamata hono. Roi e tau hara whanonga ki Novemba. E whai ngā taa apita Setita ke tau whatotu. Ai structure koe nau tō wiri ki hime kasi asi. Whai ngā taa ke tau whatotu alunga ka kumovete alalo. Tau tō mua whakamā opo opo. Ai le volo I lalo ke māu. E taim koe te tau hao ai ku māu ka kato ai fo I tā whitu. Ai poupou ai kakai ki hono whafofonga. I he ngai wahenga tā whitu. Whai ngō fua atu hono whamāpo opo alunga. Koe fo I stage o ko tatari atu ki ai. Ke mahino ai whamāpo opo ko ia. Koe tautala noa koe ni ki he policy. Ani koe no ku mō whātou eke mai fo ki he Setita e kai me lahi. Mahino peke te au ia. Ko pau ki ai e tau palani. Ko pau ki ai e tau palani ngā ue. Ko pau ki ai e tau policy. Ko pau ki ai
ke tau aruatu moia ke campaign ko ni November. Ko tu aku ko mero ya os. Fai ma fu o ia ki tau tolu pe I o tau rotonga ani ihi mo ngai taukei. E tai koe te tau aruatu ko tau ma o po mo mau me ngai vahinga. Kono omi pe ni I ko ia. Hawe ni alu ke komiti koe. Komiti ngou, komiti totai, komiti takmamata. Te whakatau aki. Whiririwa kai ea. Komiti ako. Komiti eke. Whainga komiti pe te tau. Whao. Pea o mea whao tau kakai. Ke nao mai whatongia ea ke ngai komiti koe ni. Oi me ngai komiti campaign. Koe komiti kumpaama. Komiti eke. E mo vete komiti koe a Setita ka pau te tau maa whao he tai nino tau mo vete vete. Mau inga e tau whoki ko tau mai api o whamaa mopo. Tau hau tau mau. Kai lere I matangi mo mata ngofua. E tau ngā we he taimi e tau whamaa mopo whalukfua. Ko tui mahino atu ka whakoe. Mahino au pito e sea ai whakatalanoa ko iaku ke whakahoko. Ai au kotoe pe te aki miniti e nima I he houani. Pea osi ta Polokalama. E sea ko whamalo atu kia te koe I he whakama ala ko ke hanga whakahoko. O ko mahino pe whoki ko pe kia ai eki pare mia malolo. Pea ko malawa pe ke u whanongo atu e sea ki he tataki ko ia pea mo ngahi whakakaukau o ko ke whotu'u mai. O ki ai mahino, o ki ai mama au pito me he tataki ko ia ku ke whakahoko. Ai o ku hange koe ni ku tuku aki I whoki o Fiema'u ke iai hanga he komiti. Ka koe na o ku kau pe ngahi mea ko ia I ho o palani kau te kai ke taimi o hange ko ia koe la. Ko tahi ngahi mea koe o ku lahi apito ngahi mea ke totonu ngahi whanatala koe tuku mai e siosio pe mo poate o ku hala apito e pehe na e tolo ki toa e ne structure. Ko structure e pau ke tonu hono taimi. Ko tau stage uraki koe ni taimi mi ko no whapapau I o ku kei ma'u he kakai e nau poupou ke toko hongo furu lolotonga. Taimi tatau o tau lolotonga whekumi ke toko fitu ko ia o te kai ke tau ma'u. E tomu a mui e taha fitu. O lolotonga whai e tau ngāo e lege. E tomu a ui e taha fitu ke mahino. Ko osi ko no ui e taha fitu, te tau alu lewa ki he structure. Ko ai koe ke roki lere mua mai structure ia, me mua ia te ke whamaapopo. Ai tau whaunga e ki whainga taa. Ko anga koe uksio ka a ku ia e whainga taa, piti ko hinga e me nau. Nau kore ke ki tuku whakatafa aki e structure. Ki tuku whakatafa aki e structure, o koe ke a tahita e tui ke hala pehe ia, o koe ke mautui ki ai. Fu vave hono o hofi mai anai ke ai structure e failure. Koe moan pia a se asine tau manatu mai ke whai mo. Io o ku moani pe o ku tautui pe ke structure. Koe ka tata e tui ki ai. Ka kua pau ke tonu au pito a pito ai taimi ke tuku mai. Setita. O koe ngai mea lelei he mo oini. Ngai tutu ni o tonu. Ka pau e hala hono tuku mai. E hala fu moani e koe. O mau inga apito e taimi e ke tonu. Aia koe kōrea koe nai whahako, koe structure aia e pau ke tāri ke osi e fo stage 1. Aia ko hono whiri mai koe toko tāwhitu ke māu. Pea koe ne māu koe ia te tau toki haurewa subcommittee. O kumikumi mai, pea nai tau whamaraka mai pe mahino pe ia. Ikai fo ke uhinga hono e viri mai koe ke tau whatuku pe whahako rewa. Koe ku tui mālohe aku te kai taimi. Pea te tau longa o ka pau e whatu e taimini. E uti keke mau e tau whatu alalo. Na erewa e ku kore. Nā ku kore ki he ngai wahenga koe ni a mautou koe ni ka whangai poate. Whewheke ke to'o ate foi structure. Whakatu'utu'u e foi structure ia koe ia. I he revolo koe ia o ngahi wahenga tā whitu. Tau pehe. Ko tonga tapu whaa. Haorewa tonga tapu whaa me foi structure. Whakatu'u e ne komiti campaign, whakatu'u e ne komiti kumpaanga, whakatu'u e ne komiti taupena, u komiti events, u komiti kumiki ngai kakai, tike ke nau tohio nau resisita, u komiti ke. O sea, patoi whakatu'u mai,
tātānak mai mai ka wako matiketika o e vahenga. Tātāno rewa ke ngou e mai tō tai mai ngai mea koia. Whaia i he le volo koe ngai vahenga. Nau tōtou kore ke whakahoko en Setita. Ka tau sio ange ke tau kamata trial i ai. He, tau paila te e fui whakakaukau i he ngahi le volo e vahenga. Ke tau sio okulere i he ngai vahenga. Koe taimi koe ti tau hae koe wharukfua. Ko tau osisio tau tolo i lo e mea ke whai. Koe tau unu mai pe, a ni ihi koe koe. O kuna longa mo ui koe he ngai vahenga. O fuatu'u e fuwahe koe olunga. Setita, ka pau o ikai ke lava o whakahoko structure koe ni i he ngahi wahenga. E anga whewhe ha tau whakahoko i olunga. Ko pau ke asi mai tau malawa i lalo. Tau uraki tesi lalo ke mahino o tau malawa o whakahoko. Pa tau to, ko ai koe ke tau uraki whae tau tolu ngā koe whi whananga lahi koe parapane malahi e hoko. He te tau whae tau tolu olunga koe au o tiki ki tau anga tau tolu hono, sio hono. Ai koe whi kore lele structure he dai nimi, lele iho mo ngahi wahenga. Pea koe nehiri koe ia, pea taimi koe te tau māwai ke whau a national structure. Ko ke os ilo pe koe kakai longo mo ui, ko nau osi prove mai e nau malawa mea, mo e nau mate aki ngā ue. Ke tō mai rewa ki nau tō, whai ngofua rewa e tau form e national. Ko whehui, ka pau oku ikai ke lawa whai i he constituency level. E fune nefu ke te au ki u whalala atu ka hano whau e national level o tiki ki tau paila te ilao. Koe ni ko nau osi whaanga ke nau whai e ngai structure ni nau whai whainga. Ko hui pe koe tataimi e whafofonga ko hui ko taalo mai e tataimi ka te tau ka ko tui pe ko lahi au pito a ngai mea ko ia ke whakahoko ai ai pōtala noa e Semisi Sika i he rere ato koe ni. Ka ko whamalo atu ke te koe i ngai information ko ia pa mo ngai talatala noa mahino pe mo maala ala ko ke hanga o mai ke tau vahe pe mo i kai ngā tonga pe pe foki ke kau pou ko ia o i patoa. Whamalo atu ke te koe taimi koe koe o mai e whafofonga ka koe uhi pe koe ta taimi te taki i lepa he ka tatoki Polokalama ha hoko ato. Semisi Sika, sea o e pāti te mokalati o to motuanga o wha. Ataki mini te taha ke whaka osi mai ai lewa. Malo Setita, koe ke tālu e ho viri mai ke whau ke ta tāla. Koe uhau e ke ta tāla no apu ke tuku mai koe taimi. Koe Tuko kehe ka pau te kore ka te isa ke Polokalama live ko he hiva ato ngā aia. Hanu mai he re te ofa, no mai ka kai ho hanu mai ka te au. Ka tau text mai ke koe uhau e ni koko koe ta tāla no koe nau ke toi fōi koe tāla no pau. E kai o kai ke ufo i whaka amuange mai e au ia e sea na kai ke hau Polokalama i he toi mini te nima koe ni pa koe ni kou sohifo ko nau hu mai i he zoom i he logi zoom o tatari mai me iai Malo se ni sa bito pe koe ko whamara tu i koe whanga mare koe ke tala no ke ala ngai mea koe ke kakai pa ko kore pe ke kakai ke koe ngai mea ku hoko tuku e tau whehi agi mui tuku e ngahi loto faka'eke'eke tuku e tau ataina anga whakaukau a siosio. Pe tuku ke tau ataina anga atu e whakaukau. E osan koe ni mau ke whio whani pe. Koe anga pe e whakahama ngai whakaukau. Pa ko kore pe ki toinga koe a kau pōpō me ngai wahenga. Mō tō ma'u, whama'u ho mō pōpō ko mō kau whafofonga. Koe kau whafofonga koe ngai wahenga koe o ikai koe te kei koe ke mahino atu ho mō kau whafofonga. E waweni pe hono atu e ngai hingoa. Waweni pe taimi e ui e tau toka'i fitu. Pe koe tau whanonga koe me iai koe ki Novema. Koe taimi e Fiema'u lahi ai ho mō ngai tokoni. Mō pōpō ke tau whanonga katoa i he merino. Mo e whiofofani ke tau whanonga fia ki Novema. Malo. Sea ia o e pāti te mokalati o to motuanga o wha Honorable Semisi Sika whamalo atu i he taimi ko ia ko ke toku mai pia mai Polokalamani o wha atu. O wha atu.
Polokalama ia o e pongpongini pa mo e le te o koe ia leo o e Kele'a pa me nukalofa ka koe sea ia o e poate Setita ke mo koe pa tuange ta laini ko sefa pe ke tau ka whanongo koe pongpongini pa pau pe fok Setita koe hange koe lau e sea pau pe ke ta whapapa i pe angai faka'u po mo anga koe loto mo anga atamai koe tukunga ki ai pe ko pau pe ke ai ke i he mea ko pe ko whamalo tau ka koe Setita i he lava ke o mai whai whakaukau ki he whakafonga koe o tonga tapwha na lava pongpong ki o mai pe o mai pe mo kau whafofonga he koe lahi koe hana o mai Setita pe ko tui koe lahi nge ia ma ala ala e ngai kawinga o sange aho ni te ma ala ala nge koe ngai mea te tānaki me ke tau ilo koe ngai mea koe angai e tau whanonga koe o whai he foi mamani koe ni kai tau te whita he mala koe politiki e Setita koe politikale kono tuku ngā pena kua ngā pehen whamalo la he Setita i he o mai koe ngai whamatala koe ni pia koe mahalo pe ki o mai mau pe ngai whamatala pe iai pe mo e whamatala e o mai pe me kau whafofonga ko tue tokon lahi ki tau whanonga koe au whai koe ki tau lota lo Setita ke toha taha o koe ki tau lota tolo he kapau e tau pehen kapau e toa e toa e whafonga fekau e whiria Semisi Sika o koe kai mole ia ki Semisi Sika pe koe mole ki family Sika koe mole ia ki family PTOA mo i tau hanga koe ke kahau pe mo yanga koe ia e tataki e tau whanonga e mole ia ke visone ka pau e toa e whafonga whikaula koe tonga tapu o kai ke mole ke family Pohiva o kai ke mole ke siosio koe mole whakakatoa ia ke PTOA koe mole whakakatoa ia ke visone e Setita kai ke hanga pia whakaukau atu he Polokalama koe pongpongini ka wawe pe tau taimi Setita ko whoki atu ko ngā koe tau whila whoki Malo apito e vrisoni pa ko famalo fo ke ni ki se ko yo pa poate te mo kalanta tu moto nga ofange Semisi Sika ko ngai famatala ko ni ko tu ange mai e se e vrisoni o ko pehe fo ke kuta analyze of fratolo pe ai ke ko ia o sia o si pehe ki he faka'eke'eke ko ni o sia ka ke te au e vrisoni ko to taha ko to pe i tonga pe mo patoa o ku nau fekumi ma o pe ki ha fo i mooni ki he mooni he ko me ai ko o ku tau tu'u kehe ai ko uhi ko tau takita fekumi ke ma o ha fo i mooni ko taimi ko asi mai ai sia asi mai mo tonga tapo uluaki o mai ko nga he whakamatala pe aku tau hangalewa tata naki me ai o to o me ai nga he mooni i mea mo mooni ko ia nga he mea ke tau
whakamakatuunga ki ai e tau whiri ki he tau whanonga. O ke ai ngahi konga, o ke ai konga ia i he whakamatara koe ni a Semisi, ai sea o kone hanga hulu i mai ai ngahi mea i loto na e whakakonga e tau ilo ki ai, pe o ku tau ilo kakato ki ai, ai o toi mala alange ke te auia ai anga e whakatara noa koe ni ai sea. However, o ke ai pa mo ngahi whangaki i tawhaaki he ni e vilisoni o kou pehe o ke ngahi whetō ke he aki he anga koe ai whakatonu lea ai kau whakafofonga pia pehe ke a tonga tapu ulaki pehe ki he sea pa kou tui pe pehe ke he toenga aia i he kuanga koe u whakakau o ke kia hatahia mo oni pe koe kia hatahia e hala pe tonu koe anga ai whakatonu lea pa ku hanga he ideas pe koe whakakaukau o faitu'u'a ai aki nau tolu. Ko uhinga e talanoa ko hanga he faka'aukau. O ku hanga he faka'aukau e ni ihi o ku kai ke mausia ai founga faka'aukau ai ni ihi. O pehe o ku hala ai ni ihi. Pe hanga he ni ihi o pehe ko uhi ko kai ke mausia faka'aukau ai ni ihi. O pehe o ku hala ai ni ihi. Ku hanga ko ni ko fatata ko ni ko faka'aukau ko ia hono uluaki fakahoko o mai ai policy pe ko structure pe ko konistutone pe ko ngahi elemeniti pe koe mechanisms ko ia ke whau aki ha fo i kua tim pe ko ha poate pule. Koe whai ke ni koe i ideas pa moe whakakaukau. O ko tui a whakafufonga uluaki o totonu ke kamata ia i he kamata anga. O ko tui ai sea o totonu ke toki whakahoko mai a muiange. Aia koe ke he ni koe o ongo fo i whakakaukau o te kai ke mali ai ongo fo i whakakaukau koe ni e toki mali fo kia vilisoni o ka pau e lahi e talanoa. Ai talanoa i o ngai whakakau ka lava ke na mari. Ko uhi kai koe ke lava talanoa i pe lava ke whakamari i ai onga whakakau ko ni clash. Ko ne clash ko ia pa pau pe ke taha e punakaki. Pa ko punakaki ko ni o punakaki ki tu ko atonga tapu olo aki ko uhi ko fo onga fo ideas ko ni o kai ke mari. Ai ngai fo ideas ko ni o mantu pe o kai ke ulave atau ke agendas pe ko ngai a Setita pe ko ikai he ku puli fo ke ngai mea ko ia. O kai ke ilate ia pa ko ke ulata ke vavalo ai ngai tafaaki ko ia ka koe mea pen ko ku asi mai koe i he taimini e vilisoni koe ngahi whakakaukau pe aku lahi pe pa ngahi examples pa ngahi whakakaukau ia o mai he ongo tala noa lo ua ku lava ke ke sio atu iai o ku maho inga au pito ai whaatala noa maho inga au pito ai whanongo ki ha whakakaukau a taha pia lava ke te mahino o kou whanongo au ke whakakaukau koe na o mai e he sea e vilisoni o kou whanongo ke whakakaukau koe na o mai e he tonga tapu uluaki o ku iai pe whaka e whakakaukau a aku ia e koe uhi na whakotu'u pisinisi ino usilani pe koe uhi o kou kau i he ngahi kulupu o ku whakotu'u ngahi pisinisi pe kou iai e ku lika atu aku ke ngahi whakatu'u kulupu, ngahi whakatu'u hange ko whakatu'u poate mo ngahi whakatu'u mea pehe. O kai ai lika ai toko taha kotoa pe ia ki ai. Pe o ku kamata ai whakatu'u atu o ngahi mechanism, ngahi elemeniti mahu inga koe ni koe konistutone koe structure pe koe whaunga o mea i he kamata anga pe koe amu iange. Ka aku tau os ilo pe i he anga koe o e tau ngawe. Ka iai ha ngawe o ku toki whakatu'u ki mui ai ngahi elemeniti koe ni e holofa ka iai ha ngau e whakotu'u he kamata anga o ki ai pe ngau e alo atu pe o holofa pa iai ka koe lahi taha e tolonga ai ngau e ko ia kai ke koe anga pe whakakaukau ki he anga koe ni o e whakatala noa mai ka aku mau ai mahino pe aku mau pe a moe with more clarity i he anga koe ne whakatala noa ai sia e vilisoni pa koe taha o mea ko fia lahi taha i he pongpongi ni koe lava ke mea mai ai sia o mai a ene tafa aki he koe tafa aki na i ka iloa i he anga koe e tau whaatala noa koe a kou whakamalo atoi whakatukate koe. Alo pito e Setita pe hange pe koe ngahi mea koe na ke lawi ki ai. Kai ke Setita ko anga foki hono tau talanoa. Ko lahi ang koe au talanoa, ko lahi ang e mama pe e si ile vai po uli pe mo tai mahino, mo tai Fiema'u aki i he tauhanga. Wakai koe ke ngai ka venga ko whaihino talanoa i e Setita. Pea lahi apito me ngai mea ia ku mahu inga e ku wakai koe mahu totonu ki tau te whoki pe o te whakaloloto iang ia e visone pe mo ko mea ko mahu inga e Setita hange o ke
loto pe sea I hanga ko ia whakatala noa o te kai ke hanga he poate ia pe ke to ona hingoa he ko whakataha ko na whakahoko ko ia nea fi he ko team na whakahoko he poate na fi ke whakawhi I pe kia ia ngo whafonga so sa pe kala pe mo siosio Pohiva o kai ke to ona hingoa mea pe ko tu au ia pe time pe hongo I pe ha tu unga pe hange ko lau ko sia ka wa ki tu au sio ai hanga ola ko e fili o ke ata pe ke fokiloto pe te ke to hingoa ai ku hange o ke ia pe ai hope pe ku ia pe ai amanaki kai ke se te ko ha tu kunga te tawa okay ka ko mea le ta kono o mai o ngai fa matala pe mon pe lau ko motua ko me foa ko information is king ai ko ngai fa matala ko o mai e tokoni lahi ke hanga ko e tau whanonga kai ke se te hoko te peo no whenga ko ki o mai ni ko ni ke naurea ai kau whafonga ko lahi nge na wasu mai ma ko lahi nge e tau mahino pe sisi nge e tau foha a pe mo tau lau pe mo tau ngahi mea ko nuk whakako I media whaka sosiale ma se te ta ma ko ia tuanga e tau laini ke ata ko e laini na ko ata e tau laini wa whano tau tolu te ata pe laini pe mi to pleanga pe mea Setita ke fo mai ai ko e la fo ki ni tani ko ya ha wakai I hanga ko ni taut'u'u o mai ha fekau so ke tai mi ni ke vai mai hanga ko ho fekau mo hanga ngai feui mo ngai tala fili ko na ke toi ko na he tau pesi so ke tai mi en ka pale wa ku ke lava telefon mai ke wa fa no tolu Perché il telefono fu che Setita I messenger ko Setita pe ko au te lava pe hu mai ka ko ya Setita ko tonga ni na no ta hani I la ni fe lava kien malo lele io malo o ma go ho te ko konche ni si ke tu wa mo ta no fa politikare a ko fa bu de tau mea tau no fo au toni de fra mama ko no fo te fo pe ke ta fa aki ai me na ula ke ane afi se kau aki ko ni te mo e pa anga ta ha fe ko ni anga me alere I tu ta we ta ni ma son ko fa matala ko ai ko o mai ko ai ko e potunga we e talat ko foi fa matala loia ko ka fa matala o to e wate ki se hu I ko ni mo ki fa ta ko ni bat ko tu de ga po fa kau ga son o me ako ku to he lao ko ta upe e ta ni ma ko sika pe ta we ta ni ma e sika I me ta uni ki mui I lo to ai ko foi ta upe ta ni ma ai ko hu mai mo tolo e ta sai ka paure ba te tau ka paure ba e fai fa matala ko me te tau unu ko ni fa ula e tau fo o e tau to ma pe ta we ta I ta ko to ape e ta ni ma ka tau to o fa matala ke tono me ko mai pot mawe e ko tono e tau sio ke me ko lo to nga to he lao e ta ni ai tala mai te na ta na ki ai son o e la ko to ape ha fonu ai mama ni ko ina no fau ko ta na ki tu hau o ka ke ta la e fa ko ha me ko ta na ki tu hau pe ta ku alo ai me pai hala ta na ku hau alo ke fa mau anga ke mau la ta to lao ko fa ka to pe ke ta na ke tu hau o ku fa o fa au lao ai mai mo fo ya ko fa u mo fa matala ke na fe na pas o te na fe si to ave ko me na no fa agrisi ai ke fa matala mai fo la ko fa u o au ke takai pe aton kala ba takai o fa fu le e na ngawe ko son ko fa set fo me ko ni matu na la ki mo ke la ko ni e tau tana ki ko ni me pe mi ki ko na langa ai alanga ko he was ma fa ka me na ma fa pe ki to hi mai ai wa fa ya pe la I pepa ai fa matala I mai au ata pe wa fa o kuikai ko hala I pepa mata I fika ke hai wa ke fakalao I ta tai fakalao I ke tatau mo fa matala ko o mai he pon nawe atau to fe mo lao ko ni o foi mata I fika ko ne ta ni ma ne to he lao o kuikai ko fo I pepa ke hai wa e alu atu fakalao I pa tai fakalao ko me au to mai lao ko ta pe ta ni ma kita ai dia whakamata pule pe ko tau alu ko ne ke tau fo o fe tau ta ni ma ai tau pe ko motolo ko na mai ko tau pe ko wa se mafia pitu e ngata me ai e tau ha to ke wa ma valu wa ma hiva wa fe ngo fulu se se ngai me ale ko wa ma no wa ma si wa ma valu ke lere so ni ko talatu e puke I fa ma bobo mai
O ia. O tu ia lao. O sai me lao ka whakamatala I mai mua ke tatau. Ai mea ko whakamatala I mai mua mea ko to e lao. O mea ko winga tuki ai. E puke kakai. Te kai ke tai puke. A tau sange pe o se taau ni e ko tui ko. Pat ka tau kempei ni fokeni. Apa kai ke ai e kau tama ko ni. E hua te kau tama hapure anga fo o tau fo o. O na hua to fihia fo I mea ko ia. O fo I mea ko loto ke mama. A soni ke tak ai wha ulao. O uno ai tamai ko ni o whau I e lao. Whau lao ia ke whapopula e kakai. Kai tu koe lao e ono mo umea koe na Fiema'u koe pani whaponua ke whai. Koe uinga tau lave ai mo fihia ta ini. Koe kai ke fau mai plan ngawe. Malo. Ako si mea pe son malo. Polokalama whilafu ki koe e pungmuni. Tita whakatu wata hena? Ikai e virisoni whakatu peki a te koe o ku te kai kia taha ni. Ka ku atape whakailai ni, ka pau ke fekau mai I he Polokalama koe o e pongpongi ni, I he faka'eke'eke koe ni o e sea o e poate, o ku atape ke o mai ho whakakaukau I he ku messenger. Malo lele, whilafu ki eni. Ora tau mai mo ngin son. Malo. Ale be ki avela tu be yo no, ai te ki ko na. We taki ko na ko tim. Malo. Te pe ki me na ra mai ki ai o pehe. Ko no tuku ko ni o tonga tapufa pe pehe ki te ya. Ko me be ya ai kakai. O mai mo ko tim ni ko e. Ko te fotu'utu'u pehe na ho mai ko ki loto. Ka ko e fili mai ko ki na tonu na fili mai e kakai. Mai ko te o hoko ko kau kadideti pe hoko ko ka whapafonga. Tak mahina na hu mai ko ni ko ke ko atim. O mahina ke na ma fa hina nga u. Ya lava ke ata ki tua vi sonde e ki he Fiema'u totonu ke tau hi pe mo lao. Tak o tu e soni o ko na no fo na to ria ko I he ko atim ko me ia ke na no fo no ia pe ya na fai te ria pe ya ska patala mai ia tuku pe ke tu hanga e kakai o tuku na to tu. Mai na pe ka pe te kau ki he ko atim te ikai. Ka ko muy ki ta I lao pe mo tu un. Ka ko pe ia ke na sa to ia o ai no ia pe ai pe ka ki ataki tu ai anga ko na to nga mo ui pe ta mai ke tuku pe ke kakai. Ko tu mai ka pai te tau tuku ke loto kakai ko ke ila pe ko November pe ko December. E toki fai ai fili ta ko movete ai ko atimi. O mahina ke na no fo I loto ai o mahina ke na fai ngai me ko o loto ke kai pe ke ngai ka ko anga ko na visone ke na muy ki ai. Pe ka pau ko na ia ko tuku pe ke te fai loto kakai. Pe ko me pe ho ko ia e fai jeri ha pe tonga ta fa ia. Ya ta sio to ke sia. Hei kai ke lava e ia ke ni hanga o Fiema'u totonu pe ata ki tua ai anga koe o e nau ngā ue mo anga koe e nau ui koe ni I he koa team. Koe ko whakatua tu o ko Fiema'u ki nau tolu ke nau whaiha ngā ue. O e nofo noa ia pe ia I he koa team. E koe mea pe hoko e movete ai koa team ia. Ko hinga ko pe ko tuku pe ke loto kakai. E to koko mai loto kakai ka ko na mo vete ki na to. Ko le pe ka pate ke ki fa malala mai pe ko na ke lai ni. Ko ha fo I loto kakai o pe ko ke fai ko ati. Io. Ko te mau ka ngai mea ko ni na ngai fo tu kakai ki. Ki he fili mai ko ni me ngai wa he nga. Ka ka ke ngatai. Ko me ko te loto ko kakai. Ko nga he ku te ko te ataki tu anga ko e nau ngau. Ko te lava he se ia ke whakamau totonu ki hono te kunihanga o turia matin. Mehe koa tim. E ko hea kona na tu fiha tolu ai ne kona mai o. O kia tonga tapu ua. Mahalo ki whatona na te ngā koe mau koe kakai. Sa e pete ngai poinu ki mai.
Ka hala pito pehe na kona mai o oho ki he whawhawhonga. E mahalo koe mahamana tau lawe pena ta whanonga lau ko esea. Na koe loto koe toko ono ia na kai nau loto na tolu ki tuka maten ki tua. Koe toko ua pena e loto aina na hu ki tua. Aiko unga ko koe ki whamau totonu e loto toko lahi. Ia ka pao te tau pehe tau ko mai na pe ko loto toka'i ia. Na siri mai na tolu ia pe mi. Na hi vahe nga. Ka ko ki kuru ko na unau ia na tu ko ki ko na tolu ko toki ko tu ha ki pe ia. Koe. Ka ko mahina pe ke na o ki ha sino mai ai vi sone ya na tolu. Ya mahina ke na nga o e va. O pa ma po mai. Ko nga pe na o siange ta wa no e ma ko na o movete pe na tolu na tolu. Mahalo. Malo pito e fitu tak mai. Kau ngahi lawe me koni ngahi lawe mai ngahi poni whaya. Whatala noa ke. Tita kua taha ina? Iyo, ana malo mo tama o ai pongpongin ikaw mai. Ana malo mo tama ai pongpongin. Yo malo tama ai pongpongin ni Setita. Ko le pe ke ka te fila fo aki. Ko o Setita o fafifia au pito e ai pongpongin e tau whanongo ki hele o se ai poate o ha mai ki tua o whamatala a ene tafa aki. Pea koutui oku mahu inga au pito ke tau whanongo ke ngai tafa ako ea ka lawa ke tau hanga whatu ko e hae ni Polokalama au hoko. Ko hi ke ua na tau munoa ke hanga hi tafa aki. Kako whaampe e Setita ke hange koe mea kana ke whamatala ki ai o ki ai e ngahi o ki ikai koe mea koe whetoke ke aki koe ni iha uhinga. Ka koe uhinga koe ngahi ideas o ku tuku mai pe iai ngahi toke ke he ai. Pe kai koe a peka koe ngahi toke ke he ngahi faitu'utu'u ni. Pa ko whaam ke tala noa Setita wai mea e tolu na hanga piki pe me he whakatala noa koe ni ai sea o i poate. Koe koa ting fokea e Setita hangepe koe ko tau os ilo i. Koe fufo i sino na e fokotu'u. Koe fo i sino pule ki he patoa. Pero na uile va na to koe poate pule. Pe hene tu pehere Setita o koe whamatala koe ai sea o fekau aki te moe hono veteki koe ne Polokalama o tonga tapu wha i whakotu'u na e whai e tonga tapu uraki. Ke whakahifo ia pe me hono sea. Koe tuunga koe ia e anga koe ku whakakaukau atu. O ku talamai he sea, ko hono whatongia he kai weke hano mawhai o ona ke ne tuku a tonga tapu wha ki tua. Koe mawhai ia o i wahenga. Pea me he siti, koe tau tala noa ine he whakataha na e whai he loto i siti, kai whainga i ke tuku ki tua a māteni pe me he huwhanga whatapu e gulea ai kono hingoa. A tonga tapu wha pea me i loto me he loto i poate. Ki tua o oa na kau he poate. Kai leke loto sea kai i he ne whakauhinga, o ko ene uhinga ene loto ko hi ko whiria ai kakai. Paka iaha ane tuku ki tua koe kakai pe ia te nau tuku mai. Ai au hangele wa kia te au Setita i he anga koe e ku whakakaukau. Ko os mahino nia koe ke talanoa koe ke tūkunga e whakataha koe toko lahi pe ko haina e whiri. Koe ke mau inga ia e Setita he koe his words are against e talanoa koe atonga tapu uraki. Pa kou tu ke tuku whatafa aki mua ia e koe mea koe e solo vai e he mo mea koe ia i hatoi whoki maa asia osi. Ka kou tu ia koe whaanga ni e whakaukaua aki. Ko taimi ko kutu pehe ai whakaukau ko atonga tap a sea. Koe kaha no mawhai, koe kaha mawhai e kau whafuponga, koe mawhai o i kakai. Te i ene pere si ko sio ata wia hange ke te au na e whao e siti ia, ke loka ia e kau whafuponga ko he taimi ni. Ke eua na toi malawa hata haia ke to nau tau ki tua. Oku kai ke whakatemo ka alatia e Setita ko uhiheanga ko e kusio atu. Ke tau hanga loka matapa o siti, ke ona toi lava hare o humai ki loto. Pea tau hanga lewa e tau tolo o mai foi, ai foi solova anga kehe, ke ne hanga ia faitu'utu'u ni. O mai e tau tolo ai wahenga ke nā maa faitu'utu'u ni ke he mea ai poate. I he anga koe whakau, e toki huu peha taha ki tua, o ka pehe mai wahenga ko ia hu e nau whafufunga ki tua. Kai ke utu ia wea whate mukalatia i he whaunga ko ia. Ko uhinga, koe poate ko nau tolu pe na nau whate poate pa nau whahinga pe nau tolu koe poate pule
Pea kaire ke te aha ngai mekanisme ke ne whakarere ki nau tolu, ka tala mai ia, tuku pe ia mau tolu ia he, ka tuku pehe maho mavahe ngā ke mau huki tua, pea mau huki tua. Ko ia Setita, ihe ene pehe, o contractiki lewa tala noa esea, ihe ene o mai e foi solo anga kia tonga tapu wha. Ka koe makatunga koe na o ate tonga tapu raki o whakatatau ki tala noa esea, ka pahe kai ke tuka tonga tapu wha ki tua, e hua tonga tapu raki ki tua. Osi pe ko ia Setita, pea whai lewa koe ne faitu'utu'u ni kai gahak mawhai ki tonga tapu wha koe mawhai e wahenga. Ka ne alau e ia tonga tapu raki hu ki tua. Tokua ko hono loto pe. Ka ne te kai ke whakataha e fo i mea koe, ke mahino ko hai e hu ki tua, ko hai e kai ke hu ki tua. Koe hai uhinga, na nau toi palo ti ia tonga tapu wha, ka pau na ane pehe koe ne au whakatuku o kui kaha nau mawhai ke tuka tonga tapu wha ki tua. O kontra tike ngai whakau kau koe ia e Setita. Pe aku ha mai lewa me iai, ai ngahi tōnou nou koe uhinga, koe kai ki ai ha mea ngau e loto he poate pule, ke ne whaihona tataki. Pea iene pehe rewa e tō kehe ngahi whaka uhinga. O hange koe whakatala no koe nā ki whaine nai ki ideas. Koe ngai idea o atu ki loto. Taha ko tō pehe he kau whafofonga o kui ai hono mata vai vai, o kui ai ne tōnou nou. I he anga ne whakakau, i he anga ne whakauhinga mo i mea ko tō pe. Ka ko uhinga kuhanga e māmaini o whakalele whakatemo ka lati hangai whakataha anga. Ke malawe tō tāko tō pe whakatanga o tuku mai e ne whakakau ki whunga te pire, pea tala noa iai. O kai ke o mai ia ki he pa pehe mai pese a, ikai kai ke utui au ki ai he kai ke taimi, koe mea kau ton ke tuki, koe mea koe au ko pau ke om ke whunga te pire. O atu ai hulu o whakaukau ai tamakoe, o whakakakata ke whakatono ai whakaukau ai tamakoe, pea te nau halewa mau me ai, ai foi ideas o kutoi mahulu ange, mo whakaofu ofa ange ke ni hanga whakalele ngā koku nau whai. Ko taimika te tauhanga whakauhinga i whakafoi tuitui e mea kotoa pe, ke e te whakaukau o ikai ki whakaata pe o pene tala noa. O kai ki whakatemo ka alati ia heanga i tau whakaukau. Koe mahu inga ia hono o mai ai mea fua o te mokati mo i visone ke tauhanga fua ake ngau e kotoa pe o pai helo to poate pule, ka lawa ke tau sio, loloa ke ngai mea ko uhoko mai. Pe aku Pra amo pe Setita ke te whakamāma tangi ke tau te mahino iangi. He ikai ke tau to o mai, ke tau whao ha mawhai pule, pa tau tuku e tau toi mawhai koa ka hatake ke hauia o faitu'utu'u ni mai ka tau tolu ko tau i loto he mawhai pule. I he angai whakaukau, o mea e fuwahenga, ke na mai to faitu'utu'u ni ke he foi poate na te hanga whakotu'u. O ikai ke make sense ya Setita ko hinga, he iai e whakawhaata ahi, he iai e e taktaha piki hono whakafofonga, pea e more whamau totonu ia he loto city. Pea koe e Setita ko e whakakaukau ia, o kumahau inga ngepe, ke whakato e city, o mai ai te mokalati mono, ai visone mono ngahi pouturiki, o whatu aka mechanism, ke ne tataki ake kotimi, ka ua nā tau whakafoki ke vāhenga, he palopare mai e Setita malo au pito. Malo au pito ana ka mai ke Polokalama ko ia o pongpongi ni fo ke atu e virisoni. Alo pito e Setita pe Setita mahalo oku tonpeke te kitana ki atu monia pita ngai whakaukauko mai ko e ana e Setita ka nai tonpeke ke te ki whanongo peke te mahino ange ko e whoto mai e sea oku ikai ke ha mawhaia o e sea ke ne turi a tonga tapu whaa ki tua. Pia ne whakaosi ne ikai ke loto ki ai ai te poono o e whakataha ke tuku a māteni ki tua. Ko mea pena e tamahe sea, ko mea pe e lawa to ai a māteni ki tua, ko no o mai, ko ne tau pehe, ko e lawa e sea, ko nau whiri anga sea fo ou. Pena kai peke nau loto na tau ki ai, ke toi whetongi e sea. Peke mahalo, ton peke taha pe tau, hena taha pe tau whanongo i he whakaeke'eke, pea unga ke tau whanongo whakataha pe koe tau kau whanongo koe e pongpongini, ko tau laini, ua whanonga tau tau, taha pe tau laini, ko nau watatu i he tainim, taha i he laini, malo lele? Hoi. Malo? Na ata ki ai ke ukaua. Ka te koe ki tāna ki atu pē ki he mea koe o kulawe mai ki ai a ana. Soni. Koe fo structure koe ne o whau e siao, o koe whakahuat e siao si. Koe mahe ngā ia. Koe re o ia takai. Taka paurewa o whakatae ao ngai. O wherewa re o e takai. Ki whautontono atu e Alaska, nei kai ki whakatae o ngai. Koe whamatala koe e sea o te kai koe taimi
na kai ke nau wheloto i ki he taimi, ka ku kai ke whakata angai e Alaska. Sia son. O tali ko ke te whakahu whakaku. A whai mo whakahu e ku mo vete vete. Ke whakama opo. O no taimi pen ke whakahu atu ai ke whai ngā ue ki ai. A paure vai taria ke o se whiri novema. O kai ke ilo pe ko haha no whahinga whakarea. Whai mo whakahu atu o tali. Ta tau unu. O ne aia. Ako ki mea vea son. Malo apito, tita whakatu hena pa kua taha lai ni ka ko. Ia vele soni fiu mau tolo he tali atu kai ke whanongo mai. Whatunoa, malo e tau mai pongpongi ni, kau mai. Malo e tau mai pongpongi ni Setita ko fie whanongat ki he tau ki whirawha ke pongpongi ni pa mo whenga malie o whafofonga toka tapua. Pe ko sea ia koe no ku taukei nofu ko tali koe ke ne o mai ne tani. Setita ko tu ia ia koe tau whaitoko hiva koe na ikai ke nau heke. Mahalo pe ko hiko ko tau pehe ko na honga fahingoa ko ko tim ki na tol ko ne kai ke tu ia mo fakau ko hinga e na fahingoa ko na tol ko timi ki hange ko lau ko na o mai ke loka ki na tol ke na hoko fafonga tu ma. Setita ko ngai tau ko ki mo ia akilisi. Tau pehe pe tau na pehe na fe unga pe mo take akilisi. Ko me tau pe eno fa akilisi ko me tau pe no gule ko ne tau wate ko taimi. Ko taim ko na fa fili fo ko ka fofonga ko na tangu tu ma visone muy fata mo akilisi. Na ke o mai pena to akilisi ke ngai wahenga tatau ke fai ai fkata pe mo fa fa loto ko kakai. Dai ni he na ne piki mai an kon hinga ko ke na ke loto ke kakai ya no o mai kon o kai Edwards na fa fo mai. Taim ko na ha wa si ko ke fu kakai ko ai na kai kai ya he ta Fiema'u kana fe inga ke lolom ki na tol ke na tali ai me o mai taki. Ko ngai fononga ko ai mo ui me kakai ko na popo mo tui mate aki. Ko pau ke ha ke na frangong ke ta hui ko ta. Ko ka ke uhinga ke pehe ke na fai me ta tau pe ka Semisi. Ka totonu ke mahino. Na o mai pe akilis ki na tol o hoko ko ka fonga tu ma na tol. Tana ki mai pe kakai ko na. Na yang tu kakai ko na fa fe ta na tu ko leva ki tu ki na to akilis ka pa na na mau la mo fai hala ko. Ai ko fonga na fai aki ko pehe le ai o ka ke tu ya ko fe to hiva ko na ilo to ko pehe. Fotu e ko atim ke loka ki na tol. Ko fili a kakai te tau te hanga ya o mai ko fili ai ko fili a kakai. O pehe to pe. Kau ki novema o kai ki Fiema'u i ngau ko na fai mismo no va henga mo mau to ko no kakai. Ko wa me mau sio ko ata ki tu o fai ki kakai. I no va henga. Mahalo hanga ko sio pehe ko ki ata ki tu ai ku ngape. Ko wen kakai te ha o ke re ti ofa e mo Setita. Ko wen kakai te utali ke me ko e na unga na to ke pehe mai fa fonga ko ata ki tu kai. Ko ata ki tu e fai e hono kakai fili. Na wanga sivi ne to nga mo o me ka to ape. Pero yo la tena o atu i nove mai fili tena o fai. Ai ko mea pe o se fas no ke lau mai kakai pe mai. O ko ke ata ki tua. Ko te ata fefe ki tua. Ai ko hange na fe na to ke na ha ke mi tia kai la mai ko awen ko ha. Tala no mo Setita fai ke to. Ko awen ni te alo o ai tali ko ke mea. Ko pe hepe Setita han ko lau tau tu kwa mo ngai mea ki mui ke alu ka tau ho ko ta fa ma popo. Tau Fiema'u ki tau ikuna han ko lau. Tau Fiema'u ki tau ikuna. Pe to ki fa watu i o se fili nove ma ka tau. O ngoi tau Fiema'u. He ka toi kuna pepa ka kope. O ko hela ia ke toi whanor ka kakai ngau toi launga mai. Pule anga kai. Tataki he fonga koe pa tau tarwhi maali. Ka toa tu ke olung. Mako ki tu akon peko atu Setita malo apito. Malo apito e whatunoa, kau mai ke Polokalama ko ia o pongpongi. Pongpongi ni whake atu virisoni. Malo apito to tahan helai ni whila whakien malo lelei. Ia malo son. Malo. Well, ke ia ka fa me e ki pa bo kana fa ke tu ta. Ke ia me la de go ai se a go me. Ko con mi stutone ko ko ta si tu fa con mi stutone. Ke ga ya o tene ke fa no ya. Hatali ai se a ni o mai na o ia na ko mi stutone. Tinha que fa ma o ai se ko ati ni ke na tu i lo to. Ui ko fa ta ko mi stutone. Ga ga se a o mai. A se ko mi stutone fa fonu a ko mi fidi ki fa ya. O hange ia ko foi e una ya e o tie mai no va foi ta fa ko ya ko foi ta fa ke ta o de wa ia a te e se ya ai o tesi e va tesi ko sa ya va o ki mai ne ka bu hanu ai a ga tesi ka ke tesi ya kita ko ya fa ko pe hanu o ave ta kai o tesi ta kai o ka ke tesi pe i ko yo to ina ko ya no so fi fi to a to una fe fe
fakau ko ki au ma o na ya vesia e avia o tesi kai vai eu so ni ko ai ko ai ko i lo tali mara o ke i lo pe o ko wa se ti ko no fa fa fica fa ka e tan da ka de sen ko ma lo ke dia ko wa ta mai de o ke ko au ta vale ke o ko bi ye te ko tu i fa fa ka pa na fa ka hoko te sia ko te ngan ko ya ko au no ai mo ni mo ke tu gitu o ke yo ko te ve ve wa ko ni fa ma ta la ko ni lo tau ka tau na fa ka hoko ya wa wa mo ni ke le ke au te uma le te fa hoko e malo son Malo pito Setita. Iyo lihai, malo tau mau e pongpong ini ke kau mai. Ala tau mau e pongpong ini Setita mason. Malo. Ke po la vela ve tau ia pe ko hai o mo on pe ko hai o tonu la ki he ko va ve tai mi. O toka ngau ki he paro pare ma ko ni ko ngutu. Ko ka ta ki pe ka tau alu pe he mo ni mo totonu. Fa ta fa muy e fa fofonga fa pe mo fa fonga fekau aki. Ke he ai re asiasi. Fa ta fa au siko pe mahino ku ki tu a ke he re asiasi ke sea. Ne kei pou pe ia ke sea ka hiri koa ni fokotu ke tu hifo ke fa palot ke tu hifo fotu ia ka mateni ai me ke aru ke ko pare mai tau he ta kai ola he aho ni ko kai ke tau lava fa ma opo e tau ngahi me ko to pe utala ke kakai ula ki he ko felere a ke kakai he tau fa ta kai olo pe ko fe ko ai mo oni ko fe wa totonu hinga e tau hende aho ko tu mai he aho na fa hinga ko hala se a totonu ke pehe mo pehe tu mai ka popo e ni ko sias ko mau ia ko ke ko e mea tau tala ke kakai i ta faaki ko e ko tala ta fa ko ia be Setita Malo pita kau mai ke Polokalama lihai. Oke atu bilison. Se la foki ni malo lelei. so kata ko o gilava ko ni i frage ke lelei mon ta mo mama mon soni o pehe kapala da kono ke pa ko ni pe ke pa pare ma ko ni to ta pa pe e misi ko pa pare me ni tu kapala ko pa pare me loto ko timi e fai mo fu a bido no vete son e ka ke ta go vete a me tu pe kria na ka ma de vete me tu ko re e na foki ko na ngai family ka mata angai me ko to pe o no wa son ko foi me ko che foto uguale structure o che non è misi o poi che foki da bebe foki family e ko kama ka angai me ko do ko ka no ai ngai wa nga e ko istituto ne so le winga ma misi ki ai e ka mau i ko istituto ne ga ma ko wa ta fitu atongan sai ta le va ko istituto ne ka foki una ti ta fu ko ni ka pau ke liliwe mea kuia ke whakaparu kua. E toki whaia ka mū. Ka kohi ku hawa siasi pāpe whakatapu. O ni whakatu mai a mea ke hange whakawawe i whonga ia ki korunga. Ka kuhinga ka misi ki tau whoki. Ako ko pehe so na kai pete roto katoki lawe tangata ko ni matuunga i mamai. Ki e hai ia na tonge ue hau ia ai loto. Ka ko pehe o pāpe tā no e ngai mea na kamata tā no mai pia mis wha mui ke ngai Polokalama ko pāpe an ko taau me ngai tokoni o pāpe tā no i e ngai wahenga e whapofonga nau tōku ia ta ko whakausi pe sori ko te eko ka eko ke tuku ki tua ha whapofonga mi loto o kwa ke ha mawhai a misi e sori e ko iku ne whakaapa i e whiri e whapofonga o tama whakapofonga ia e kakai. E ka kene pia ke tuku ki tua. Ko ya, sorry, papa te pia ke tuku a whakapofonga ko ya ongo. E ko ke whalala me hoki ai. Maha pete ke mamahi mai ke kiesea. Ai ko foi mea kuongo e misi e kai tene mau ke whalala e kakai ki tonga tapu wha. Ko tonga tapu wha pe mono kakai tene au toki to'o a māteni me. E ko unga kona tau na ma māteni ke whirota poate. Taku whalala misi ki ai ka māteni, ko hika whalala ka kai ka māteni. E kai apito ke hange ko ngai whakawinga ku tau tō inta whisi tau tō wai. Ke tō whakawinga ngai mea koe soni ka kou tau tui ka pau konsenisi tangata ko whakamata ko na misi soni. Whakamata maa mo ongo mo oni ke roto.
Ko pe ko si ma angai inda fi ko ki mo. Fa ma bo mai. Ko tu ko para ma ia ko ni uki tu pe ia. Tawa dai na pe ana mis. Sorry. Na ka ki pe ta mis ke uki tu. Oh ia pe sorry. Malo. Polokalama ia whelawha ki Setita. Ikai ke aha taha i he laini Everison, whakatapeki hena. Ai, malolo pito mo tolo e whelawha ki e. O ia, whelawha ki e ni malau tampai pumpungin. Son, malo. Tana krausete. E talu e tau lere mai koe fo ire sita koe pāti ko re o peo akilisi. Ua gio ne pureanga Pohiva. Ua ke peo re sita o lava. Eh? Ebe foi mea te tau unu ki ai. O foi matapā, mea ko tau peo o tua. O mea ko tau peo fotutu e o tua. Ai e mea koe o mai avore si sita. He kona ko tau alu ke mea koe ia. Nā tau no fofo ko whakatatari. Kono winga koe lere kona e pureanga pāti. Taka u haa e tau tamai koe ni. Taka u whakaata. Tau unua ke po imea ko ia hango ulawe ene nai. Pai mo mai e foi komiti ko re sisita fa na tole tempe ni mo mea. Ka tau o tau tolo fa e tau kandidate ia fa na tempe ni ana to fa foi tu ke ngai va nga. Ko ngai me lahi ai o mai a me ngai va nga fo mai komiti. Angai ko la me ko asia. O sai te sia to no te pe ia. E ta fo ke ko no va nga. Tau le ke ai komiti ke na anta no fo no va nga. O fai me na tempe ni. Ako na son ko tang patongai. On ko ata ai lai se ni le sita pa pati. Tau ai ke de sita tau ki me ke fakalao. Ai tu tua longo a mo fakahela. Malo so. Polokalama whelawha ki Setita whakeatu. Iyo, hei nawe, malo e tau mai pongpongi ni. Malo mua e tau mai pongpongi ni Setita ka mo Misoni. Au kawat mua he potala noa pongpongi ni. He koutui ku mahu inga e mea koe kia te au mo poini o ko farm ki tāno ai koe way forward. Ko whanonga koe he whelawha ke aho ni. Lahi ange ai whetu kua ki pia lahi ange ai ko te kaupeita ki whai matau te talanoa pe kita he reo matau. Talanoa pe he reo he ma. Ka ko whamau ki tāno he mooni koe ni Setita. He koe uhi nā kurea hu kōsi pau pehe atu koe mooni he kai pete lava ia o whamau popo. He hao e tama koe mo ne mooni, hao e tama koe mo ne mooni, pa he kai peto te tuku ia. Ko ki tokanga pēo ke ki poini koe ni Setita. Ko e tau tala noa, tau tānoa e whakalufua o e patoa. Ko e hae way forward ai patoa, kau kai ko e hae way forward ai wahenga. He koe mea ia te nehanga o mai e pureanga ka tau tolu, ko e tau moni au pito ko e wahenga, ko ia o kipeni mea huki loto. Ka foi mea ni o kupuri Setita, ko te ki whehu i ange heni. Ko e lava mai koe atonga tapu urua ki ua tolu whao aluai poko haifua kau me mipa ai patoa e hu mai. O mo pehe ko ne lava mai ko foi pesinolo ko ia, pe ko ne lava mai ko e patoa. O lelei pe fokia ke ngahi wahenga, pe o hange ka te au e fui whakaukau ia o pehe ia. Hange ka te au e na kai ke nau ihe wahenga nau tolu ia. O hinga e whikau ke nau foki he wahenga. Talu e kamata e nau lava ki whanarea mo e nau nofo he wahenga. O nau lolotonga nofo he wahenga. Ko e hae way forward ai patoa whakalukufua ko e mea kutonu ki tau sio ki ai. O koe ke tau sio tau tolu ke way forward i ko sio ke wahenga. He osi mahino o nau nofo pe nau to he wahenga. Ko e mea koko tokanga ki ai. He kai ke whiri ma sione ia ki wharearea ko hiko hingoa sione. E whiri ma ia ko hiko foi waka o patoa. Ko foi mea totonu ke tau whakatokanga i ange. Ka pau te tau aluato e patoa campaign, pia ko tau candidate i whika uraki mo kosione pia ua ko pita mo mea. E whiri e kakai a sione mo pita ko hiko foi waka patoa. Kai ke tau whiri na toku hiko kosione. Ko e whaunga na tau ilo i me tangata iki ko Akilisi. Ko ne pia tu pia Akilisi isi pulu hifo ko me waka patoa te umai ao mateni ki loto, ko e whiri e kakai ia mateni. He ko ui ka foi waka patoa ko me ai o mahuinga. Ko ai ke tau foki ke ngai wahenga o fe. He kai ke tau lava tolo fai aha ngā ue ke au e tau. Ko siri e Setita ko foi mea tutolo ke mahuinga ke kakai. E tatau ai pe ia. Pe ko hai e hingoa e fukotu'u he wahenga takitaha. Ka pau o hekai he waka patoa ko kakai e whiri ai. Pe ka iaha wahenga he kai ke nau whiri he whafufonga patoa ko ia. O ne tala mai rewa o ikai ke poupou i he wahenga ko ia ai patoa. Ko
Ko foi mea totonu ke fai ke sio ko a taki o patoa. O ku kai ke faha sio ia whakafo I hingoa. O ko sio ai kakai unau sio ko hai u heka he waka patoa ko whiri ia. Alu mihelere ma a Akilisi. Ko ne peat ma Akilisi hi whako I tua heka mapi ia. Ko tatau e pepe ulere ia a ia he nenga whakafare a lea. A ko ne mavahe pe me waka patoa heka rewa tama ko fo umai ko whiri a kakai ai. Ko ha unga mea tau tuaki ai ke tau tata foki ke vahenga. Mahino mai na kai ke no foko he vahenga he tau fa ko ko hili. Ikai. O ku ke lotonga no fo he vahenga fai a nga ue ke hanga he kakai o ilo I koe ai. Ka koe taimi ko aluato ai vaka patoa. Ko mea fai ai fili. Ko ke faha fili a ko ko no fo he vahenga. Te ke ngā ue mate koe ho vahenga ka o ka pau o pehate vaka patoa ma lolo koe ki galo ki heka tama fou, ko tamai e fili ai ka poupou ai patoa. Foi ma me ko poini ko fam ke watu Setita, tau ki whakakau kau hange pe ko ha me au fai ai fili. O tau fili hingoa pesnolo, hingoa ko o pita mosione pe tau fili he me ke candidate ai patoa. Ko foi moni me ko fam ke tokanga ki ai ki kau poupou, tau whakatokanga nge ko ha whakaluku fua ko me moni ko wait for wetia ka tu ko tano vahenga ia ka ke fili hata ia hata ko he vahenga ko malo mahino pe po ni Setita. Mahina aupito, and that is a good point. Ka ke he faka'eke'eke ko e Vilisoni. Malo pito Setita pe ko whamatala mon foke na Setita. Taka mahui na Setita no whakamama ko kakai ke mama ka ting nau tolo vision ne he ko nau tolo e pule ki ai patoa. Ko whatata ben Setita. Pe hate patoa ki tonga tap tolo ki filima ka tali na tohi fili na tolo sa sovaleni. Pe hate patoa ki ewa ke fili maa suni hawe a fili e nau tolu ia a ti lawe mau. Setita koe lau ko ia o koe kake mo onia. E toki maka tuunga pe ia Setita. Mia mama ai kakai e whanua e Setita. Lahi apito e kakai ia. Pe hate patoa ke fili mai e. O fili mai pena tolu. Pe hate patoa ki tonga tap tahanima ki wawau tahanima. Pe hate ki tonga tapu nima e Setita. Tonga tapu ano, o ki whiri mai pe kakai kehe. Koe ko pe Setita e toki makatuunga i ono whakamama e kakai ke nau tui ke patoa, pa pehate patoa, whiri mai e, pa whiri mai e. Tō tāne lai ne, malo lelei. Ki ho ata e Vilisoni e, i he tawhaki koe aki mua pake toki awe ke toko taha koe na. O koutu pe o kei ai poini, o kei merit i he whamatala koe na senehina ve. Kono ui ngā ni he nā tau sio kotoa pe, neongo na iai e ki wheto a ki kana e konga lahi, koe ngā hi mea koe na e peatu koe e Akilisi. Nofo koe, ho mai koe. Ko ia koe e whiri atu he tangata e ki pia mei he patoa koe mea ia koe e koe konga lahi taha ia koe o i kau whawhawhunga koe huki loto i he waka koe ia e patoa. Ko ia koe pehe o ku ke palanisi pe mua ai tala noa he tawha koe ni. E se te tau moon pe hanga ko lau o koe moon e pitoria. I ngahi faitu'utu'u o ku nau tui ke patoa. Ai ma ko poini ma inga no whakamama i kakai ke nau tui ke patoa. He ka ngahi faitu'utu'u ko koe ke tui ke patoa, whakahela hatau tutu na tō ke o filme pina tui kakai ke. Konga lahi taha foki e Vilisoni o tatau ia pia mo e whakakaukau koe ni. Konga lahi taha oe ai ke pehe tala noa. Ia ko konga lahi taha Setita o faitu'u pe o tui patoa. O si tui patoa a tonga kotoa, o si tui patoa, o si whanonga tonga katoa ki he patoa. O kia pe ngai wheitu ange kona ko sovaleni, wahenga koe sovaleni o koe ke hoko ai, ka koe tau tala noa ni ki ngai mea koe lahi taha o ku hoko, mone au pita la vea hei na vea. Pela whaki enu malo lelei. Malei so, me yo se mi toi more poini a kuia mo ma mo taukai. Makataki atu. Ko tano ho ko inga ko faka'eke'eke o ko sia ko tingi. Ya ko me ai o mau inga o pitoia e fanongo ai ko tunga ko o tau tonga iai ai tui patoa he ahoni. Ko hono mo ni o ku tau mo vete. Te mo vete tene o lunga alu kilalo tosu mo vete angi. Kana fu mau inga o pito ka te au soni. Ko mea koe na e lawe ki ai koe a shea, e mahona koe tau whoke whawanga ke whakama o popo, ke anga whewhe a tau wheinga, ke tau whakama o popo mo tau whau whotutua o lunga ka o ku ngā haha ke kono whoi whakarea taha mo vete, te ikai ke te ilawa ke gai ngā unu ai ngā. Koe anga te sio tau a kai whakapapala i tau ke ngai tu.
ko ngai ko lahi ta ko ngai ko no fo lo tonga o wa ka pau ko ka moni ka soni ka pau e se hui mai te saveai a wa henga hongo fu na ngau roto ki nga unu na fai e ki parenia tapu mo lo tonga ele unho heke o na fa u pure angai a honi te kala atu malo ko te sete hiwa noa a si aki te na kai ke na roto ki ai na ikai ke na roto ki ai ko me o ku mahu ingai ke unu ki he wahe nga e tau ngā ui ko tapa whangongo he ko nau tolo nau nofa mi ai mo e mama pa mo e nau tui ka mo nau whakau ke nau whiri ha taha koe ki loto ai ko mea mahu inga koe ke lawa i loi ki ai o nau to pe whakaluku fua aku kei mahu inga ka pau e maha poba te wahe ngā mo e nau mama koe tui patoa o unga takanaki mai mo e whakaluku fua e ngā unga wakata kai ke to iai he mautui e to iai e mo e yorunga ko poini mau inga de fama opo whakawahenga kau pati whakaongo mai kau whapunga i o nau takawahenga e ko kinau tau te nau awe i a kiloto e ko kinau tau te nau awe i kiloto pe arua toa o kau i ngahi ko atini mo e fotu'utu'u mai e ngahi i whunga ngā ue ke tau whanonga i ko maua bitu sone mau whenga mani Malo pito Polokalama Filafoku Setita ko ata hena Ikai viri soni foki atu. Filafokin malo lelei. Iyo, male. Soni. Mata lawa. Iya, tamalo. Ko tui lahi a bitu ke tataki de Semisi Sika. Ke foha foki ke foha wahema. Ko me pene la mega Akilisi Pohiva. Waki whainga e whakawae ke mālohi. Ko ne mālohi whakawae te tu e whare koe kai hoa. Waki foki whakawae, na pepe me e Semisi. Foki ke wahenga, he ko nau toke nau whiri. Toki kakato mai koni e whiri whito te hapitu, na omi rewa ki whakaluku fua, nau whaua i koni, ai ngai mea kona he kakai koni. Whana koni he ngai whelafua ki koni mea ia. O pe mai whatai au ngai wahenga. Koe wahenga no ngā ko whiri mai koni, ai kau whafofonga. Hike ke o ia whakaluku fua pa whiri mai ia. A wahenga ko fulu e ki he. Ko wahenga pite nau i loi. Ko nau whakafofua. Ko haa to ongana. Hei ko whibia ko ne lawe gai. Semisi Sika ko kau koe. Ki hono tukua māteni ki tua. O pēr ko māteni e ka pana ia. Ki tā mai he komiti, he kolting. Pe koe haa fo i hia a māteni na ne whai kalawa ki tua ki. Ko pe mai pe wani fo i hia. Ko ne pe mai pe e sea. O kai ke matu e loto ke kau a māteni he. He nei whae māteni ai fo i kovi he. Ko ne tuga māteni ki. Ka kouka kia fo mea taha ke pehe ke tuga māteni ki tua. Ko fo i pia tupe ke tuga māteni ki tua. Ko ki tau mone lau i sea. Ko me ei anau ai tua ko ka me ei e kon. Taku ko tui e se fo i pehe ko sea. Ko mea na mau whinga ki ai. Ke whiri fo i toko taha whitu ke nau ka kata. Ka whae wha wai. Ai pure a ngahari ko mea na lawe ko asya ai sea. Ko fo tuko ne whai e sea si na kai ki nga ngata. Na ne tuku whakatawha aki ka reke ka kata mea ka na tu whai. Ano taha noe fui mea ko. Ui atu. Malo pito tita ko ata hena. Ikai foki atu pe. Ata laini wa whanau a tolto to tahane laini malo lelei. Mare? Iyo malo. Iyo. E soni? Ki tu tu fo le teo kataki. Tae. Malo. Iyo. O winga aku ya ke pehe kona ko he pa ko ngafio alu aki ke tu kwa mateni ki tua. Men e fai he tonga tapu fa ia honolo to. Ika e hala ia. Ika ki hau ia mone me apakasino anai ke ai me me apakatola. Ta ke lava ta ha mateni ko tama gurea ni ngau. Ko ia pe malo. Malo pito Polokalama Filafoku e pomuni wa ta pito laini wa whanau tolto. Filafokin malo lelei. Sorry. Malo. Malo. Malo faka'eke'eke kone sea. Tako tui au kene whakamatala au whai. Koe mea kone na whakotu'u e sea o si koe na i he toa team. Peke o tui au ia totonu ki faitu'utu'u ne sea ki ai. Te ua ki.
Koe politiki koe whainga kei mi ko lau fika. Ka pau e whai hala pe hatama pa hange sea turi. Whai hala pe hatama turi e sea. O se anko ia, nau toi pe toko ua. Awa tuki nove ma. Nau lava pe toko ua. Koe hare wano aonga. Ko mea sea whai ko ne hanga wharu te mai ki nau tolo whinga ki. Wharerei ki nau tolo. Fekau kone ke nau fuki ko nau wahenga. Ka pai tūtuni ma nau wahenga. Fuki tua. Te mau whira te matoa hai. Ko tui ko mea ia. Hanga kona ko tua siao si. Totonu ke hanga he komi he koa ti me tai mina whai mo nominati maha tama ia. Kas ko te uta puroka ena. Tau whakaongo tau te puroka korean keipi loto ke hao ke tau whakataha. Kai o se tau koe aho koe tau lawa e pe siaosi. Koe aho koe tau lawa e pe siaosi. Hai mahuinga ki sino e taha ke ne anga ve teki koa timi pa mo patoa. Koe mea ko tau Fiema'u ke hao ki nove maa tau lava maa o pure anga. E tau mete o tau whainga ia. Ai, whiri mana ko mo e hafua. Ko tau mamahini ko me pe lava ai. Paka pau e whaia ke sea ia ke ni ko tu mai pe hatama hamea. Turi. Huki tua. Atu koe huki tua ko ngai kolo te nau whiri mai. Paka awa nau lava mai nau tolu. Tau pe lava mai turi a mateni pa te fok me pa mateni o lava mai. Pata ua tu whinga ka mateni ki hau whakakato e tau toko taha whage ke tau pure anga. Te maa mateni ia. Mo ua atua ke wao kumia taha kakai mea. Parano aonga. Oe mo pehe au ia tonu au pito mea konu whahe sea ia. Poto kune ofa ki hono. Sine whangasipi ke puke mai ki nau tolo. Whakalala tai teu ki Novema. Ka mea tau Fiema'u. Fiema'u ke tau lawa i popure anga. Wai ka mea Fiema'u ke tau tonu holo poku hamra. Sa siena ku huki tua e awa sasa kutu pat. Tau mua kone asiasi ki pare mia. Tako de pare mia teni wahano whainga malie ke ni whiri mai toko wha me tua ke nama minista. Te ne whiri mai tu iwata mo. Mahalo koe mea koe atu ki wha mahino ia. Ki wha maapopo mai. Iyo. Mahalo son. Mahalo. Setita whoki atu. Ia koe toko taha whakaosi pēni pe au tatau atau pe mei no usilani. E mele malo mo e tau mai pongpongini kau mai? Iyo male. Ega soni pe koe Setita vai tau ngā oe mihena koe mea koe ni ku whai ai e whelaua ki a e patoa he taimini. Wau e tui vai koe a aku o tui ki ai. Koe palo pale ma koe koa timu. Ai koe ku tui a aku mahalo pe hanga pe whakakaukau vai. Pe nai Setita pe ki a koe soni. Ke mo o mai mua haki koi aho. Ke tau ki te nolai i he tawhaaki koe ha loto ai kakai. Pe loto kakai ke toi whiri ha koa tim pe kai ak pe koa tim koe ni. Ko tui ka tau talanoa i fui mea koe aka whakamaka koe ha toko lahi taha. Ko tui au ko ston ke whai ak pe ia. E o te whai aha wālau. Koe uhinga koe tau kei wālau ta tolu he taimini. Ke o mai he tahaya koe, ai uhinga koe, ke o mai uhinga koe. Ka koe tui moni a aku, ka pau te tau loto taha, koe hae pahai e toko lahi, ka pehe ke tau whiri ha koa tim, ko tui te tau whiri, kaga, ko tui, ko mea ko tui ton ke whehuia ka siaosi, ka pau e loto taha ka kai ke tau whiri koa tim ko ou, te whai aki ia, e whoki mai ki ai o kau mai ki koa tim ko ia, mo ene ki kau pou pe ikai. Te ka pau hange koni ko Semisi Sika. Ka pau e loto e kakai. Whakaluku fua ko hange koe lawe Semisi Sika he faka'eke'eke mo koe. Koe ha e loto e kakai. Me whai beia ke loto o kakai. Ka ku pehe he toko lahi o kakai ke tau. Whiri ha koa timpa tau whakataha kei. E loto lewa Semisi Sika ke whoki mai a ene whaha i mo ene koa tim. Ke whakataha ki hui koa tim koa. Ko tui au e soni peka ko Setita, ku ton ke tau ki ai a pongi pe ko ha taimi ke tau talanoa i ko ha a loto e kakai, pe loto e kakai ki toi whiri ha kua timi te kai. He kou tui ko me ai a ku whaia e wālau he taimini, loto a sia ausi ke whiri e kua timi po sai. E Setita katak pe ko uhinga pea te
o ko tala no ai ko me fai e lahi wala ka hange ko ni ko e faka'eke'eke na mo fai ane u pe mo Semisi Sika la e pehu ina ke aka Semisi Sika na te kai tali le rei mai e Semisi Sika na ke pehu i o pehe o kuhanga e siosio tuku aki o kunde fakalele'aki fo ia tamai o mateni na pehe he tali a Semisi ai sea o atimi o ku ikai ko tali ko ia ton ke faia i he kau fafofonga o pehe au ia ko foi ina ton ke tali mai peia e he sea o faia rea pe ku i o pe ikai te ko ia ku ai te ko kau whakafofonga na o piha e taimi mo no whakawhika ke na lawa na tolo o asi mai te ko whiha taimi te na to gas mai ke tuk tali a whihu ko ia o tawa ta to ki no we ma ki tiri aia ko pehe au ia e Setita ko whihu ko ia na whakafofa ia ho whihu e foi mea ko ia manatu na ke whihu ke siaosi pe oku mo oni ai lau na e pehe kuni hanga whakalere o kunde hanga tukaki o ku whakalere e ho ia tamai Ko ia mahino pe ko si tali mai e fehu ko ia ka ke fa ma popo mai ka ta. Ko tali le rei mai e siaosi ai ko fehu ko ia te hange pe ko fehu na ke ati se a fa na ke tali mai ia e se o fa ia pe ku io pe ku ikai ka ko pe au ia ko pa ma ko tau ia ta to he tai di ko ati ko tu ia ke ton ke ilo ke fa ki savea ke tau ilo ko ha lote ka kai lote ka kai ke te fiha ka timbe kai sai ko mea ben Fa ma popo mai. nge pe ko ki mea na e lave mai ke Alaska ni ko whaka am ke ia haki taimi ko o mai ke tau tala noa ke sio ke aturea ko lere mai e mo tolo mea lere atonga e tahani ma o lame ke ni ko aseria eni e Setita mosoni o ku ke lere te mea lere o yono mo fu tupu i fonuani lahi ni paanga ko ha mea ke tau ai whakangata ai mo tolo lere atonga sika kai ko malo e o fata haki family o fata haki mea lere ko tau havalu pesi Ma popo mai te u to se atu. ko mea pea ko to gonya kiai Malo. malo Malo api ta kau mai ki he Polokalama ko ia o pong ini. Kai ko tau tai mena ko o si taha pia me hongo folu i he pong ini pia ko ngatanga ya mo Polokalama good morning tonga ki he pong ini ka te tatau atu he i he pong ini tau toi fe iloaki pe i he pong ya pong i he time tatau ai pe ko ono ki he hongo folu. Ka kai vilisoni salamo mo hoko atua ka ko tatau atai pe au i he pong ini ofat ka tek motol. Pito Setita pe